I think you don't need Hongta, you need copium. You need to be huffing the copium today. I have a story about my roster today, but we're gonna go with yours first. I believe it's Pilsky first. Pilsky first? Is it Pilsky first? Let's get, I don't know, let's get production. confirmation. Let's- Usually we're very It's much. normally Usually me it's first. very Okay. much. Oh, we're gonna go to the standings first. We're gonna skip build diff first. Golden had Okay. first divs, and we're gonna go to the standings first. The more important, quote unquote, standings that Some we would have say. to. Yeah, some would say. Some would say. But it's been very interesting here in Pacific lately, and as we can see, the top two in each group. Bit of a surprise for now. Look, it's getting weird over here in Pacific. Take a look at Group Alpha G, sitting right at the top there. Perfect map diff to plus 22 in the rounds. We will see them play again today against a Nongshim that is not looking as good. And you also see Viral Team Secret up at the top there. No one knows what to expect here in Stage 2. And I don't know if interesting is the word. I mean, yeah, it's just everything being topsy-turvy, but at the same time for Group Omega, PaperX was pretty solid yesterday, I have to admit. Ascent had us worried, but Yep. they got They it got over It was there. typical paper Rex. They got it done. That's what it was. It's just like, you know, the typical paper Rex things. But going back over to build diff now. As I mentioned, I have a story about my roster, but first we're gonna go with you guys. Okay. But also yesterday we actually did not see the results. Oh, It was pretty right. eventful yesterday, and we didn't get to go to สวัสดีครับ the แป๊บนึงนะ results of ข yesterday. อ Pilsky, you had your Log IG partnerแป๊บนึง pick out your I roster. did. She's watched every day of Pacific for the last 2 Hi, years, so Caitlin. she knows what she's talking about. I don't know if I won or not. I thought that roster was very good. I know it was very close. There was actually, I think you Bring were out pretty the up there as well. results. Your roster was pretty good, so I'm not sure who actually took the win in build diff yesterday. I wasn't feeling too good about my roster, but I think we have the results from yesterday's build diff as we wait with bated breath. Okay, not too bad. Oh, Kilios is terrible. last. Well done. Wow. Whoa. He is so far down. เดี๋ยวเปลี่ยน Kilios ฟิลเตอร์ is เห็นน่ารัก But- ดีเดี๋ยวใช้ Carrying me. I know Well nothing done. about Filter Valorant. You know everything about Valorant. Did you pick You your should own team replace. for today, though? I did pick my own team today. You're throwing Come it. on. What happened to the winning formula? Why is Morgan at the bottom? ต้องแอคเน็ตเปลี่ยนไป I did I- pretty bad I don't know. overall, so Well, At least we're not It's set. not too It's bad. equalizing No, a not little too bit. bad. Only it was a 50-point Competition's gap getting between tight. me and Morgan yesterday. Now it's only a 40. I'm closing in on you, buddy. I'm coming. You're for coming you. for the Are you getting laptop. nervous? No. You're not getting nervous? No. Yeah, okay, I am. I'm coming for the spot. I mean, Vic had the whole hot take about how Oh, I like, would, yeah. you know, come rise from the bottom. 'Cause I had the Durian head before. That was Yeah. pretty embarrassing, but Yeah. I'm coming Min- for I it. mean, Please, minion. please. Morgan, Yeah, your roster minion. for today, Let me please. tell you all about my roster. I'm still there at the top of the standings for a reason, because I'm the greatest to ever do it. On the duelist role, it's Zeus. Top, he's just fantastic. He's Boy, he really had a- top ow, at I was every thinking stat that. right now. Had to get him in the team. Patman, rock solid for me on GE. There's no one else I'd rather have. RB on the smokes. I think he's due a bounce back game. after a วันนี้ 4-1 กอดตัวเอง last ก่อน time กอดตัวเอง out. I want สู้ๆ Meteor นะ on that Sentinel. Hope he picks up that chamber, สู้ๆ but นะ he แบงค์ can สู้ put ๆ the นะ numbers. And I want เฮ้ยผม Silver. เลิกนี่ก่อน It's ดีกว่า revenge time. He's about to go crazy on T1. Yeah, I like the revenge roster. stories go hard. Yeah, I think that looks pretty solid, to be honest. I went for a lot of similar kind of decisions personally. I'm hoping that I can go back-to-back and continue closing that point gap. Zeus, I agree. Very, very good pick for Team โหนี่โหด Secret. นะ The top duelist in the league statistically. Hopefully he's สู้ going to Explode, continue those Admin, performances. mid, X-Ross has been อู่ตั้ม phenomenal. I put him in my Enit role, but he's only played duelist so far. But there's still some maps where he's going to pick up that Enit, so I think I'm going to get away with that. Patman in smokes. เอาน้อง I'm Minion hoping เหรอ Patman's playing as มัน much มัน open as มัน possible มันปิด lately. แบ็คกราวด์ I ไม่ได้ think เล he's ย fantastic on Minion that, but he can flex into the แอบ Enit ลบ if หู he ลบ needs ตา to. แบ็คกราวด์ Meteor on the Senti is a choice a lot of people are making because he's playing the chamber a little bit of duelist. And then Oh, Autumn. อันใหญ่จังเลย Autumn has actually ต่อย่อได้ been ไหม trying lately. He's And been I good. think the thing is, he's playing a fair bit of Veto at the moment, which he's making plays with. It's an agent that's built for him. We're going to kind of get into that with the meta a little bit later on, but I think he's going to be very good in the flex because I'm not going to get as much of a ก็ได้ดีกว่า disadvantage there, and he's still going to frag. No, those are fair picks. Quack, what about you? You're not going anywhere. You're staying right here. Yeah, I gotta go through my. I mean, gentlemen, really solid, but I'm sorry to say you guys are kind of wrong. Let me show you Yeah. as a former อาจจะมีหลุด last กรอบ place เฟรมบ่อยนะ player inside of the build diff. Yeah, X-Ross just makes sense. I mean, he's been frying, Yep. so I'm gonna keep him there. Gotta rep my Singaporean goat, Siren IGL. I just feel like, you know, Team Secret, the whole matchup. If there's anyone, it's gotta be Siren who's gonna be able to kind of fill in the gaps at times as well. If Zeus goes down, you know, Patman always solid as Yep. control. Similar reasons, but as we got to come down to the last two, I was kind of torn between. Oh, Meteor makes sense. The Chamber, if not Duelist.
but I was like, do I want Buzz or Izu? It ตอน feels เล่น like แข่งไม่ว่างดู the, ตกมาว่าง number ดู of ตอน frags that นี้ get สาด put up, แข่งที but I didn't want to cop the duelist penalty หนอง points. ชิม So TS I ดี just วะ went safe with Okay. Izu อ้าวไม่ instead. ไม่ทีวัน No, เหรอ because sometimes it's a strategy, right? เพื่อนเพื่อน Yeah, ไม่แข่งวัน we เสาร์ have done ไม่ it รู้เหมือนกัน several ครับไม่เอา times. บี So จีไม่ได้เหรอ with my roster, ไม่ได้ I was so หน้าหมันไส้ที่ inspired ถ่ายมินเนี่ยนบ้า by กาม Pilsky's story yesterday about trueน่ารัก love จะตาย and really trusting, you know, your significant other to pull through for you. So I have done the same เอ้ย today. ผมลืม Oh, ส่ง you have? ยูทูบ Your partner picked Yes, your my, team. my partner picked my People lose it. team. And he picked Munchkin. So I You was don't turn on the flex. I was telling him he does not watch VCT, by the way. He is he prefers mobile games. So I told him, I'm like, oh, you picked Munchkin. วันนี้ Oh, พี่ you ทั้งวัน know เลยเหรอ what? We เป็น don't งานเย really อะเหรอน้อง pick ชาย IGLs because this is a game of top frags here. And he's like, oh, no, Pit Munchkin, he's gonna frag out today. He's gonna I go hard respect today. So yeah, I had to commit if he was gonna pick my team. So yeah, and then I started crying. Well, you never know. That's the thing about build diff is you never know. No, I yeah, mean, it Thin happened Paper. yesterday. Thin paper happened. Exactly. Alphabet สวัสดีครับ We สวัสดี had ทุกคน you นะครับ had Caitlyn as well. You know, picking your roster. I mean, who knows? But right ยังไม่ now, ออกครับ I แบบ don't ไม่ know. ออกครับ I'm not feeling too good. I am feeling good about today's matches, though. We have Nongshim taking on GE, and we have Team Secret taking on T1. We had a lot of upsets so far, and I'm prepared for a little bit more. I think it would be really, really exciting if we had some today. But can we really say which matches are actually going to be upsets at this point? I think that's the thing. I think maybe on paper, maybe at the start of the season, you could have said one way or the other, but right now, it's all mixed across. Quack is เรื่องการ trying โม to ช้าเตะ leave, เอกสาร and ต่าง I'm ๆวัน trying ก็ to เกือบ stop สิ him บ from ห้า leaving. ทีแถม Don't รับ you ยากผม want ไม่ to ได้กิน stay? ข้าวไม่เป็นไรนะ Where are you You going? need to talk. I'll You need to come tell down. us about Oi. Nongshim. Where Damn, are beat you that going phone, right Where now? are you going? Hey, do dick He's jump ran like- away. He ran away. The lost little duckling has ran away because he's not sure if he wants to see Yeah. ดีมันไม่ความหวังจะ what is going on with Nongshim right now because ทำไมมันสู้ไปเล่นไม่ได้หรอก they've lost quite a lot of momentum coming from Master Santiago. As we can see from this B-roll, vibes are at an all-time high here at Nongshim Red Oh Force. my God. They are clearly well rested after their Nongshim opening time weekไม่ดี there. It hasn't been a great opening week, let's be honest. But Oh, yeah. this GE versus Nongshim Red Force matchup is always a bit of a โดนกูเซนโดน gigabanger. เจน We จี had one of them โดน in the GE last ไอ้ stage, เหี้ which ย was ดู the ทรง deciding match between who was 3rd and 4th seed, which was a big deal. Nongshim ended up losing that game. They ended up going to the 4th seed แต่เล่นแบบเล่น at ผิด the end ฟอร์ of ม the จัด day เลย and getting มัน knocked out of the จบ tournament. UC มาไม่พัก on เลย a นะ run to their first ever Masters placement. So I think for Nongshim, the main thing to keep in mind here is these opening 2 games in this particular stage. We talk about every single game being worth a champion's point, and they're one of the teams that หน้าตา were one เบิ of ร์น the เอา front จัด runners coming into this stage to qualify to หน้าตาแบบ champions. But ไม่ if อยาก they เล่น can't แล้ว get any wins in the group stage here, are they going to be able to make it? I mean, they're going to struggle for sure. แต่นี่ Take เป็นไป a ได้ look เกม at สนุก some กว่า of the ฮูเซนอีก lowlights จริง from their opening ฮูเซน 2 นี่แบบว่า games. ดู Now, don't get me wrong, it was a หา little จังหวะ bit เฮ tough. ไม่ออก They มัน had ไป that ดูมีแต่ super หด win หูไอ้ straight เหี้ย away. That does mean it's more difficult, but they didn't manage to get a win here. แต่ไม่เป็นไรนะ Losing มัน to ยัง Full Sense and then Gen G. ฮูเซนยังชนะได้เรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าจะลูดเกมเมื่อกี้ก็ลูดเกมจีก็เถอะแต่ว่าเกมอื่นก็ยังพอชนะได้ Turn around this group stage, you know, otherwise they will certainly ผมยังไม่ทำสติ๊กเกอร์ให้นะขออภัย I think the copium for Nongshim เดี๋ยวมันต้องไปเอา though, really background is ออก just อะไร the ออก fact อีก that เลย they've เลย had ยั a งไม่ bit ได้ of a ทำครับ hectic schedule lately. We're hoping that they're going to be นี่ a ถ้า little ที bit แล้วท่าน more อยากให้ได้ well ไป rested เซี่ยง since ไฮ้ they've front-loaded their จริงๆก็ games ควรนะควร in จะเป็นหน this องชิมนะ particular stage. But this is what we were talking about, Mika, when we talk about สวัสดีครับ where ลุงมุก the สวัสดีน้องนก champions สวัสดีครับ come แล้ว from. ก็สวัส The ดีคุณ win แป้ง at ครับ kickoff, เบลโล่สวัสดี as ครับผม well as the win at Santiago back to back, that's 10 points. The rest มิ of น the เนี่ย year น they've อันนั้น got ไม่ใช่มินเนี่ยนนะเปลี่ยนจากนอนหนูเป็นงอ So, งู and they ครับ haven't been able to secure any of these groups, so Yeah, I'm getting a little bit ngong- concerned about them. Yeah, this is also ซา the เฮ้า first รัก year สิ where คุณ Nongshim is แพร actually ว experiencing คุณ this แพรว much success, โดนหนุ่ม right? ๆแซว Coming ใน from ช่องผม Master ยาวเลยเรียกคุณแพรว Santiago, ไม่อยู่ kickoff and everything. So this is จะทำอะไร also วะ the first time that their schedule is actually really packed. It's นี่ขนาด truly ไม่ดูมันหัด Sid ยังหน่อยอยู่เลย Fierce ไม่เป็นไร at this point. So I think that for เอ Nongshim, อเอาแบ็คกราวด์ให้หน่อยดิ it แล้ว truly ก็ทำข is, นาดรูป right? เป็น That แบบ this is them needing สี่ to เหลี่ยมจั cope ตุรัสอะ with the workload that comes with เอ้ย tournament เอา after แบ็คกราวด์ออกเดี๋ยวก็ tournament ก่อนก็ได้ after ไม่รู้ tournament. มันใช้ But ต้อง of ปรับรูปแบบ course ไหน now อะให้ they ให้ will ใส่ใน be up ในช่องได้ against GE, and they've got some reinforcements coming in. Yeah, Amix and Fields both there. ขอ So ปั้นกัน let's ก่อนได้ see สิครับ how แล้วค่อยแวะมา much เดี๋ยว they ค่อย can มา add alongside Platoon to really flesh out their coaching. That's right, and we saw Kapag may Platoon isip ko pala earlier. He's been like high-fiving himself, but I Yan think ang now multan mo na. he has company with him. We have Amix now in the building, and Bella was able to catch up with him. So let's toss it over to this quick interview. เคยทำให้พี่เอ๋ยอยู่ได้ครับผม
Hey, look who we found here. Amix, welcome to Pacific. How are you liking the venue? Is it a little bit different than what you expected? I mean, it's really nice. Like ever since we've been playing Ascension, right, for how many years Mahab. already? The stage from VCT is like really good. ซอทีมสวัสดีครับ Nothing new to me. เมื่อไหร่คุณแพรอุ้ยคุณแพรลืมถามเลยไอ้ดาพอดได้นั่นอร่อยไหม Yeah, actually. กินไหมยัง Many ดาพอด more lights compared to the tournaments that I had before. Yeah. เห็นคนเยอะอยู่นะ Today you're facing Nongshim. You have familiar faces on the team. มีใครอยู่ในละแวกนี้ new บ้างครับ faces มีใครอยู่ในละแวกรังสิต and บ้างไหม Going up against a very หรือว่า strong มีแค่คุณแพรคนเดียว team, Spicy. You guys are also known ยัง for ไม่ได้ your ไปเลยอ๋อ aggression. โอเคไม่เป็น What ไร do you have in ซอ store แพร for สั่ง us สิเปิด today? กล้องด้วยอย่างสวยจริงเหรอ Of course. เฮ้ยเกินไปเปล่า preparation was really good เปิดกล้องกันเหรอ นี่ preparing really hard and เปิด trying กล้อง to นะ keep ที things ม up. So we expect ไปกิน to, ลักกี้ like, play ที่มัน really เพิ่ง clean เปิด today มา and ตรง play คลองห with นึ่ง all our confidence. Because I always believe that when you have the best preparation, คลองหนึ่ง the เหรอ confidence will be really high. Yeah. Out of 100, it's 100% prep. 200. ตรงไหนวะ 200. Này, mấy bên Okay, đưa cô. thank you so much, Amix. Thank you. Glad to have you here. Thank you. This is your first ทีมมี่มันซึมซับผมไปเรียบร้อยแล้ว แต่งเรื่อง 200% prep. Yeah. What does that mean for you? I don't even know what 200% looks like. I never heard anyone claim 200%. You were barely breaking 10%. เออผมไปไหนไม่ค่อยเป็น I หร was, อก you know, คุณแพร for me it was low อยู่แถวๆเนี้ย so we'll see ผม what ไป 200 ฟิวเจอร์เป็น looks ไปเม like. เจอร์เป็น This GE team, I think แค่นั้น there's no doubt that they have แค่นั้นเลย come in hot. เอ้ย Looking ไปมาก great, รุงเทพเป็น a huge statement ตรงอย่างเดียว win against Full Sense earlier this week. Now they got to turn it around on that tight schedule today, but certainly showing a very strong base here so far in จินตนา Stage การ Yeah, I ล้ำเลิ feel ศ like the เมื่อไหร่แพร face เปิดกล้องเหรอ of ครับ these two teams have been intertwined. I touched a little bit เปิด on กล้ the องได้แล้ว head-to-head game that they had in the groups and their trajectory throughout the playoffs in stage โอ้ 1 as well. ใครลงเนี่ย Into an 40K เหรอ international qualification for GE. The same thing in the หนองชิมเหรอ off-season. เอ้ยถูกแล้ว Nongshim goes really deep at ยินดี EWC. ด้วยครับ GE gets knocked out very early, so Yeah. I'm really looking forward to seeing how this matchup kind of shapes the rest of their runs this season because it's already a 2-0 for ทีมมันเก่งแค่กับ GE full send ด้วย as เชื่อกู opposed to an 0-2 for Nongshim, and a lot of that พี่ comes วิมโดน down ต to บ just how sick the form has been from Autumn lately. Read เปิดแล้ว that. มันฝรั่งแบบรู้ Yeah, Read it. Meta Nice, doesn't matter. meta doesn't matter. I mean, that's what they say, right? I mean, no one says that. But the real point of this is that he's playing a lot of veto. We've seen him bring out that Yoru once ไม่อยาก again. You ดู know, เลย in a meta that's been dominated by เนี่ย Neon ฟูเซนโดน Phoenix. แบบ He's really changing the ยุ่ game. ง I think this meta is made for him because I've said it a ด่า couple น of นี้ times เล่นเหมือนแบบ already ว่า on the ไม่ได้ desk. ทำมา Autumn, เหี้ย if you go back and you look at his ปีหน้า career ไงให้แบงค์ history, รีเทิ when ร์น he วงการ started ไหม playing Valorant, he มัน played จะมี two ทีม roles, ทำเยอะเหร Jet อ Lob ว่า and Cypher. เรนนี่ He is literally the player จะมี that ทีม has กลับมา kind of ทำเยอะไหม molded his whole game ซิสเต็ม around มัน playing an opping มันก็ sensible, น่าสน and ใจ I แหละ think that now that แต่ that ว่า has kind of เรา been ก็ where the พี่ว่าเองก็รู้ direction of the ว่าจะ Valorant ทำ meta ทีม has แม่งต้อง moved. ใช้ Autumn ระยะ is เวลาใน already การแบ still บ in บิ his วพอสม comfort ควร zone. อะ He's just doing มัน what ต้อง he's อยู่ always ที่ว่า done ทีม in ไหน his มันพร้อมที่จะลง career ทุน and มาก is น้อยแค่ไหน extremely อะ good at it. Yeah,เข้าใจ and ความ that's หมาย why พี่ปะ GE is looking soพี่ scary เวน these เข้าใจ days. You have players that are just primed and ready to actually pop off, and one of those players, of course, กราบ has สวัส to ดี be พี่ชายใหญ่ครับ Fatman. สวัสดีครับผม He คิ is ดว่า2-3 ทีม that ที่อาจจะกลับมา player that ถ้า whenever พอ you มี need ทีม the ก็ team to อาจจะ actually มี come โอกาส out อยู่ on top, เพราะว่าอย่างไง especially เรา in ก็ a ตามเม high ตา pressure แล้วก็ match. ดู He's แข่ง usually the guy อะไรอ that ยู่แล้ว will carry the team. อยาก Everybody เห็น on ลุง his ก็ back. เป็นโค้ช I've been loving seeing วันที่ how ฟู he เซนจี grown แข่ง on กัน his ตื่นมา roster. คือเฮี้ย One มาก thing, เลยดี when ที่ we ไม่ได้ไป spoke งาน to เพราะ him บรร in ยากาศมัน Summit, อึมครึ you ม know, we สุ saw ด them swap away from that get-go. ๆปั้นเพลเยอร์ขึ้นมาโคตรเหนื่อยเหนื่อยครับ เหนื่อยมาก แต่พี่โชคดีตอนที่พี่สตาร์ทอะเพลเยอร์มันเก่งอยู่แล้วอันนี้พี่ต้องพูดตรงๆเลยเพลเยอร์เก่งแล้วเนี่ยแต่จะให้ปั้นใหม่จากคนที่แบบว่าเราไม่เคยร่วมงานด้วยเลยอะถามว่าได้ไหมมันได้เว้ยแต่ใช้เวลาครับมันยากพอสมควรเราต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างต้องปรับเปลี่ยนคนดูความนู่นความนี่ดูความสามารถขีดความสามารถของคนมันหลายปัจจัยอยู่นะการสื่อสารในทีมก็สำคัญนะ Everybody's sort of settling into their own identity too and getting more เองอะ and เอง more เป็นไงบ้าง ตอนนี้ comfortable. ไปอยู่ We ทีม have ไหน the เนี่ย skirmish results เรนนี่ here ทำทีมไหนอยู่ครับ from ทำทีมประเทศเลย from สวัสดีพี่แบงค์สวัสดี earlier, ครับน้อง we ปอน had ทางบ้านแดง Nomad สวัสดี step ผม in versus Crystal. Yeah, GE keeps throwing Crystal there. I mean, we talked about him working on his aim mechanics. Park- He's Park beenเหรอ pretty good โอเค in some of these. ก็ปีหน้าไง skirmishes, ปีหน้า but เลย haven't really seen much or heard พี่ไม่เคย much from ทำงานกับ Nomad in quite a assistant while, coach so it's จริง good จัง to see เลย that เนี่ย he's แบ still บว่า got the chops inside of the server. มีตอน He was a NKT อะ former ตอน GE NKT อะ player and he's อันนั้น already อะ had a ได้ 1-0 ทำจริงจังมีคน against them ผู้ here ช่วย in the โค้ช skirmish. สบาย respect putting in เพราะ the ว่า guy NKT who นี่ might มา know เปลี่ยน the คนแบบเปลี่ยน guy คน to the other side. รั่วเลย Sure, เนี่ย sure. I think It that's a works. fun way to do it, but he แล้ว got ที่ it ที่ done. ข่าว Respect ที่โดน to ธีร Nomad. พงษ์โดน Yeah, ใบ and แด we งอะ have like, a รั่ว lot เลย of สัตว์ teams แรก putting on dedicated skirmishers, so it seems to be the ตอนทำกระบอก
บ่อย for แบบ this พี่เอา matchup ตรงๆนะ is ตอนทำ on-site บ่อย function. แม่ง We have Ascent, ระยะเวลา Raze, แม่งสั้น and ไปหน่อย potentially Sunset for our
map beating. How are you? เดี๋ยวรอดูก่อน Yeah, รอดูก่อน look, Nongshim banning Summit. This is what รอ they've ดู been ปี doing หน้า the เฮ้ยแต่ whole โอ้โห time, เทียบ and it makes แม่ง even more ถ้า sense knowing อัด how good จริงๆอัดทีมเข้า GE picking Ascent, I think เข้ารายการ makes Open so ได้ much นี่แม่งไม่ sense ธรรมดานะถ้า considering ทำได้ how นะ they look ว่าไทย totally แม่ง that มีโอกาสสูง and นะ then how we ถ้า saw ทีมใหญ่ๆทำแล้ว Nongshim เรา play สามารถ on ดึง that คนที่แบบ map. มี They looked potential a ได้ little bit lost there, so a very แม่ง tough น่าสนใจ position นะ for global. Yeah, กูเอง 100%. นะพวก I ไอ้ think กอด that แม่ง was ว่า one of แม่ง the ไป big ได้แบบ things อีซี่ looking เลยเว้ย into ถ้า this เป็น veto ถ้าใน is มุม just กู the นะ fact that one team has ไอ้ adopted กอดแม่ง Summit น่าจะ and the ทำได้ other ไปได้ team ไม่ยาก hasn't นะ adopted Summit. That always puts you in a bit of a disadvantage in the map. ช่วงนี้กลับมาทำงานปกติ You เรากลับมา go ปีหน้า back through รอดู all of เลย Nongshim series throughout that last tournament as นี่เลย well นี่ as นี่ this เฮด stage. โค้ชนะ The นี่อันดับ veto อัน is ดับต้ always นๆในประเท pretty ศไทยนะคน straightforward. เนี้ย They don't ban Ascent. Yeah, They ฝี don't ไม้ have a ลาย good มือคือ record แบบ on ว่า it. So ของ every จริง team picks it into them, and GE have done much the same here. ปั้นเพ as ลเยอร์ all มานัก sets ต่อนัก have แล้ว done. คนเนี้ย Didn't work out well for Gen G though, because Nongshim has been a bit more flexible with their comps, and maybe they've เดี๋ยว found นี้ a ของ winner ปล่อยขาย here ปะ with the Jet Neon if they keep playing that. We have our ปล่อยแล้ว predictions ปล่อย up เสื้อผ้าอีกแล้ว on the board. ทีม It รัง seems สิต like big ลุย time ฝั่ง is คือลุยฝั่งคือแบบโมบายแม่ง really pulling in the points here ต้อง for โอ้โห the ต้องรอดู predictions. เยอะเลยว่ะ But you แบบ went for แม่ง GE ต้องรอดูหลาย today. อย่างเลยว่ะ I'm actually surprised that a lot of us have gone for GE today versus Nongshim. เอ้ยโมบาย I ไปได้ know นะ GE are in คิดว่าโอเค prime นะ form, but Nongshim I think are still not to be underestimated. I think for me, I think คืออยากไป Nongshim โมบายเหมือนกัน trending downward เอาจริง global are trending ไปทำ up. โมบาย I think นี่ they can ไม่แย่ have ไม่ the แย่เลย great ครับ beats. You going for Nongshim? แต่ว่าพี่ Yeah, อ่ะ I ไม่ think มี this ความ is always a ไม่มี very, ความ very รู้เรื่องโม close บายเลยหมายถึ matchup. ง I ว่า think that the motivation is เอ่ going อ to be an ต้องดู all-time คนที่เล่น high here for ลักษณะ Nongshim แบบ to ไหน win in the group stage. They need ลักษณะที่ these ถูกต้อง championship พื้นฐาน joints ลักษณะ very การเล่น bad. ห And รือ I แบบ think ว่า that they're วิ going to ธี be การ a เล่น little อะไร bit เงี้ยแต่จริงๆ peeved แล้วมัน by ก็ the แค่ fact that GE has เรา been ดูว่ามัน winning เป็น these ท็อป close แฟก series มัน over ยิง a เก่ง couple มัน of times now. มูฟเมนต์ดี exactly. โมบิลิตี้ I ใช้ได้ expect การ this ขยับ to be a นิ้วขยับ very, มืออะไร very เงี้ยโอเค close ก็น่าจะ matchup ไปได้นะ because of those previous matches. So let's send it to the stage for our first matchup of the day. It's going to be Nongshim คน taking ไทย on คนไทย Global เก่งเกมโม Esports. บายนะใช่ใช่จริงๆโมบายน่าจะมีทีมทำเยอะกว่าด้วยซ้ำครับแล้วทีมน่าจะเกาะตลาดเยอะด้วยทีมที่ทำ ROV ทำ BBB เป็นเกมโมบายไงแต่ต้องมาดูอีกทีว่าวาโลมันจะบูมในบ้านเรามากน้อยแค่ไหน น่าต้องมีโค้ดฝั่งอีเพมาช่วยก่อนไม่แต่พี่ว่าพื้นฐานเกมอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเราเข้าใจเกมตรงกันอยู่แล้วแต่แค่performance code อ่ะอาจจะต้องแบบเป็นคนที่ รู้คุณลักษณะในการใช้โมบายอ่ะแบบว่ารู้เขาเรียกว่ารู้พื้นฐานของมือถืออ่ะรู้ว่าเครื่องไหนจอแบบไหนหรือแบบว่าฟิล์มแบบไหนที่เหมาะกับการเล่นอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นมันเมคานิคอลแมคานิกของโมบายใช่อันนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้กลุ่มนี้มีโอกาสงูกินหางสูงมากก็จริงแม่งออกมาแปลกๆสเตจ2แต่ผมก็บอกตั้งแต่ยังไม่เริ่มสเตจเลยว่าแบบว่าสเตจนี้มันจะแบบแปลกๆหน่อยครับคนที่แบบฟอร์มดีๆมันจะหย่อนสเตจนี้แหละน่าสอนเรื่องแท็กติกของวิธีคิดเราวิธีคิดซอกแท็กติกไม่ยากหรอกเว้ยเผลอโมบายแม่งจะอุ้ยแต่กูว่าโมบายแม่งแอบดิฟอยู่นะถ้าคนเก่งก็คือแบบคือมันมีช่องว่างระหว่างความคนเก่งกับคนไม่เก่งอะห่างเหมือนกันนะโมบายอะกูว่า We've got the ไปมือถือ Masters Santiago winners Nongshim taking on ไปมือถือ Global ไม่มาแล้ว Esports, รวยไม่ไหว a team that's looking มา like สิ they're in their fiercest form yet. ถ้าเก่งคือเก่งไปเลย And ใช่ Nongshim, they need this to แต่ get จีน some ได้เปรียบเลย momentum back in their ก็ favor. ถูก Two losses แต่ in a พี่ว่า row มัน and some teams, including their current มันควาน opponents หา on คน the เก่ง other ง่ายกว่า side โมบาย today, มัน they're เจาะ getting กลุ่ม dangerously คนได้ close ทุก to คนเลย those ครับแต่ว่า championship points that ทุ Nongshim กคนนะฮะ has. Yeah, I think a lot of people have PC some นี่คือ serious concern ไอ้เหี้ย around ผม this เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าแบบโหคนแม่งเก่งแบบพิมมี่ก็มีนะเว้ยแต่แพชชั่นมันแค่แบบว่ามันแค่ไม่อยากแข่งเฉยนี่มันแค่ไม่เล่นเฉยครับแล้วบางที PC เข้าไม่ถึงคนแบบนั้นด้วยแบบบางทีเขาแบบเล่นแค่เล่นร้านเกมหรือแบบก็แบบ Yeah, but I think that คือความ they are ความสามารถคนมีเยอะ long เว้ย overdue to wrap แต่ things ยิ่ง up, โมบายนี่ especially คือแบบ against ไปได้ถึง Global ทุกคนเลย Esports. But they're looking ถ้าเรา so เล่นยิงไม่สู้ good แบบ right now. GE This is สู้ the GE สู้ที่เหลือ that น่า we've been waiting for, the GE สู้ that ที่ was เหลือน่าจะ promised. ยากจัดเลย And จาน the recent ไม่จริง matches ครับ against Nongshim didn't exactly look ไม่จริง too ครับ good, but they have managed to win การ against เจอ G แล้ว Nongshim on ทำให้เรา this แพ้อะ particular พี่ว่ามัน stage. Can they do it again? มัน this is มันเหมือน the การ G เรา that คำหา isn't จุด just ละ fighting, they're คือฟอสเป็นแบบนี้ finally เว้ย winning ฟอสเป็นแบบนี้เว้ยสไตล์ฟอสเป็นแบบนี้ครับ here in the group คือเขา stage บิวทีมเป็นสไตล์แบบที่เราไม่คุ้นเคยครับ They're looking fantastic แต่ right ถ้ามัน now. ลงล็อกเมื่อไหร่ Huge อะทีมแม่งน่ากลัวครับ statement against Bullsense will mean confidence and แต่ปัญหา momentum คือเขาเปลี่ยน is มา at ทั้ง an เซฟิลอดด้วยไง all-time แล้วก็เปลี่ยน high here. I โค้ด think เฮ the ดโค้ดมาด้วย veto บางที looks มัน strong for them. I think ใช้ระยะเวลาในการ Nongshim คำทาง have พอ the สมควร Summit is a
real advantage here for Global. So can they continue and end this Super Week on a high? พอจีได้เปรียบแล้วมันเริ่มมาก่อนอะเอาจริงป่ะเอาพุ่งตรงนะต่อให้แม่งเริ่มเท่าเราแม่งก็ได้เปรียบอยู่ดี That's what it พุ่ง looks จริง like. That's what I would say.เรารู้ขีดความสามารถจีนดีครับกูว่าโมบายแม่งจะกลายเป็นซิสเต็มแม่งจะคล้ายๆแบบคล้ายๆเคาน์เตอร์คล้ายๆเคาน์เตอร์แม่งมีแม่งความต่างกันมันจะเห็นชัดมากเลยเว้ยโอ้แต่จัดทัวร์มากูบอกเลยนะ 2-3 ปีแรกอะจีนแดกร้อย2-3 ปีแรกจีนแดกแน่นอนครับมีปล่อยเจอร์ซี่ซัมติงไปตัวนึงให้คนในกลุ่มว่ะกูฮูดแชมเปี้ยนกูยังขายไม่ได้สวัสดีครับน้องโรเมสสวัสดีครับพี่แบงค์ว่าฟูซินจะเจอนานไหมจุดนั้นจะหาเจอนานไหมจุดนั้นอันนี้มันอยู่ที่การซ้อมของเขาครับมันอยู่ที่เราต้องดูก่อนว่าทีมมันต้องการในด้านไหนแบบว่าเราขาดเรื่องการซ้อมหรือขาดเรื่องการดีท็อกอะแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดที่การพูดคุยอะไรเงี้ยแบบความเข้าใจไม่ตรงกันก็ต้องมาจูนกันไม่ต้องซ้อมเยอะครับอาจจะคุยกันมากกว่าหรือ POV มากกว่ารีวิวแมตช์นั้นๆมากกว่ากับการรู้สึกว่าอาจจะซ้อมไม่พอจังหวะจ่ายของไม่ตรงจังหวะเทรดไม่ดีเราเข้าใจผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซ้อมให้เยอะหน่อยเปลี่ยน1 คนสไตล์ทีมมันต่างนะแล้วเปลี่ยนคนที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนมันต้องใช้เวลาในการหาสิ่งที่ฟ้าทำได้ดีมันใช้เวลาครับมันใช้เวลาครับไอ้แปดแมตช์ที่ฟูเซนแข่งอ่ะพี่มองนะในมุมพี่นะพี่พูดวันที่แข่งเลยก็คือแมตช์2ก็รับได้ต่อให้แพ้ขาดพี่โอเคเพราะว่าพี่ดูว่ามันเป็นเรื่องของด่านด้วยเรื่องของจังหวะเกมด้วยแล้วก็เรายิงไฟพาวเวอร์ไม่สู้นิดหน่อยแต่ด่านแรกก็เล่นแย่กว่าอีกแอสเซนต์เราเฟิร์สบัตรอย่างเยอะเลยครับคนเราเยอะกว่าหลายวินมากเลยแต่สกอร์แบบว่ามันดีอันนี้เห็นชัดเลยว่าแบบว่าแม่งมีปัญหาในด่านแรกครับYeah, it was disciplined, it was smart. Look for Autumn to keep this operator rolling and those scoped weapons. That's where he's at his best. จีเอาโยรู้มาผมว่าไซเฟอร์ไม่ได้มีผลละแม่งมีทั้งโคนมีทั้งโซว่าไม่น่าปล่อยแท็บได้เล่นนะแต่วันเวจะมีผลนะวันเวบีอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่แต่ต้องเล่นกับวันเวนะกดดันอยู่แล้วจริงๆฟาสเอาไปเทียบกับเลเวทานไม่ได้นะมันคนละโลกันคนละโพซิชันกันเลเวทานมีโอกาสได้ยิงเยอะกว่าอยู่แล้วครับน้องหน้าเด็กสัตว์วันนี้น้องชิม20โนครับจัดไปมีปล่อยเพิ่มอีกป่ะรู้สึกว่าชอบวงการนี้ซื้อยับเลยมันปรับโลกันแล้วเนี่ยถ้ามีเดี๋ยวจะลงในกลุ่มนะตอนนี้เขาหมักน้องก่อนแต่โยรู้มันปรับมาโหดเหมือนเดิมแล้วพอถูกไทยใช้ได้เขาใช้ได้ครับแต่พี่ว่ามันก็ยังแอบยากอยู่เหมือนเดิมมันไม่มีจังหวะเล่นของตัวเองเขาจะว่าคือมันแค่มันลดแฟตไปมันเพื่อให้แบบเล่นเป็นทีมมากขึ้นมันไม่มีจังหวะแบบโซโล่เข้าใจความหมายปะโดยเฉพาะเสื้อ XX นี่โอ้ยเอ็งมีเสื้อ XX เยอะแล้วไม่ใช่เหรอถ้าผมไม่รักพี่ผมจะรีพอร์ตพี่ไปแล้วพี่ให้ผมดูปีเตอร์ปาร์เกอร์ละ10 รอบโอ้โหขอบคุณมากครับกราบสวัสดีครับฟูเซนต้องชนะหมดเท่านั้นใช่ไหมตอนนี้ควรจะใช้คำว่าควรจะดีกว่าเห็นฟอสบอกว่าคอมที่เอามาไล่ของอูทัมมันจะไล่ยังไงหรอX-Ross can't play Jet. Dambi has tried to play Jet and it hasn't gone super well. ไล่ของอูทัมคืออะไรวะด่านไหนด่านซัมมิตที่แข่งเหรอไล่อูทัมกับเขาบอมปะมีเยอะจริงแต่ยังไม่ครบคอลเลคชั่นโอ้โหเอาครบเลยเนี่ยเลนนี่ซื้อเลนนี่ต่อเลนนี่พี่ถ้าเลนนี่ยังอยู่นะพี่เข้าใจว่าทำไมทารอนยุคตอนปลายไม่ถึงสตองขนาดนั้นเลยมึงเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนมันนะเว้ยมึงรู้ปะพี่ว่ามึงรู้พี่พี่เป็นโค้ชพี่รู้เว้ยแบบว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนครับส่วนสำคัญด้วยพี่บอกให้เอาเป็นว่าเรารู้กันน้องชิมไม่น่าแพ้นะวันนี้ไม่แน่ครับพี่แบงค์จอที่ซื้อมารุ่นอะไรได้ราคาดีไหมจอพี่ที่ซื้อมาเหรอโอ้โหจอที่ใช้ตอนนี้ใช่ปะได้มาฟรีครับได้มาฟรีครับ
แต่จอเริ่มต้นเลยนะของโซวี่240ตัว2546ธรรมดา นั่นแหละครับ maybe anticipating a bit of a big push. It's kind of been the flavor here in Pacific when it comes to Ascent, that opening pistol. Yes. No crunch to be RB seen. Jet, Global, they're stacking up here at B lobby. They're ready for this แต่ trap. ผมอุดทานแม่งโหดกว่า Nongshim fall into it is the question. A bit more of a forward hold. It certainly seems as though Nongshim are headed in that เอาจริงผม direction. ชอบ It's คอม gonna ของ be จีมากกว่านิด a หน่อยนะ difficult one to get past, particularly if that paranoia from Patman ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะครับ Well, there's that first contact. Hasn't needed Wait, it yet. Now will be sent flying. เรียบร้อย Tucked in ที่แม่ง behind the ไม่ได้ box. เช็คแน่นอน Extros and Francis trying นี่ to ไง stay in cover, but Autumn able to find a kill. Extros peels back สู้ๆ one. RB สู้คนเดียว will นะ get สู้คนเดียว taken นะ down, and this is a very good trap sprung here. Is Ivy now going to be found in mid as well? Yeah, brilliant High start quality. for GE. คือ Exactly คอม as จี you มัน like it ค่อน to ข้างจะ go. แบบ As มัน soon มี as ดา those เมจเลย players อะ come around the ห corner, มายควา that มว่า first kill goes the way of GE มันสวนของได้ครับ because they have so many players there. Then they're มัน able สวน to ของได้ มัน continue trading that down ผม easily ชอบที่มันมี and แฟลชอย่างน้อยลูกหนึง effectively. ก็ยังดีครับ And not much มี chance แฟลช for มีโคล Nongshim น unless they เคลียร์แท็บ win this มี exact แฟลช pool right มี here. Even อัน then, ติ you sort of have โย those รุ numbers that ทำจังหวะเกมได้ stabilize the situation and good shot hit by เค Autumn. เจมันเป็นดาเมจเลยเว้ยมันต่อยมันแบบ Harvey starting to come in and reinforce มัน as เรียก well. ดาเมจได้เลย So easy does it for GE on ถ้ามัน the วางไข่ pistol. ดีนะ Good read. ถ้าปีหน้ากลับมามีลีกไทยแบบ 2022 มีงานแลนด์เยอะๆยังไงทีมก็น่าจะกลับมาท Complete pivot. Now ำก็ they จริง have ก็ the จริง A side ก็จริง stacked. ครับแต่พี่ไม่ Yuton. ให้มันเกิดขึ้นก่อนดีกว่าแต่ Spot. คิดว่าความน่าเป็นก็คงมีทีมก่อนทำแหละ Seen แต่ว่าเพดานเงินเดือนวาโลมันสูงเว้ยเพราะว่าการแข่งขันคือ Patman at the ก็ได้ไป ready. โอเพนแล้วแบบได้ Free เงินแบบ firing the angle to find สนับส Dami. นุนหรือ RB ที่อะไรก็ will ตาม be able to แม่ง get แบบ one, แม่ง but คุ้มสัตว์อะ much แม่งคุ้ม more สัตว์เลยเว้ย able to be found here as Extros is staying แล้ว tucked สำหรับ to the กู corner. เนี้ย Ivy กู once กู again มั่นใจ going ว่า on a กู walk สามารถ around ทำไปได้ trying to แต่ว่า get anything done, มัน but ก็ต้องวัดศักย last ภาพ one เพลเยอร์นิดนึง standing. บางที He's แบ gonna บ be caught from the left-hand side. As เรา Crystal, คอนโทรลได้ไม่สุ okay, ด well, plants his feet, clean shot. Survives the Elfin overall. ส่งให้ในดิก Clean แล้วห้อง anti-eco. private chat Needed ได้ that แต่ภาวนา headshot สา to ธุไปเรื่ survive. อย He'll take it as GE, that's for พี่ sure. อะทำตอนพี่ทำ exit กับเซอร์เซีย signs เซอร์เซีย obviously ใช่ปะ for GE already. พี่ได้อำนาจ Patman, สุดๆเลย who แบบได้อำนาจสุดเลยจะเอาใครเข้าใครออกจะตัดสินใจไง had a much better ไม่ได้สุดเลย performance earlier แต่ตอน on ไป this ลีก week. อะ He ไม่ใช่ seems เว้ to ย be on the อันนี้ ball ผมว่าผ early. มพูดได้ Autumn as well, Okay, veryพูด happy to make these ตอนไป aggressive ตอนไปลี moves ก on ไม่ใช่ครับ Euro that we saw him having so much success with. In that แม้แต่ game เพลเยอ against ร์ที่เข้า Full มา Sense as พี่ well ยัง on the defense, ยังต้อง so ตัดสินใจครึ่งหนึงอะ early กลายเป็นว่า days, แบบมันเลย but แบบ pieces looking pretty good so far for GE. อย่างที่พี่บอกอะพี่ปฏิภาณพี่ไม่ใช่คนที่พี่จะเอาเข้ามาตอนแรกครับ Patman สังกัดเอามาเซอร์ไพรส์กู judge. He's got it in hand. He's still looking to try to ruin their day. แล้วไปหาขโมยใครมาอีกไม่ได้มาฟรี Holding by 3, you can't ขโมย push เข้ามา any ครับ further with that judge. ขโมยจากแคมป์ทีมอะไรวะ ไม่เขาให้มา With a weapon like that one. มัน So เป็น he'll สปอนเซอ probably ร์ just สนับส stay นุน put for the moment. เอาจริงอยากให้มีการมาทำกับ Pivoting ที่บา back สรั over ด to จุ A มมาก if ตอน there นี้ is เลยต้องประ anything คองไปก่อน spotted out by Autumn, who does have that gatecrash available to get out. He'll probably have เฮ้ย a ตอนนั้นผม look เรื่อง here. ตอนนั้นผมเรียกเงินจากมิดสูงมากครับผมเรียกเงินจากมิดสูงมาก Now have that ก่อนจะ suspicion ไปเซอร์เซีย confirmed, but also know that he's going to have that quick little exit, so we'll take the gate crash over to relative สูง safety. มาก and แต่เขา he's อะ gonna เกือบ rewrap จะ over จ่ายแล้ว heaven. Meanwhile, Nongshim นิดหน่อย rewrapping towards B. It's been quiet on แต่ this เซอร์เซียให้ front สูง here กว่า for ผมมั่น Ivy. ใจสัตว์ว่าผม Just ทำ now เซอร์เซีย coming ไปแชมป์ through. ได้แบบว่าผมเอาเงินก้อนให้ได้แน่นอน Look to clear that เพ out. ราะว่าตอนนั้น Overall, ศักย there's ภาพ not ต gonna อน be a ซ้อ ton ม of ศั info ก gained ยภาพเพล from เยอร์คือแบบว่า No, but they still haveคือ quite a แบบ bit of space to แม่งฝั่งอะ Nongshim แม่ง to ล้นเลย really เฮีย clear กู out มั่น A ใจ main จัด that's now been re-cleared ว่าไป by ได้แน่นอน GE, ครับ so they get that early information, and as a ก็ result, เสียดายนะที่ไม่ร่วมงานกันนี้เพราะตอนเซอร์เซียนี่คือแบบ to โอ้ be. โหย้ายบ้านแบบเป็นวักเป็นเวร Double อะ check เฮีย over แบบ the back of that ไม่ไหว paranoia เว้ย sense, เฮีย and now they're starting to get the key แม่งเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้วะย้ายบ้านไม่หยุดไอ้สัตว์ Up and over, slide through the nanos, shrugging off that damage for now. Still having to make their way forward into this site, and โค้ช Crystal คนเดียวไม่ไหว will แล้ว be จะ able to อ้ว draw ก first blood. ไม่ไหวดิเฮียกู RB struck กู down. ยอมเลยตอนไปอยู่ลีกกูยอมแพ้เลยเว้ยกูแบบว่า ไม่งั้นกูตายเลยเรื่องนี้กูจริงเลยนี่ไม่ใช่เรื่องตลก Striking, ไอ้ gets เหี้ย himself แม่ a งพี่ second. ไม่ไหวจริงเว้ย Yutan gets a piece of the action, and that's just going to be เหี้ยเอาละไง Francis dead. เหี้ยจี Bonus มัน is หมาโหดจังวะ converted. And Global Esports still looking good. พี่ขอ I อ mean, อก they're เลย looking great, aren't they? They are พี่ขอออกเลย just พี่ไม่ไหว reading เว้ this ย game to perfection. They ถ้ายังไม่ have ช่วย their แบบ players ไม่ where มี they โค้ช need สองคน to หลัง be. บ้าน They're คือ making ไม่ the ไหว moves เว้ย at the right time. ในลีก Getting that เหี้ย info outside of เหมือน A-main, กู like คนเดียวไป we เจอ highlighted. Autumn very quick over ตอนนั้น to the DX B เจอ side, but 4 คน what's 5 คน also more important is that was a really กูไปคนเดียว well อ่ะ played round ไอ้กูเดินไปกับ by ไอ้ Harvey, ทีม just ใช่ปะ sitting back
2 คน that boat shed. แม่ง You're เดิน not มา necessarily 6 ไอ้ expecting สัตว์ that double up as เฮีย Nongshim. แค่นี้ก็รู้ And แล้ว so ไอ้ he สัตว์ bides his time so nicely, gets that crucial kill. Yudotan picks off of that as well. And together they close that SNG site. เก่ง So โยรู้ดูดีกว่าฟีนิกซ์ไหม everything perfectly in ไม่นะ tandem right now ไม่ for ใช่ GE. ไม่ครับ A ไม่ได้ little ดู bit ดี of กว่า half ฟีนิกซ์ investment here. แต่ It's ว่า coming up around the edges for Nongshim, so let's listen in and see. มันค่อนข้างที่จะ Sound like they try to pull off a thrifty here in round number จะปั่น 4. ป่วนหน่อยอันติมันเฮี้ยครับ 레디. 투박을 한다. 찍고 망사. คนละแบบมีคนละแบบมันวิธีการใช้ไม่เหมือนกันแต่เจอไซเฟอร์ผมว่าโยรู้ดีกว่า 자, 막샷. โอ้โหเฮี้ย 해븐들. สวยจัง
เอ้า 하나 더 조심. 아울로 가다 숨어 있어라. 해븐 조심해. 해븐 조심해. 나 스모크 안 เอเชอรินนี่แม่ง 빠를게. ไว้ใจ 해븐 둘. ไว้ใจไม่ได้เลย 빨아서 막 나 슛만 볼게. 해븐카 안 나오게 빨아서 싸워. 나 왼쪽도 아까 볼게. 나 젠나카봄 물수박은 있고. 나 스모크 3초. ไม่มีของด้วย 해븐 벌렸는데.จ่ายโดนไม่ได้นะ Start. Just heartbeat. Casualty on the entry. 3 more players to try to get there to make this thrifty go. One weapon being recovered. Риệp Drop rồi. down Crystal. Want to be taken out Cái of the này equation, and Autumn cannot find anything Hiệp else. ở It's xử going lý to be a sủi thrifty này, pulled rồi. off here as Xros gets the Mệt, 3K and Nongshim get on the board. Yeah, a little bit awkward for GE. ไม่เท่าในตอนทำ The, เลยสภาพ initial สภาพ defense นั้น on A ทำแต่พับ just จีดี not แล้ว quite going their way, and when you พี่แบงค์คิดว่าตอนนี้เทียร์หนึ่ง having to ทีม push ไหน all ไม่ไหว together กับ from ฟู the เซ same น line, บ้างดูจาก it's ฟอร์ going ม to get a little bit awkward at that point. You thought when you'd ไม่ attack ไหว picks กับ that ชาร์ kill เปอ up, ร์ you're like, okay, well this round is pretty much over. ไม่ but two เอาจริ headshots งปะ from เอาจริ two งนะ different อันนี้พี่ sheriffs. พูดตรงนะเว้ย Ivy and Xros getting the คน crucial จะมอง kills ว่า in ชา the ร์เปอร์ round, กับ and at 5-5 that คือ point, ตอนนี้ yeah, คือ just แบบว่า a โอ้โห flood แม่ back ง in. You're all ฟอร์ม coming ดี from one ดู angle. ดี It's a อ่ะ little bit too แต่มึงเชื่อ easy ปะ for Nongshim to Chưa cover. tụi They've mày. retrieved a couple of weapons there as เอาขึ้นมา well. เทียร์หนึ่งอ่ะคนละเรื่องนะ So, a bit of a mishap, but for GE, คนละ they'll เรื่อง look ค at รับ that เดี๋ยว and มึง hope คอยดู it's มึ just งคอย going to ดู be a small speed bump. มันไม่ใช่เรื่องทีมหรอกมันเป็นเรื่องของ As Knives are going to be able to ของ be Autumn taking ความ that กดดัน first, ด้วย and มันมี blood หลาย there. ปัจจัย Stamps มาก gonna ที่ be จะเพิ่ม struck เข้า down. มา RB still looking for the แต่ entry. สู้ได้ไหม Dashes in, สู้ but ได้ Francis แน่นอน is ครับ able to find ความ passage. สดใหม่ระยะเวลาในการซ้อมมีมากกว่า Autumn finds the kill. การเตรียมพร้อม Immediately มี puts the มาก mask กว่า on. ความเหนื่อยล้ามีน้อยกว่าเบิร์นเอาท์น้อยกว่า มันปัจจัยพวกนี้ทำให้ชาร์เปอร์ 5-5 ดันได้สูงกว่า แต่กลับกันถ้าจะอยู่รอดในเทียร์หนึ่งได้อะไม่ง่ายครับ Try to get something done ไม่ here ง่าย from เลย May ครับ now. ยากค All รับ he has to do is be annoying. He can get himself one or even draw some attention away, but with Crystal falling now, he has a bit more of a responsibility. Needs to try to make something happen. Attempted gate crash to the corner. Would be bold. เทียร์หนึ่งมันสูสีหมดแล้ว Also ตอนนี้ very easily wall พอ banged สูสี through ค that รับ box, ผมว่า so อย่างน้อยๆดัน maybe just a fake and then a swing on. ใครดันฟูเซนดันชาร์เปอร์ดัน 5-5 ขึ้นได้ตอนเนี้ยอยู่รอดให้ได้ตอนเนี้ยแม่งโอกาสแม่งดีสัตว์เลยมองไม่งั้นเราหลุดถ้าเราหลุดวงโคจรเมื่อไหร่เราหลุดเลยนะเว้ยไทยอ่ะผมพูดจริง ถ้าหลุดวงโคจรนี้คือหลุดเลยครับฟูเซนตอนนี้ถ้าให้พูดกันตามตรงนะแม่งคือเดอะเบสที่สุดแล้วแม่งเดอะเบสไทยที่แต่มีมาครับเพราะฉะนั้นแค่รอระยะเวลาแบบรอระยะเวลามันเติบโตอ่ะแค่นั้นเลยครับ To really have that much impact. ตอนนั้นไม่ได้ไปจีบท่านมั้งไม่จาน And ตอนนั้น obviously ได้ไป Autumn จี was บ on ท่านมั้ง 5 ไม่จาน HP, จี so บสิ there's ครับ really only so much that ผม he นี่แหละ can เป็นคนไป do. จีบเลยเอ้ยไม่ใช่ผมจีบพิมมี่เป็นตัวเลือกแรกเลยครับ ตอนนั้นพิมมี่ก็เหมือนอินโดตอนนี้แหละแบบอยากเล่นกับเพื่อนไม่อยากนั่นตอนนั้นยังอยู่ Initial FW แล้วมั้ง settlement again looked pretty good for GE, but two quick trades through ผมไม่ from เคยร่วมงานกับ Nongshim. พิมมี่ครับไม่เคยครับ They roll their way over that side. ผมสร้างดูเอลที่ That's the ดี crucial ๆ kill ได้ in my mind. แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ร่วมงาน Crystal พิมมี่มัน losing that tool makes that เล่นกับ retake เพื่อน so ติด much เล่นกับ harder เพื่อนห for รืออะไร GE. ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้คนที่ผมอยากได้เลยแบบว่าตอนนั้นก็ Apparently Nongshim จะหยิบอ pretty ภิญ happy ญา with มั้ง things. อภิญญาก็ Yeah, a little โดนข้อหา going on there. มีตูแปงอะไรของเขา I'm starting to pick up. Maybe just เลยได้ need to จิต find บอย my มาแทน footing here. You said get back on the bike, shake off the rust. ต้องมา a บิว little จิต bit. บอยตอนนั้นผมบิวจิตบอยไปเอนี่ครับให้ไปเอนี่เชียเตอร์ See though, I mean, still a very good ก่อนจะ opportunity เป็นโลอื่น for them to more than rescue this half. I mean, they are going to be starting from that attacker's side, so we'd expect the Global is going to come out on top. น้องมีหัวล้านแรกกันอยู่ที They นึง do hit that halftime Lùi break, bang. but Domby dead. Another key อุ้ย early แต่อภิญญา advantage อ in ภิ the ญญา hands of เก่งมาก Global. เลยนะนั่นเก่งมากเลยครับ See if that can translate into เพ around ราะว่าอภิญญา one นี่ half ถ้า five. ถ้าอยู่ในพาร์ทเดียวกับ Hefty ฟูเซน defense นะตอน over นี้ towards นะ B, and remember, แบบในบริบทของเทียนหนึ่ง Autumn อะเพราะว่าแม่ง quickly as well.เอา There ได้ are some upgraded weapons. Rifle here. โอ้ for โดนหัวไป Crystal. ก่อนนิดนึง With the dink เช็ค on ปะ RB. โอ้เช็คก่อน Health, he's ตาย still able to find one, but ไม่ trade คุ้ม back. It's ไม่ gonna be คุ้มเลย good. Autumn gets himself a เชียร์ second, and ชิบ now หายแล้ว suddenly it is ดึง just ครับ Ivy. คิดต่อดึง Left เลย standing in a 1v3. Crystal's just got to survive for now. Try and provide time for that rotate to come across. This is a good force from GE. เอาจริงๆถ้าหนองชิมตีได้เลย Before ผม they ว่า know หนอง that ชิม he ไม่เปรียบ hasn't นะ evacuated the area. Paranoia going to be sent flying. The peek in, Oh, spots close them all out. แม่งตัด No ก่อน way แน่ to น try อน to get this planted. He has to take the fight to เรียบ that. ร้อยมอบ And as he tries, Yudotan will strike him วาง down. ไม่ได้ So ครับ Global Esports not quite a ถ้าสาม thrifty, 2-3 คนอยู่ใกล้ damn ๆนี่ near ต้องวางไม่ได้ครับ close. โดนโถม So แน่ we'll นอนค stop รับ Nongshim in the tracks. It's a nice recovery from GE. Things got a ต little อน bit นี้ขิง more ก็ไปได้ไกล messy นะ in จริ the ง mid ครับผม there, ไม่ but เราปั้นคนได้เว้ยแบบว่า responded quite คือเก่ง nicely. อ่ะ Crucial kill หมายถึ again งว่า from ไม่ใช่น้องเก่งนะ Crystal. ความเก่งของ With คน that อ่ะมัน Phantom พัฒ in นา hand ได้ as well. He had to เก่งมัน have ไม่ได้ some kind ไม่ of ได้กากกว่า impact. ปิญญา Autumn เลยตอนนั้น continues to be มันเล่นได้ impressive ดี here ครั on บ Ascent. This is มันเป็นตัวเลือกที่สองก็ fast จริง becoming, I would say, his แต่ด้วย best โล map ด้วยอะไร of เงี้ย the คือปิญ split ญา so มันเป็นโล far. ที่ตรงมากกว่า Something very,
very comfortable on the Euro. I wouldn't be too surprised if we เพ started ราะว่า to see that ต a อนนั้น little คือ bit more from GE the deeper ถ้า we พูด go ตามตรงคือสแก into รี่ this มัน split as well. มันบิดไปบีแล้วอะเข้าใจปะเราอยากได้คอนโทรลเลอร์ที่แบบว่าพัฒนาได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย Ooh. พัฒนาในระดับเดียวสแกรี่อะไรเงี้ย Yeah, whiff ก็เลย it. เป็นอ Should ภิญญาเป็น get ช้อย the แรก ping reveal on the autumn. I don't know. I don't think so either. Yeah, bit off on that dart. Thanks, Ross. It's been a little while since he's been playing Silva, I suppose.
ถ้าไม่เป็นลูแปงก่อนตอนนี้เท่าพิมมี่แล้ว Absolutely เฮ้ยผมว่าไม่ได้ผิดนะผมว่าไม่แน่ครับโลมันไม่ใช่เฉยโลมันแบบว่าคนละโลกันแต่ว่าความสามารถมันขีดความสามารถมันไม่ต่างกันมากมีวอลคอนซาเปอร์คอร์เลยแต่อันนี้กลับตัวมาได้ถ้าขายผมว่าใส่ส่วนสวยคอชั่นทีมนี้ละตัวไหนวะคอปกเซอร์เซียหรอให้ไปดูแปลงก่อนคงดูยาวชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับจริงๆเราไม่เข้าใจหรอกว่าน้องมันเจอความลำบากอะไรบ้างต้องเป็นแบบนั้นนะครับถ้าครูออกแล้วเอนโดเข้าแทนอร่อยไหมก็ใช้เวลาใช้เวลาเยอะเลยอะไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูปะใช้เวลาเยอะเลยครับกว่าจะเข้าลูกเข้ารอยคือเกมเป็นเกมจริงๆนะแต่ว่าบริบทของความเข้าใจเกมมันต้องผสานหลายๆอย่างเว้ยจังหวะเกมวิธีการเล่นวิธีการคิดมันเยอะเหมือนกันโอ้ยเหี้ยเรียบร้อยเอ้าชาวี่กูโดนเฉยเลยเอาดึงนะครับเราจะเจ็บจัดเลยว้าวแดกเรียบร้อยครับอีเมนโดนล็อกว่ะแกจะตายเมื่อไหร่แค่นั้นรอโยรู้มาครับ There's nowhere for him to go. They're going to try and dig him out. Breaking the door, and RB falling makes that a เยจีเล่นน่า catastrophe. กลัวดีว่ะ Clean retake here from Global. I have to say, GE are really playing a เหมือนเขาเล่น fantastic game on เอาจริงอะ GE ดูเล่นสไตล์แบบ This is nothing too fancy aggressive ขึ้นนะ necessarily หมาย from ถึง them. ว่า You don't see any ฟอร์ individuals ส kind เขา of popping off, winning clutches, anything ทำให้ like จี that. เล่น But อึดอั just ดห the น่อย way that they're เหมือนที่เรา holding เป็น the ตอนนี้แหละ sides and playing แต่ off ในอ of นา each คตดี other. That early แต่ว่าตอน fire นี้คือ taken จี from น่าจะ both shared it เล่น sort แบบ of ว่า opens the door up a เอา little เพ bit ย์ for เยอะ the 2K เล่น to come กล้า in เล่น from กล้า the side. ทำตัดจังหวะ GE ได้ are เพราะว่า playing off of each other really, ส really กิล nicely. เพย์เยอร์ค่อนข้างสูงครับ Very comfortable. This was a little bit fortunate, but a nice แต่อนาคตไม่แน่ใจว่ะไม่รู้เหมือนกัน And Crystal's only able to do that because I think it was Harvey at the backside that had already taken the contact. They're a ตอน little ที่แฟน bit ไม่รู้เรื่องไม่พอ concerned, ไม่พอ preoccupied with where Harvey is, and then Crystal gets the easy แต่ตอน 2K. เมตายังรู้ So หน่องชินเป็น setups ที่ are หนึ่ง looking ทีม great from ที่เก่ง GE. สั They're ส hitting the shots that they should be hitting. They're up 5 and 2 แฟน right ฟิก now. แม่งเล่น And โคต yeah, ร it's ดีตอนนั้นนะ not looking great for Nongshim. คือโยรู้บวกนีออน High คือแบบว่า hopes for RB coming onto this jet, and so far เมตา that นั้นต้อง has ให้ not เลย been ครับต้อง delivered. ให้หน่องชิมเลยแม่งกระโดดขึ้นมาแบบอยู่ท็อปตารางเลย Not at all. In his own right, does ตอนนี้ have ลุงพล great เป็นไงบ้าง dominance. แข่งบ้างพี่พล Really been the one พลตอนนี้น่าจะเป็น struggling ใน here so หน้า far. อสังหา Couple แบบว่า early, somewhat บิว unlucky บ้านขาย picks อะไร on เงี้ย himself, ซึ่ง but ดีนะธุรกิจแบบนี้ดีครับ just แต่ start ว่ามัน getting ก็ต้อง activated now as Ivy ต้อง is ใช้ระยะ moved เว up ลา the หน่อย field. ในการทำ And knows that he doesn't want to re-swing รวย that แล้ว corner. 100%. B-side's Play been this taken. back. แล้วเราก็ Paranoia มี ends ความ up รัก going ที่ out ดีคน wide. เราพากัน Having ได้ completely missing the mark on that one, and Ivy will be able to collect. Clone the ดี lead ครับ away. มิกกี้ This แบง double ค์ phase going to be going in, and Ivy nearly. I thought he was going to be able to find that reset. Either way, he has bought an immense amount of time and space for the ยังไง rest of เก the ม team นี้ to มัน get ก็เกม that ยิ spike งครับ planted. ถ้าเป็นคนที่ยิงแม่นเข้าทีมมันดีกว่าครับแต่สุดท้ายเราต้องมาซิงโครไนซ์กันเรื่องความคิดนั่นแหละบางครั้งยิงดีทุกคนเลยทีมมี5คนแต่ว่าความคิดแบบว่ามันไปในรูปในรอยเดียวกันบางทีมันแบบต้องการคนโคเวอร์ซ้ายคนนึงขวาคนนึงแต่มันหันขวาด้วยกันทั้งคู่ซ้ายเก็บ2ก็ได้อะไรเงี้ย Impossible retake, you'd think. ประมาณนั้นแหละเข้าใจอธิบายเข้าใจ I mean, you'd put that down to just a bit of individual brilliance from Ivy, really. He gets the 3K in that round. First kill, he pops that ผมยัง neural อยากเห็น theft. ไทยไปเวิลด์อยู่นะ And อยากเห็นไทย so, เป็นแชมเปี้ยนอยู่ครับ not sure that that's going to be something that Nongshim แม่ง can take มัน too เป็นประ much สบการ heart ณ์ที่ดี in สัส just yet. Particularly if they lose a couple more guns on the way out here. That one you're allowed to lose out on. That was just RB with an eye. โอ้ยหนีใหญ่เลย Wanting this kill onto Autumn, trying to get that operator out, make sure that he has to rebuy it, but won't quite be able to displace Autumn. He gets tucked in. Gun going to be saved. เอาจริงคนนี้แม่หนองชิมครับ for Nongshim, and a little bit more แอบเชียร์หนอง damage ชิม Yeah. Not Yeah, hey, necessarily Gina. going to be a replicable round, though. ไม่อยากให้จีชนะแล้วอ่ะ Big individual stuff from แต่ไม่เล่น Ivy. น่ากลัว Good kill to start things on Yutatan, and then, as you said, Patman just caught a little bit unawares, and a third. Nice Hey, clean man, from stop, yep. Ivy as GE tried to salvage that round, but kind of ran into a brick wall. Do you have Yutatan with the overdrive here? Not Yutatan, Danby, I should say. เขาไม่ป้อมหน้าบีนะแบบว่าเขารู้ว่าหน้าบีแม่งมาเคลียร์ทุกวินแต่เขาเลยป้อมลึกนิดนึงครับ for Nongshim. All the while, though, Exos getting closer to this next Hunter Sphere. It would be โอ้โห attacked สวย when จัด built up, but man. เพจไม่ทันแดมบีแล้วมีสโมกด้วย I think team's going to have to be really prepared for GE on this. ถ้าจะเข้าต้องเข้าตอนนี้เลยครับ This map, particularly ต้องตอนนี้เลย Another pot shot out, but it's going to be RB. Eliminated his hobby. โอ้โหเห็นปะ Finds that เรียบ kill. ร้อย Is he going to be burned down? Ooh. Peak is able to find Autumn and Crystal. Damn, It's a bro. third, and okay. เชี่ย Seems เห็ like น he ว่าต้อง might เข้า have ตอน just นี้ woken เลยค up รับ a bit. ถ้าไม่เข้ารอจนเขาโยกมาคือแม่งเข้าไม่ได้แล้วครับ planted. ดึงเกมนานมากไม่ได้ครับเราโดนตัดคอนโทรลเลอร์ครับ Camera set อัน up นี้แม่งต้อง a เป็น little โปรโตคอล spot ที่ there เรา in ต้อง the คุย mid. กัน It heard the footsteps เอาเลย sure as well. ฟาดเลนแล้ว Then บ of วก course เลย it's ครับ going to be coming in, but that second little added layer of protection now a แดม tripwire บี on มัน this แดมบี market ดี exit. เฮ้ย Dummy. แพ้ได้แน่ That's a จ้ะ little bit of an overheat. Fair day, Doesn't yeah. quite have to go for that one, but Enemy เรียบ remaining. ร้อยครับ Ivy's here to pick up the pieces.
Now into a 1v2. Patman, he's going to like his odds on this. Certainly will. Try and get a bit more space with that dark cover. Hasn't seen either of these two players just yet. Has no idea exactly where they are. Ivy drops now into the 1v1. He can't be given these opportunities. There's some shock darts, but he just doesn't really have the time. Hold the half the swing to come in! And he's got it! He's absolutely got it! Nongshim เชี่ยได้ยิงเฉยเลย the keys to the โอ้แล้วมัน kingdom ทันเหลือ and a Red Bull clutch จะบอ into กว่า the เยอะ hands ก็ of ไม่เยอะแต่ว่ามัน Patman ก็ได้ครับ because they overheat, they overpeak. There is no way ต้อ he งเช็ค should be ก่อน getting นึกว่าจะ away จิกเกิล with เช็คนึกว่าจะ that. กระโดดกระเดิดอะไรไม่ครับ เดินไปบวกเฉยเลย To get ไม่ into กระโด the ดกระเดิด side for ที่อะไรเลย Nongshim, and then brilliance from Patman again, so cool in the clutch. You would think it's impossible, and there was really nothing given to him necessarily. I mean, Ivy going down there, sure, could have he played a little bit safer maybe, but I don't think there was any massive mistakes really made by Nongshim in that 2v1. It's just Patman doing what he does. He should have never gotten to that point, but also, you could just stay tucked, wait for a tap of the spike, then activate, then start moving together, rather than allowing him to get these isolated picks. That should have been an unlosable round for Nongshim. Very losable round. In fact, actually, โอ้แดก Trying to make that judge go, and will be Yudotan able to find the one, but now Javi out with the Hunter's Fury, cleans up Dami, the duel is dead. Paranoia is sent over towards Cat. Ross will be able to find the one, but completely blinded up, and Patman will just run him down, swap over to the gun. It's a right click across, Ivy down to 30. Now, very much similar scenario for Nongshim, where it feels like this should be impossible, and it would take a hell of a lot for Global to end up surrendering this one over. That's on the shot from Autumn. Cleans up Ivy, and he very much has a bead on where Francis is coming from. That drone will confirm the info, and another easy 2K for Autumn. GE are powering through this first half. ถ้าจีชนะฟูเซนเหนื่อยแน่ And now here's my big question. As the timer continues to tick, ฟูเซนก็ไม่ควรแพ้ใครแล้ว the one before that, the one that Nongshim absolutely should have had done, that they squandered. We still have not seen a timeout. แต่เพิ่งแพ้ไปนั่นไปปรับจูนกันแหละผมว่านะ Just last week, I watched Silkanon call a timeout after they lost a pistol. How is there no intervention after a massive ใกล้มั่ว overheat ที่แบงค์ round? ไม่เกมมันจบหรือยัง Like the one we saw เกมยังไม่จบ 2 rounds ago. 2 ทีมมันจะแพ้แบบแรกก็ได้ Maybe แบ they บ just 2 แบบ really 3 believe in 2 this จะให้ได้ defender's side. คิดไงกับ I รอย feel ตี like they absolutely need 13-0 everything ใส่ to get from this KIU attack. Yeah, you certainly have to be เชียร์แม่ง pretty confident in your รอยตี second ไม่เหมือน half, ทีมเก็บกดเลยนะเว้ย and จริง even ๆนะ potentially at this ตั้ง point แต่ as แม่ง well for UC Nongshim, มา this นี่ is คือแบบ starting ว่า to look a bit like a foregone conclusion. รอยตีแม่งเป็นปีงรอยตีแล้วตอนนี้ Nice kill from Ivy. เคาน์เตอร์ก็มา Out again. วาโลก็มาน่าสนใจอยู่นะ It's a solid start for them, and Dami able to find Yudotan before the door gets shut. อุ้ย So, ตาย okay. แน่ครับ Can โอ้โห they สวย close ว่ะ this is the question. Patman's still standing, and Dami now dead. Gets us back into a ตันไม่มีผล 3v3, นะ mind เกม you. เฮียนี่ There is still a lockdown available, and the spike is stranded in market. Yeah, that's not a good place for it to be. Quite difficult to actually retrieve. The drone's going to find it as Why? well. Patman! Oh, he almost does it all Patmanแม่งเล่น on ดี the เว้ย site alone. Spike's retrieved. Ooh, the reveal. That's more damage going to be found. Ivy is down to 14 health. เยี่ยแม่งกำลังจะส่งให้จีแม่ง And แต้ม again, แม่ง Crystal, he's pay just off been ไปได้ฮะ tabling this lockdown. He hasn't needed to invest this at all. Nongshim just pausing, hoping to draw GE into their crosshairs. Eventually they're going to have to โอ้ make โหอัน a ตี move. ลืมเลยสัตว์แม่งยังไม่จ่ายเลย He's เฮีย gonna try to see if he อัน can ตี catch them แม่ง off เย guard, อะ make เลย them อะ think it แต่ผมชอบคอม holds, ที and they มากกว่าแห believe ละ that both players ผ are มว่า playing คอม there ทีม within มัน the site, but มัน lockdown now going to be invested. องค์ประกอบมากกว่ากดดันไซเฟอร์ได้ด้วย through the wall. Where do you go? You have to Gột go đàn forward. neon It's your đây. only recourse. There's nothing else to do. You have to try to swing that corner, but Javi Khổ will have đu him khóc dead from cùng quả. market. The Odin will be carried Tam over. thiệt It's an ra. 8th round for Global Esports, and as they go into the last round of the half, Nongshim แต่ว่ามัน again just มัน don't แค่ have แบบ much ว่ามัน money. แค่ขาดแฟตจังหวะไฟ Fundamentals เฉย also, again, ของ just ทีม far too good for มันมี GE. แค่ They ไบ are โอเมน so อะ cool, calm กั and บฟาสเลน collected. ไป They บว seem ก to อะ be มัน so แอบ in ยากเลย sync. ถ้าโดน No โดน matter ฉก what the โดนอะไรเงี้ย situation แม่ง is, ตายฟรีอะ clutches, comfortable, 2v2s comfortable. ปรับเวลาวาร์ปมาที่คิดว่าจะมีคนจับเล่นท็อปเยอะไหม The recovery is great. เยอะ This นะครับเยอะนะ from Danby. แต่ส่วนตัว causing a พี่ couple ก็ of มอง issues, ว่ามัน but I think it was that kill from downtown from มัน Harvey ไม่ต่าง that จากเล really น่า changed the way ไม่ this ต่างจาก round เลน่าเท่าไหร่ actually played out. That was the one that อัน caught นี้หน้า the มัน spike ยิง in ฟุกมิด market. ได้ Had ไง they had อัน it นี้ก็เหมือนกันอัน in นี้ the ยิง 3 ได้ on ไม่ได้ 3, ที Nongshim พีได้ might have been able to walk their way แต่ส่วนใหญ่ into เราออก that ต้อง base ต้อง side, เป็น get เจ็ a ตอยู่ดี quicker ครับ plan and put that time pressure back on GE. เยอะเป็น but เป็น they ดู had เดียว to เป็นยู go on a ดู bit of เดี a ยวในทีม recovery อาจจะ mission จับออฟ first. ได้อยู่แล้ว It's a นี่ก็จับออฟ 3v5 เนี่ยเอาเจ็ตไปเป็นตัวบวกครับ and now you're going into the last round of this half. Half armors abound. The operator's still in hand. The Odin's still there. เซียสองตบฟาลคอน Dimensional drift. ฟาลคอนมันไม่แปลกไว้เนาะคือฟาลคอนมันเพิ่งแชมป์เมเจอร์มาครับน่าจะไปพักร้อนแล้วมันไม่ซ้อมเลยซ้อมน้อย Are you sticking สำหรับ that? พี่มอง Exos ไม่ is แปลก not watching for it. คนมักจะเบ็ดว่าแบบฟาลคอน And there goes your ult.
The one you had, the one that he had just built up, it's gone. And for a second, it looked like ผู้เซนแค่กลับมาเล่น so much เป็น more. ตัวเองมากกว่านี้ก็โอเคแล้ววันนั้นเล่นเหมือนเป็นคนละทีม is causing such a ruckus for Nongshim that it's มันก็อยู่ที่การ away ซ้อม about นะ a น้อง minute's เรา worth ไม่ of รู้หรอก their ครับว่ามัน time จะ to play this ออกมา round. แบบไหนแต่พี่ว่าเขาคงบิว Not to mention, like you ให้ said, ซื้อเป็นแบบนั้นแหละ out of the picture as อนา well. คต So ดี you're ที่ limiting เชื่อ the เนี่ย resources อนาคตจะ of ดีครับ Nongshim. แต่มันอาจจะ If they อัด can อั้น even หน่อย find themselves a plan อาจจะยัง here. ต้องตามระบบระเบียบหน่อย Going straight into the setup ยังอาจ in จะ mid. ไม่เข้าใจโมโตคอทีมหรือแบบอะไรเงี้ยวิธีการ Being the ที่ kill, เรา the ต้องใช้ knives เนี่ย out, แค่ Yunatan จะไม่ finding เข้าใจ himself in second. ถ้าเข้าใจตรงกันเมื่อไหร่ผมว่าแม่ง And เราสู้ I NA ได้ครับ think สู้ it's NA time สู้ to EMEA stick ได้ a fork in this, at least for the half, ประมาณนั้น because this is Dunzo. อันนี้แหละแย่พี่แบบแย่สุดๆ I mean, maybe you can try to make me eat my words, but nope, he is blinded up. Obviously, Absolutely if you screwed. make- It's going to be make- 9-3. Global Esports well out in front. Yeah, 100%. ก็ได้อะ Change up from Nongshim เว has เลมัน not worked. จำกัด We'll มาก maybe กว่า get to see whether or จำกัด not มากกว่า RB has some more success on the defense on that jet, but by and large, this whole half วาร์ป was กับที่เดิมมันมี really เวลาแค่แบบ dominated เดียว by GE. I think there was a couple of rounds in there as well where you'd look at it and say แดกก็ Nongshim ต้อง probably ต้อง could มี have won แอนิเมชัน maybe แด two นเลย more. แบบเจ็ด They ก็ were ไม่ in ได้ advantageous positions oh, a couple they- of times that they really did let Right. slip, and that has cost them dramatically with that scoreline. Yeah, at least 2 rounds. Yes. แล้วจริงๆเกม Lost บุก on แม่ง the รัน toss. อันตีได้ดีด้วยนะอันตีดีกว่าด้วย This absolutely could have been a 7-5. You can't afford that, especially like at this หลอง level, ชิมเหมือน right? โยนสเตจ You สอง know, อะไรก็ I ไม่ think รู้ you say, okay, we're only in week 2, right? We've got ไม่ได้บอก time แชม to เปี้ยน kind หรอ of come back into this split, and you know, there's a changed up format this time around, but. Let's be real, you're going to be 0-3 right now after 2 weeks of play. เนินเล่น It ดี cannot เกิน be เพราะว่า a ฟูเซนแพ้ good นี่ไม่ใช่ time เพ to ราะอะไร be in แม่ the งเก่งด้วย Nongshim camp, right? That's going to be a mental breaker. On the other เออ hand, การเล่นทุกคนเลย you're มันกล้า obviously พี giving กล้า this ตัด championship พีช็อตอย่างนั้น potentially เป็นอะไรที่ over เห็น to ได้ a ยาก team มาก like เลยนะ GE, who is, by the ได้ way, พีก็ right ยัง on ไม่มีใคร your ล็อกช็อตเลย heels. So I think this is จริงไหม the ที่คน worst ไทยไม่ case ค่อยเชียร์ที scenario มไทยเลย really ไม่ for จริงครับ Nongshim. ไม่จริงครับ Early days, obviously, in this game, but if it คนไทยเชียร์ continues ทีม the ไทย way ครับ that แต่ it แค่ has แบบ so far, GE are going to เขา walk ไม่ได้ away ออก with มา a เชียร์ win, แบ and บ they're going to walk away with a 3-0 จ๋า start ๆข to นา the ดนั้นแต่ season, ใจเชียร์ and all the momentum that comes with that as จีเล่น well. ดีนะกล้าเล่นทุกคนเลย I mean, coming into this, Nongshim was อาจจะ already ไปเอาจริง kind ใน of เพย์อินหรือเปล่า handicapped a little bit because of ถ้า just เรา the ไปเล่น map เพย์อิน draft ทำพี่อะไร alone. แล้วเราไปเพย์ออฟได้ไปเพย์อิน Banning ทำ the ไม Summit, especially after what Global showed. เนี่ยรู้ฟ้าก็ On มี Summit, you have to Active continue to Super ban that, but that just วนมาบ่อย allows for Global to be like, okay, well, you've been looking pretty rough on Ascent. สวัสดีคุณ pick บ๊อบ that, นะ and สวัส it ดีครับ should ผ be ม pretty much a คุณบ๊อบ guaranteed เมื่อวาน map หนุ่ม win. ถามหาคุณเต็มเลย But then Nongshim still continue to try to change บ๊อบ up ไม่ the กินผัก roles here. นี่ It feels like we're back รุ่ in นบ๊อบสวย stage มาก one. เข้าไปดูลูกคุณบ๊อบได้ where ไปติดตามคุณบ๊อบได้ครับผม You know, Euro just gotten nerfed. They were putting อาจจะหัวเราะเหมือนมานิดหน่อย you แต่ know, ว่า yeah, น่ารัก Dambi ครับผม on น่ารัก Phoenix, putting him out there and having Yeah. friends You'd playing be- on. you'd It be- feels like we're kind of back to that, but it doesn't need to be that way. I think if they just ใคร stuck ชอบ with สาวโตแล้ว the comps that they ดู had แล been ตัวเอง running, ขยันทำงานนี่คนนี้นะครับ short those up, you'd be finding a lot more success compared to what we're seeing in ยี่ the ห้อ moment. เชียร์ Unfortunately, you're not in the coaching booth for Nongshim. Could do. สองนิ้วตลอดไปนี่ I don't know how the language barrier would go. I mean, you've got ส่วนมาก a จะ bit ทับ of ถมมากกว่านะไปดูคอมเมนต์แต่ละอันแบบ under your belt. Well, I mean, I think I could กำจัน get ไรไม่มีเลยมีทับถมอะไรวะกำลังใจหรือเปล่า Eagle, this comp, กำจันไรกันเล Sudeki. ยวะเนี่ย I have no idea what that means, That's but why ไม่จริงไม่จริง trash. ไอ้เหี้ยแม่งใน โอเค มึงเอ็งโลกแค่ไปหน่อยน้องทีเจสคือมันแค่ในกลุ่มเว้ย Not like คนไปเชียร์ที่งานจริงๆเป็นร้อยเองไม่พูดถึงบ้างล่ะถูกปะล่ะไปวัดกับคนในคอมเมนต์10 คนอย่างเงี้ยมันไม่ได้วะ Well, Extros. เองเลือกที่จะไปดูในคอมเมนต์ในงานคนไปเชียร์เป็นร้อยก็รู้ไปงานบ่อย He ไป can just find this pistol Hindi ba as ako Autumn kumisiya running out of kasi bullets. ba? Turns over the side, cleans up Ivy, and now gets it down Machip. into a 1v1. Medyo tong medyo Extros na low ni on health. Fakes a TP. Extros not really buying it. Now has it confirmed. The swing, the reset. โอ้ยอายโอ้ And Autumn gets it ไม่ done. โดนยิงไม่โดน Extros โอ้ ran อยู่ out of ทำแม่งลั่น bullets. กว่าวะ And Autumn at Oh, that GG point, though. he Well, knew maybe he GG. had it. 10-3. GE can do มัน no ได้เป็นแชมเปี้ยน wrong อยู่แล้วป่ะ on แบบนี้ Ascent. ได้ไปแล้วอะ Another Teamอะไรอะ? clutch goes their way. ทีมอะไรได้ไป That was just an Nongshim all-out เหรอ brawl on B, and you thought for a โอ้ G second 20 maybe เนี่ย Nongshim กู have ว่า the ไม่แน่ numbers. ว่ะ They เนี่ยวันนี้ actually did have the เฮ้ยทำไม numbers. They สเตจ had 2 มัน all the จบไว players เท่ over to ว่ะ B. There was a pre-rotate. They were ready for that. ช่วงนี้สเตจ And 2 yet จบไว GE still somehow find a way to ญี่ปุ่น come เทียร์ away 2ได้รี with เจ็ค the ไปรอ win. รอบ It's ชิง that แล้วมีเจอ clean มี่เปอ kill ร์เซียเดฟ onto โอ้ยโหด Ivy อยู่โหดอยู่โหด that เลย Autumn gets that actually makes that possible. If he has to use any more bullets, he might be in คนแบบ trouble พี่ก็เยอะ there. นะ But เชียร์ทำงานเลย in ไม่ the end, ดู he's
he's provided enough space by that เสียใจนะเสียใจแต่ว่าเชียร์อยู่แต่เสียใจ win the 1v1 to close that round out and frankly maybe close this map out too. And I mean, I know that you are playing from the defender side, and this isn't a map point for global, but โอ้ยตกใจนึกว่าผีหลอกไอ้เหี้ย Javi still able to find the one. จัมป์สแกร์ป่ะนี่ Bottom just leaving him to his own devices. Jumps out of there. Meanwhile, Ivy โอ้โหได้1ก็คุ้มแล้วครับ able to find the one kill. But I was going to say, I'm still shocked that ตรง I นี้ don't น่า see จะไป a หมด force buy here from Nongshim, given the deficit. Yeah, I mean, I think it's damned if you do, damned if you don't. Really, there's not really the right choice per se. เหี้ยพอผู้ชายมันต่อยกันแล้วมันจะสนิทกันขึ้นเลยเว้ย หรือว่ามันเป็นไอ้เหี้ยหรือว่าทีมเราต้องต่อยกันวะทุกคน
It's not impossible with some ต้อง sharp ต่อยกันก่อน shooting, วะ but the lines are long. ต่อยกันผมรู้ว่าเล่นดีจัดเลย Couple of ต้อง sharp ต่อยกันก่อน on the โอ้ other ย side เฮีย of that. แต่จริงนะผู้ชาย Crystal ผู้หญิงอาจจะ will ไม่รู้ fall, นะครับ but Batman and Autumn ผู้ชายที่ถ้า do ได้ not. ต่อยกันแล้วแม่งสนิทกันนะเว้ย And it's a bit of a foregone conclusion. ถ้าแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน So แล้วเพื่อนต่อย 3G เพื่อนกันเองอ่ะโอ้โหไม่ยืน that กันเลย round. ครับ Nongshim, of course, here do มัน have เป็น money เฮียอะไร to ไม่ buy รู้ now because they don't buy in ผม that ไม่ได้มอง previous แบบนั้น round, หรอก but แต่มี essentially ประ what เภท you're แบบเชียร์ asking จนท้อ for ผมก็เคยกำลัง is ทำ now ละที 10 in นะ a row. แม่งเชียร์แบบ Pretty tough offer. เชียร์เข้าใจวิธีการเชียร์แบบว่ามันก็มีแพ้มีชนะน้อง Rarely happens. จังหวะที่แพ้เราก็เป็นกำลังใจให้จังหวะที่ชนะแล้วก็ยินดีกับเขา But it เป็น rarely เชียร์แบบ happens. บางทีมันเดินตายไปมันก็เครียดแบบนั้นแหละ Runbacks like that, about as แต่ rare มันก็ as คือ a ตัวเองเองจะหมดศรัท 13-0. ธาหนึ่งก็ศรัทธามันติดของเอง But 19 ดูง่วงนอนดีกว่าฝันดีกับพี่ฝันดีกับผมนอนที่ตอนนี้ It's the same thing as we saw earlier on พลาด in กับ the น้อง week. ทีมเหรอ You know, I think he's really thrown down ต่อย the ลุง ball ได้ไหม for มาครับ GU's ผมอยากสนิท opponents กับพี่ going forward to say beware of what เฮี we ยผม can โคตร do ชอบ on ไป a เลย set. รู้ปะเฮียผมอาจจะแบบดูแบบเป็นคนใจเย็น Honestly, นะ I'd แต่ love to see him on this Euro a ผ little ม bit แบบ more อยาก because it seems like he's อยาก just ต่อย so มวยกงสัตว์ comfortable on it. UFC อ่ะมวยสากลแม่งเหนื่อย Well, Danby, okay, scale forward, over at tree. So Yudatan's going to be contained into the corner, and this looks like a good ผม anti-bonus. ดูแบบดู UFC บ่อยสัตว์พวกมวยไทยพวกอะไรเงี้ย Yeah, look, Chop. not really too much put into that เด็ก round ๆกู by ต่อย GE. ยับ They're อะเฮีย kind of just deciding, เรา you ไป know รุ่ what, น we're กู going to ซัด try หมด and walk our way forward, โตมา aim ไม่ได้ for นะ Nongshim, see what we can do around tree. You're not really seeing much of the ลุงจะต่อยใครไม่ They're ได้ต่อย still ใครไม่ได้ trying ต่อย to ใคร get that in the back pocket. Yeah. So it's just a bit of a testing round to see how easily Hindi can we mo actually get na through kaya Nongshim today. The answer is, you know, you do actually have to dig a little ต่อไป bit เรียน deeper than อยาก that. มาก But แค่ห้อง I ป think ก it's ครอง worth a try, particularly when you're up 11-3. นี่ก็ as โต GE, มา just to ติด see คุก what ไอ้ you สั can ต get ว์ away เลย with. Crystal with the Sheriff might May still day. be good for at least a kill here, but trying to break this high-low. One would be a dream here. มีปืนแล้วเก่งเลยนะหนังชิมนะ Gets it done. นี่ 30 Okay. seconds left. Smattering of damage. คิดเต้าคุยกับใครวะ Down to one-tap range, but okay, คิดเต้าคุยกับใครวะ back out from main. มึงอยู่คนเดียว Flawless, exactly what Nongshim คิดเต้าเอา needed. กลางสามกลางสามเมื่อกี้ Run this back 10 in a row. Nice help. มึงอยู่คนเดียวแล้วเพื่อน With each passing round, it theoretically gets a little bit คือ easier. คนไทยที่ไม่เชียร์ทีมไทยเลยอันนี้แล้วแต่คนนะ Danby. แต่ชอบมาแช่งมาด่า He มา got แซะ a ทำ couple ลาย there ทีม as ไทย well นี่ with the backup of จมเลย Francis. แล้วอันนี้ So คือคิดอะไร overall, อะไรของมึงวะ Nongshim ช่าง guys มัน can ไป still เถ shoot อะ when they มั get น given the right มัน opportunity. โลกเรามีสองด้านโอ I ม suspect ขาวกับ what ดำ GE is นี่ going แห to ละเรื่อง have ธร for รม us ดา on this attack is not really going to give เรา them จะเป็นห such นึ่งเดียว easy ความมืด rounds ครับ going นี่ forward. Danby is trying to keep the energy flowing here for the team. It's a tough อยาก ask. โชว์มินเนี่ยนมันคุยแล้วกูมีพวกเยอะจัดไอ้เหี้ย 7 rounds มิน up เนี่ยนมี Blue บ้างกี่ตัว Esports. มาดิ Another full buy behind this. See if they can push this up to match point, or Nongshim's going to be able to get themselves a fifth. ปาติแพ้พี่ว่าไงอะได้ดูปะไอ้แพ้ลิควิดเมื่อคืนอะนะปีเก้เลยเนี่ย Just go B, I think. อาบีเจ็ดยิงสี่ Omen jet, guys. Omen jet. Let me look this one, please. มันไม่มีของส่งให้เจ็ดเว้ยมันไม่มีแฟลชไม่มีเฮียอะไรเลยแบบมีแค่บายอะแอบเล่นยากอยู่ในจริงด่านนี้โอเมนสำคัญนะทุก Let คน me fake A also. I use one spot, just walk CT, K, just go market, okay? ด่านนี้อะไรนะฟูเซนเล่นอะไรนะแอตตาปะ This one, this one. แอบเล่นยากอยู่นะ No, minus 80, 3 middle, 3 middle. Cypher B, Cypher should be B. Let me just fight them. I cannot smoke you boys. I just smoke market, okay? โอ้โหแม่งดันจัดเลยวะเอาได้ด้วย Yudan able to find RB with that headshot. It wasn't quite 1 HP as the call out had ผมแม่ง said. ดัน But แบบดันผิดวิสัย with จัด that น้องที Vandal will be able to make แต่ it ต้องดัน so. สู้ครับ Carving out, last one standing. โอ้จิบหายนะครับ Fight his way out of this one's down to 4-5 แต่เวลาเป็นของชาบีแล้วถ้าเขาได้วางนะ That fast ได้ rotate วาง as แน่ well. He is going to beat Ivy to the side. Should be able to get a plant down here. ช่างได้พี่แต่มันตื้อ He's เกิ gone น for an open มึง plant. ก็อย่าไป That'll ดู be awkward. ดิไอโอ Will ม here, โอ้ย Ivy. ช่างอะไรบอกโอ้โหมันไม่ช่างจริงอะช่างปลอมอะ Recon to the back, tuck forward into the cage. Ivy just winning this one. As the drone ให้เขาโดน through มึ the งไม่ให้โดนกับ drop เขา down. ให้เขาโดน Trying to collect it. โอ้ยโดน Oh, and โอ้ he's จะ just ตาย down. โอ้จะตาย Whittled แล้ว away to 5 HP. เรียบร้อยชาบีโอ้ยโอ้ But Ivy! เชี่ยระยะ I เป็น mean, ทอม how พ do อ they ดีค keep รับ getting away with it? เรียบ GE ร้อยครับ cannot keep ไอพี่ getting บอก away แด with กน้ำแก้ every เขินเลยครับ single clutch of the game. It's ไม่ตายจริง another มันเหลือ one แบบ that เหลือนึ่ง should อะไอ้เหี้ย be done. That is เขาเจ็บไปให้เอ insanity. กรอดเล่นไม่ดีกว่าเหรอ that he ไม่จริงก็ด่าได้เว้ย to win แต่ว่าอย่า that ไป out. แบบไปกระทบถึงทีมถ้าไปกระทบถึงทีมก็ควรจะใช้กฎหมายเล่นงานถูกแล้ว He's been doing ไปกระทบถึง so แบบกระทบ much ถึง to ครอ try บ to ครัว keep หรือ this แบบ team afloat. ทำร้ายจิตใจเกินไปอะไรเงี้ยมันก็ Yeah, ควร I จะ mean, ถึ he งกฎ got หมาย the ถูก crucial แล้ว kill, by the way. We แต่ got จริงเนี่ยอย่าไป during ไอ้นี่มากครับ the มันมีแค่กี่คนเอง Autumn เองแพ้ was ซีมัน on เองแพ้ซีมัน Autumn
มันก็ยิ่งมีคนโพสต์ยิ่งมีคนแซะไม่ต้องสนใจมันปล่อยมันระบายไปบางคนมันก็ขี่พนันบ้างบางคนมันก็อันตันใจอะไรของมันปล่อยแม่งยิ่งไม่พูดถึงมันยิ่งไม่ให้ค่ามันก็เป็นอยู่เรื่อยไปวงการเกมก็เป็นแบบนี้ครับก็เน่าลงเรื่อยคนที่ด่าอยากทีมดีขึ้นมีเยอะด้วยคนที่เขาออกความเห็นดีๆก็มีเยอะครับแต่เรากลายว่าเราไปมองว่าครับไอ้เหี้ยมึงแค่โค้ดหลังบ้านจริงแล้ว
คนเป็นโค้ชไม่คิดอย่างนั้นนะที่บอกเลยนะคนเป็นโค้ชไม่คิดงั้นแต่มีแต่คนที่แบบว่าคนที่ไม่ใช่โค้ชคิดไปเองจริงๆการให้ข้อมูลกันหรือแบบการแนะนำกันเป็นอะไรที่ทำได้ฟรีครับทำได้ฟรีได้ความรู้ฟรีด้วยได้ความเข้าใจฟรีๆด้วยครับสำหรับผมที่เป็นโค้ชผมไม่ติดเลยครับด่าได้แต่ช่วงที่พี่เป็นโค้ชมันไม่ค่อยมีใครมาบอกว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ไม่ค่อยมีไม่มีเลยครับขนาดตอนที่ผมโดนดราม่าลงเยอะตอนที่แบบว่าที่ผมบอกว่าอะไรนะเล่นให้สนุกให้เล่นให้สนุกก่อนตอนนี้คือเราเล่นไม่สนุกแล้วครับเราไม่มีความอยากในการเล่นไม่มีความต้องการในการเล่นแล้วมึงเชื่อปะไม่มีคนทักมาด่ากูสักคนเลยแต่ด่าในดราม่าเยอะนะแต่ไม่มีใครทักมาด่าส่วนตัวเลยแล้วปัจจุบันเป็นไงทีมที่แม่งแบบเก่งๆแม่งก็แบบเล่นอยากให้เล่นสนุกก่อนก็นั่นแหละมันคือพื้นฐานของการเล่นไหมถ้าเล่นแม่งไม่มีมูดเกมดีๆไม่มีความสนุกแล้วแม่งเล่นไปแม่งเหมือนซอมบี้เล่นไหนเหี้ยมันไม่มีโมเมนตัมที่ดีแล้วอ่ะมันชนะยากเลยแค่พื้นฐานมันไม่ได้เลยมันจะเอาอะไรไปสู้เขาเรียบละยังไปต่อครับแล้ว12แล้วมีพลังแล้วหนองชิมกลับมาคัมแบ็กมาเนี่ยเนื้อหาเปลี่ยนใช่บางทีข้อความมันไม่มีน้ำเสียงครับมันต่างกันบางทีมึงอ่านด้วยอารมณ์ที่มึงโกรธต่อยก็พิมพ์มาว่าพิมพ์ดีๆบางทีมึงอ่านแล้วมึงอาจจะโกรธได้ข้อความไม่มีเสียงเวลาตอนผมมีแฟนใช่ปะผมจะมาก็เตือนแฟนเถอะบอกว่าเอ้ยเราคอกันไหมเราคอดีกว่าบางทีพิมพ์ข้อความกันมันแบบมันทำให้ทะเลาะกันได้อะโอ้จริงนะข้อความไม่ทำให้เราทะเลาะกันได้ง่ายมากคือน้ำเสียงผมแบบมันไม่เหมือนกับตอนโอ้โหเฮียแท็บแม่งโดน100อะกูบอกเลยแม่งเข้าแน่ครับอุโรธานน่าโดนแท็บ100ครับเคลียร์ไม่ได้เลยทีพีเข้าได้วะโอ้ยเขาไม่ค่อยเคลียร์จัดโอ้สวยไอ้แม่งเข้าลายแบบลายไม่โดนแท็บอะอุ้ยคมสวัสดีครับน้องเจ้าดีครับผมโอ้จานมาไม่ทันนะดราม่าเมื่อกี้จีมันชิบหายแล้วฟูเซนจริงครับบานปลายกันอย่างพี่แบงค์มีผมอยากมีใหม่พี่แบงค์อยากมีสมแล้วโค้ชไทยระดับโลกเข้าใจว่าคาดหวังเยอะพอไม่เป็นที่หวังก็ผิดหวังธรรมดาไอเรื่องคาดหวังพี่พูดไป10 รอบเลยเว้ยพูด10 รอบเลยครับคาดหวังก็ได้ไม่ได้ผิดเลยแต่ต้องรู้จักจัดการอารมณ์ตัวเองด้วยในเมื่อมันผิดหวังเข้าใจความหมายพี่ไหมเราทุกคนคาดหวังเสมอในผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับถูกปะเหมือนซื้อหวยแล้วก็คาดหวังให้มันถูกนั่นแหละถูกต้องครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ถูกเยอะเหมือนกันเรามีความเป็นไปได้ที่เราจะแพ้มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรจัดการลมตัวเองให้เป็นครับไม่งั้นเราอยู่ในสังคมยากครับเรื่องงานก็เหมือนกันในแชทด่ากันแทบตายโทรไปคุยไม่มีเลยเสียเวลาจัดนั่นแหละคือคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจวิธีการแบบนี้จริงๆเลยมันไม่เข้าใจจริงนะเว้ยคือบางครั้งผมแค่แบบอาจจะอยากปลีกตัวเพื่อไปตั้งสติว่าเราทบทวนก่อนว่าเราผิดตรงไหนเราถูกตรงไหนหรือเขาอยากได้แบบไหนเราอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยแค่แบบ5 นาที10 นาทีแป๊บเดียวแล้วกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้หรือแบบว่าเฮ้ยเฮียแม่งเริ่มจะบานปลายแล้วเราไม่พิมพ์คุยได้ไหมพิมพ์คุยแม่งแบบดูเหมือนจะเป็นคำด่าดูเหมือนจะอารมณ์ร้อนดูเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยเราโทรคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบโทรคุยดีกว่าพอคุยปุ๊บไม่มีเฮียเลยเอาเหรอไอ้เฮียแม่งกูไม่ตั้งใจว่ะแม่งแบบมันแม่งติดไอ้นั่นอย่างเงี้ยพอฟังโอเคเข้าใจกันมากกว่าที่ไม่ผิดหวังมากมายมหาศาลใครชอบกินไข่เจียวถ่ายแบงค์ได้นะครับว่ากินส่วนใหญ่กินส่วนไหนก่อนจะอร่อยไอ้เหี้ยไข่เจียวแม่งมีส่วนไหนวะไอ้เหี้ยมันก็เจียวเหมือนกันหมดไอ้สัตว์กูกินไข่เจียวแหนมอะส่วนที่มีแหนมอร่อยอย่างงี้สวัสดีทุกคนครับแต่ก็เข้าใจนะแบบ IQ EQ แต่ละคนมันไม่เท่ากันครับความเข้าใจของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การเติบโตของแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่ว่ะ
เราก็แค่แบบเราจะไปให้เขาเราเข้าใจแบบเขาก็ไม่ได้ให้เขาเรารู้สึกแบบเขาก็ไม่ได้ Leaning into the weaker stack. โอ้โหแม่งกันดาบร้อยเลยฮะ One gonna be cleared out. เฮ้ย Cross at the ready with that recon. เฮ้ยไม่โดนเอ้า Through. It's gonna be that drop down. เรียบร้อยเลย Yudotan winning the fight as Hunter's Fury. โอ้โหแทบยังอยู่เลย Flushes him out into the open. Patman โอ้ยไม่โดนแถบเฉยเลยครับเพราะโยรู้มันโคนมาไงโยรู้มันโคนข้างล่างแล้วมันไม่โดนครับมันเดินตามลายโคดปูนแม่งอับดาบเข้ามาจังหวะ2ครับผ่านแถบปุ๊บแม่งกระซัดเลยครับเรียบร้อยครับ GG ครับผมไวอยู่นะไวนะ2ทีมนะ And the round close out. As well as the map for global esports. 13-6. ไม่อร่อยแหนมก็มันอร่อยกูอร่อยไอ้สัตว์ก็กูชอบกินกระเพาะเดียวกับมึงมั้ง โอ้ขอบคุณครับ ข้าวไข่เจียว โอ้โหไอ้5 รถนี่ก่อนจะได้กินข้าวไข่เจียวนี่น่าจะนานอยู่ขอบคุณน้องจานมากนะขอบคุณครับผมที่เอาตังค์น้องจานไปจ่ายค่าหอทุกเดือนแต่จริงๆหมูสับก็อร่อยนะผมหมูสับก็อร่อยแต่ว่าหมูสับพี่เลือกเป็นร้านๆไปว่ะบางร้านก็ไม่อร่อยบางร้านก็อร่อยนะแล้วแต่เขาจะใช้หมูสับแบบไหนครับแต่ว่าแหนมอร่อยชอบไอโอมึงไม่ชอบก็อย่ามาขวางทางไข่เจียวอะไรวะเนี่ยไข่เจียวปูอลาสก้าไข่เจียวกุ้งเคลฟิชแล้วหลูแท้วะไข่เจียวขอบคุณนะครับขอบคุณครับจริงๆแล้วเป็นแรงสนับสนุนให้กับการปาร์ตี้สเตจนี้ครับ timidness from the team that is so normally going to be running at you and getting in your face. We are not seeing that at all. Playing scared, playing with hesitation. ไอ้เหี้ยจริงผมเอาจริงนะผมคิดว่าเราแต่ว่าพอผมก็แอบไปจีนี่นะผมบอกแต่ตอนเกมไม่เริ่มเลยผมชอบคอมจีมากกว่า We're going to be seeing that carrying over in the breeze. If they decide to have the same thing, it's like, okay, we need to have a jet online for that map. So RB, you're still playing it. I think it's going to be very rough timings and maybe a very early exit from the evening here at the studio for Nongshim Red Force. ใครเจอที่ถามของการอร่อยทุกร้าน Clearly showed up prepared. They've showed up heated up. And yeah, they now have the upper hand. We'll see what happens when we get over to that breeze. ต้องรู้ขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยใครจะรู้ดอกเทศอ่ะ That's to break down the action. That is มัน right. เกี่ยวได้จริงไหม This วะ will be over a lot sooner than we anticipated. 13-6 is the scoreline. GE อันนี้เข้าใจได้อยู่ครับ very อันนี้ very ถือว่า They are in just ถือว่าตรง such ตาม sick form กฎฉลาด right now. Honestly, like this is the best. This stage in particular is the best that ได้ไม่ GE อิ่ม have เลย ever looked. หมอลง Like honestly, ล this งจี team ไปเห is รอ looking เลือก phenomenal. EG I mean, นะ they're ฟอร์มแม่ง looking ดีจริง fantastic. They're yet to drop a map here. G เล่นน่าเชียร์มากเล่น Absolutely กับการ dominated ฟูเซนเล่นฟอร์ม Nongshim. ขึ้น But I ลง mean, you have to ask the เฮ้ย question แมตช์หน้าฟูเซนชนะแล้ว what's going on inside Nongshim? Because this is horrendous. It's not even close to good. If they can't get a summit together, they're going to be starting every series 0-1. เอา500ไปกินเจลาโต้ไหม Ascent is โอ้โห just ไอ้ not เหี้ย looking good, especially this defensive side. แม่ They've ง shown 3 different เดลิ looks ที on นี้ it ไม่มีปัญญา now. ซื้อแดกกันตอนเนี้ย Nothing. I'm ลองเจลาโต้ not convinced by anything they're putting together. ไอสัตว์ค่าหอ There's a ป้ากู lot ไม่ to จ่ายเลยสง unpack สาร here ป้า in นะ this map, and we're จ่าย gonna ช้า get ทุกเดือน deep into it, especially that gentleman over there on the jet, which อยากเห็นใครเจียมมาฝรั่ง many years ส่งมาจากลัง ago สิต this was a sight to บ้าน behold. ในแบงค์ But we're gonna dig into that a little bit later. First off, though, Alta we smooth. have to really commend how far GE has come. The mistakes that they were making over at kickoff are nowhere to be เอาจริง seen นะ today. They've แม่ง managed to work through all of these things to Late make bait them จัด into ๆแต่ว่ามัน one ก็ of the scariest มันก็ teams ขาย here in ได้เนอะ Pacific, and certainly their เพราะว่าคน defense แม่งไปซื้อเยอะ is เรื่อยๆครับ among the best ต่อจะ in มีรา Pacific, คา if not the best. 800 I mean, the Ascent 900 defense 1,000 เดี๋ยว against แบงค์ full ก็มีใน sets อ is นาคต something อะ that we already ก็มีคน praised ซื้อ in อยู่ดี terms ค of รับ the ผมพูดจริง rotation timings, in terms of both the Jet คน and ไทย the มัน Yoru being able to find opening kills. It felt เป็น like อย่างนี้แหละ that whole first ไม่ใช่ไม่ดี half, นะดีนะครับมัน GE มัน either ขับเคลื่อน had วงการ opening ของ kills ไอส or กีน 3 บ้านเรา players แต่ on ว่า the right side รา with คา blood แม่งแบบว่า potential มัน against the Nongshim. เขาไม่ได้ That มา was ขายคุณนะ always คุณซื้อไม่ได้ behind อะ in พูดแค่ terms นั้น of เลย the อะ rotation game, quite honestly. เขาขาย They คุณ were ที่ way ซื้อได้ค too รับ slow keeping the info ไข่ game ทองอร่อย honest, มาก and นะ this จ is ริง what I ๆ talk about. Look at that beautiful mid-round push there for GE. You see เดี๋ยว the เพิ่มสติ๊กเกอร์ execute ส่งให้ได้ into นะ the site for Nongshim, and GE เพิ่ already มตอน have นี้ไม่ 3 on ได้ that ต้อง site, เพิ่ม and ตอน they're นี้ ready to flood straight back on in to win the bonus. I mean, it's perfect. They have 2 people in backslide for the B hit. This is the goal of the macro here. ยินดีต้อน They รับทุก just คนนะครับ had the ใครไม่กิน read ข้าว every single round. กินข้าว I ได้ think นะ the mid rounding is fantastic here from Harvey. It's clearly a map he แล้วคุณแอร์เขา understands ไข่ well, นกกระ and they น will กกระ just จอกเทศ leg มาให้ upon กูดู Nongshim จริง every occasion. Yeah, absolutely. I mean, here's another perfect example of it. Nongshim is trying to work that map control. Catwalk peek comes in from Yudotan. You get the opening kill. You're already up 5v4, and then the rotations are perfect. You've already got the flood out marker from Autumn. The other players are rotating from the other side of the map. It just feels like GE were always on top of them. And it just feels like that hive mind that Nongshim had at the very beginning of this year, even in last year, it's just nowhere to be
seen at this moment, you can just tell that what they used to do just does not work with what they're trying to even do. It just doesn't seem like anything's clicking. They're lost. They're lost on this map. And to be lost on Ascent is crazy. Everyone in the world knows how to play this map. It's been here for such a long time. But you can't be getting out-macroed like that. But historically, it's a map they used to avoid. It's a map they didn't play. When they originally went and qualified for Pacific, they used to ban it, and they even ran like a bit of a troll harbor comp because it's not something that they played regionally. So, I know we're throwing it a long way back, but honestly, Nongshim as a team and the core of this team has always had a bit of a weird relationship with this map. They found some success on it with like the Viper Neon comp for a little while. But yeah, I think the whole conversation around Nongshim, it's not the case nowadays, but the conversation around Nongshim used to be, damn, you can only play Neon, and Ascent is not a Neon map nowadays it is, but back then it was just like, no, that doesn't work, bro. Well, speaking about things from a long way back, we had a sighting that we haven't seen since 2022, RB on the Jet. The last time we saw this was in Masters Copenhagen. We wanted to point this out in the content. Buzz is gassing him up. You're a superstar, bro. You were the Korean 10s. They put him on the Jet. I think he started to believe some of that, unfortunately. And maybe that was Look, 10's retired, guys. I mean, we might be heading in that direction, honestly. ลงพิดิกได้แล้วนะคะโอ้โห I don't know what's going through their brains to think putting เฮียใครลงใน200,000เนี่ยหนองชิม Yes, he could do it จริง back จริง in หนอง the ชิม day, เว้ย but 2 the แมปหลัง game หนองชิม was แดก so เว้ย different back in 2022. That's when he last ไม่อยากให้ชี้ Sometimes ได้ you still believe. Sometimes it's like, you know, you can still believe that you can do things that were อยากกินเหมือนกันอยากสั่งมากิน I was sick. I Tapi was mi tăng likeครับ the เอาจริงปะ ใกล้ผมอะในมอลังมีเซเว่นเส้นนะเว้ยสั่งแป๊บเดียวมาถึงเลยแต่แม่งแพงแล้วแม่งเสียดายตังค์ But I จริง just I วัน can't นั้นคุณโด understand เน it ท because มา they ผ have มคิดอยู่ extra ว่าแบบอยากจะเก็บไป I สั่ง thought he was สั่ง fitting เซเว่น that เส้นกิน second ครับแต่ว่า duelist role so well. This is also a ไอ้เหี้ย Phoenix ราคา map. แม่ง Why แบบ can't ไอ้ we เหี้ย play Phoenix on this map? I think this is so much instability within the team where they don't know if they're coming or going. I think it really shows to me that they can't find a true answer if you're having to try RB back on the Jet. It makes me so scared for Breeze now. This is their own pick. Breeze is also a strong Jet map. I don't want to see them do it again. I'd much rather see the Neon Phoenix. เซเว่นเส้นก็มีเดลิควีนก็มีมั้งในมอ He grew into that role so well. รู้มุ้งเมื่อไรจัดมีติ้งโอ้โหคุณแพลวก็อยู่ใกล้เดี๋ยวก็จัดมีติ้งได้อยู่ Anything คน but อื่น what แม่ง they อยู่ just did. ใต้สุดเหนือสุดเนี่ยโอ้ I ตัง don't ค์ก็ไม่มีจะแดก know. ข้าวให้กูจัด I มี don't ติ้ง know. I'm really มีติ้งแบบไหน uneasy ก็ about ต่อกัน this. เอง Even though like seeing RB on the Jet was like, มึ oh, งจ่ายกันเองนะ flashback มีติ้ง to อะอะไรอย่างงี้เหรอ whenever, but there was a reason why เลี้ยง you กู know ด้วย he ไม่ใช่ left that, you ไม่ know, ใช่ when มี the ติ้งนะ world needed him โอ้ most ยไม่เล่นเยอะจังวะ he ที vanished. Okay. But เราวินเลทสูงเลยนะที่ไหน I'm a ไม่ธรรมดา Nongshim pickup. okay. Time for เอาจริ Nongshim งวินเลท code. ของที Since นี้ the ดูดี last กว่าเล่น stage, they have 10 played เกม Breeze 7 times against Pacific teams, including GE, that they beat them on this map in the EWC แต่ผมว่า qualifier, GE แพ้แบบ and นี้ครับ international ผมว่า teams. They are 6-1. ขอดูพร้อมกัน If there's a map Nongshim should beat anybody in Pacific ลุง on, บอกว่าจะ this แวน is มารับ that ไง map. โอ้โห I ไป do ผม think also we have a ล้าน big หัวล้าน question หมด mark เลย on อะ the ถ้าไป side อะ of GE. Breeze ตาก was ล a ม map หัวล้าน that หม they ด were อะ actively picking จัด before เฉยๆไงให้ going จ่ายกันเอง into London with this Sage comp. They looked very, very They strong. beat It Full was Sense, lost to XLG, right? Yeah, and this over was with London. กูรอ this แพลว Chain เลี้ยงข้าว Fire หัว Neon กูไปเลย Stage comp. They played this comp for รอ so แพลวเลี้ยง long. ข้าวก่อน They were playing Yes. this comp back in Ho Chi Minh. So ไอ้คัตตาร์ I อยาก almost ไปกิน feel กับ like แพลว it's จัดเลย time for a new comp for G. What do ไอ้ you คัต think? ตาร์ I liked อยากไปกินกับแพลวจัดเลย kind of player. I really liked Javi on it, and I think into ตีน้อย this มีติ้งจ่ายเอง Neon Phoenix, this is where it's at its best. You know, we saw นี่ them ผมไม่ได้ bring กินตี up น้อย this นานมาก comp. นะครับ The first time we saw it was against Nongshim, and we thought, hey, was this a deliberate counter? So เราจัด I would ที่น love คร to บ้าน see เต them ย stick พื้น with ที่ that ไร่ because it โอ้จ worked ริง so ๆไป well กินในสวนส้มโอ I ได้ still เว้ย think though that even if they do change up the comp, Breeze is a map that G เรียกพี่ชาย are สวัสดีครับสวัสดี comfortable น้องอาร์ม with. Yeah, Albi for is sure. clearly comfortable with it, and this is so important, especially for the IGL. It's such a big map, so I think that no matter what comp they're on, it's going to be something that these players can easily adapt to. Nongshim, on the other hand, I'm not sure if the team is entirely in sync, and that's what scares me the เมิน most จัด about เฮ้ยแต่ this ไอ้ going คั into ต the ตาร์ second หล่อ map. มากเลยนะ Yeah, ไม่เล่นไปนะ it did not look like it on Ascent. I mean, that's a map อัน they นี้มันไม่อยู่ struggled on แต่ though. มัน Breeze หน้าตาดี should นะ be ทุกคน well drilled. มั They've น got a fantastic เป็นหนุ่ม win ใน rate เครื่ on อง this แบบ map. มี They การ need ศึ to ก do ษา some serious soul แต่ searching. Like นะ we แต่นะ need ในมุม the ผมนะ leadership of Nongshim ความคิด to เขาจะ turn แบบ the ว่า ship around. The coaching staff. We need ค่อน these ข้างที่จะ veteran players like aggressive นิด RB นึง needs to ด้วยความ completely ที่เขาแบบ flip his ในสาย performance. งาน We need นั้นหรืออะไร Francis ก็ตาม doing the เนี่ย IGLing aggressive นิดห to น่อย be able to do a good job here on ดู Breeze แบบตรง because ไปตรงมาหน่อย they're 0-2 down in this group.
0-1 ไม่มีตังค์ down ยังได้แค่ against ของกิน GE ใน in เซฟ this วัน series, หร an อ opponent that they played a lot of ไอ้ close เหี้ย series ไปมาเดือนเซฟ against. วันแม่ง And if they just get blown out of ทำ the เป็นเล่น water นะ 2-0, yes, แพลว GE are in phenomenal form, but ยี่แม่ง they're หมดตัง getting ค์เยอะนะ further and ทำเป็นเล่นไป further เซฟ and วัน further away from Nongshim's kickoff and Santiago run, and I'm starting to get concerned. This is a team that ดีครับพี่ needs ชาย champions points. It's so ใช่ไหมซอยจุ๊บสวัสดีครับ important ผม for สวัสดี them, ครับ or they could miss น้อง out นมเต่า on the biggest tournament of the year. Can they turn this series around right now on their own map pick of Breeze? Taking a look at the compositions, yes, thank you, so much better. Dambi on the Neon, X-Ross supporting him on that Phoenix. I'll be back onto the smokes on that Harbor. This is what they've shown before. This is where they were getting the wins. This is where GE, we've been talking สั่ง about ข้าว their กินได้ role ไหม swap since the กูเลย coaching ครั้งแรกหมด staff 1,000 change งงกิน and ที you น้อย know, 4 kind รอ of บ discussing who's going to play เออ Harvey คุ on ณ the เลือกผิด moment. เฉย No more Sage in เซ the ฟวันของ contest ถูก gonna นะ be ทุ a กคน different แต่ว่า look that Nongshim เดินแล้ว is แม่ง gonna อยากแดก have หลาย to อย่าง adapt ไอ้เหี้ย against. And จริง Autumn, instead of on the chamber, will be on that Veto. We've talked about in Yes. this current meta the choice between Veto ผม and โสดผมคง chamber. ไม่ได้ไป And นะครับ Veto ไม่ได้ไปไหน plays นะ very ผมไม่ได้ well ไป into ตี this น้อย Neon ไม่ได้ Phoenix ไป comp เซฟ as วันไม่ well ได้ at ไปเหี้ย times, อะไรกูสั่ง especially กิน if แต่ you ไข่ get a เจียว good timing on the Interceptor, and we'll see if Autumn on Gắng this sang, defense mong khá first, còn, còn này. especially or on the defensive side rather. กำลังถม create some ไม่อย่าเรียกว่าสร้างเลย opportunities ถ for ม GE. ถ Well, ม maybe. ดิน I ก่อนตอน mean, นี้ changes all around, changes Bên for Ni the bên xỉn better. đấy. That remains to ชีวิต be ไม่เคยเป็นหนี้ seen, นะ right? เพิ่งมาเป็นหนี้ช่วงนี้นะ Hopefully, this ต้อง Neon ชดใช้หนี้ Phoenix, ก่อน as much requested by ถึง Big จะพอ Time ลืม here, ตาปาก will ได้ do ครับ some เอาให้ good หมดหนี้ on ก่อน the นี้ก่อน side of Nongshim. It's the lesser of two หลังจาก evils. นี้นะผมจะหาเงิน You ทุกบา can ท see ใช้หนี้ให้ how หมดครับ resigned Big Time is right พอหมด now. หนี้ And ปุ๊บหลังอย่างนี้ changes แหละ on the side of Global Esports, ถึง we'll จะพอแบบ see if this means that พอ they can อยู่ close รอด this ได้ one out or if Nongshim begin their comeback now. We're สู้ gonna เว้ย toss it over to Achilles and Elfish. แบงค์ Okay, well, we've avoided Ooh, a look at potential you. catastrophe. Back onto the Ooh, same wow. comps here on Breeze that Nongshim haven't Ooh, look been at that, running because the RB jet. It was fun. It was fun กูโสดบ่อยจังโสดครับ you know. แต่ไม่ the thoughts, ไม่ but เอา when we got ไม่ into คุยกับ practice, ใครแล้ว not ผ a มไม่ bad. ได้ Sure. It was like a ไม่อยาก nice โกงใคร little แล้ว bottle of wine แต่ that ว่า you ผม set on the shelf ข for อ 4 ตั้ง years. ตัวเฮ้ยไม่มีใครลง GE เลยเหรอ Open, and you're like, oh, this is บ้าบอ Yeah. G ฟอร์มอย่างนี้ไม่มีคนลงแต้ม didn't really กู hold จะ up รู้ too อ่ะ well. They pivot back. They Oi. go to what has been more comfortable for them, what has been working on this map. ผมไม่เหรอ Global ลูกแอบ Esports โปรโมทนะว่าโส also ด changes โอ้โห for themselves. That's true, โปร but โมทยังไงวะบอกว่าไม่เอาไอ้เหี้ย another comfortable ลุง map. แกชอบไปดิ On Breeze quite ไม่จริง a lot. นะครับ You saw the stats there. They ทุก have คน a pretty ทุกคน reasonable ก่อนหน้า win น้อง rate คนนี้ on, คือผม so I คบ think กับ it's คน still อา going to ยุ be เย an อะกว่าผม uphill battle ทุกคนครับ for Nongshim with the form that GE are looking in ผม today. พูดจริง That said, I do แล้วผม think จะบอก that อย่าง set นะ map คือ probably ตั้ง could แต่ have ค been บ a มา little นะ bit closer had Nongshim converted on the rounds, which น้อง they คนเนี้ย should ดูโต have. สุดเลย It might have even gone maybe double จริง digits. So let's คน not ที่ count อายุเยอะผม Nongshim แม่ง out just yet. เป็นเด็กเลยไอ้เหี้ย GE begin their campaign in an attempt มันแล้วแต่ for คนครับ a ไม่เกี่ยวกัน 2-0 อายุไม่มีผล today. สำหรับผมเลย It's not ไม่ได้ a great ไม่ได้มี start. RB ไม่ได้มี with ปัจ some จัยเรื่องอายุ tags through the smoke gets the better of Yudo-tan, and now GE are down a man. ดีครับอาร์ม Harvey will be able to find X-Ross, but RB with a second. Smoke's eliminated. บีบมะนาวข้างงู เหี้ยเหรอ More อ๋อ difficult พาว for เวอ them. ร์เหรอ Just that Viper Wall really try to have any Oh, scale panahon forward ko onto the naman. A site, but and really even try to lean in that direction. ผมชอบคอนของชิมมากกว่า ผมว่าอย่างน้อยนะ ถึง It's gonna be slow แม่ง progress 2 ม่าน in the ด้วย rest of มี this แฟลช round ฟินิก for อีกด้วย GE. ไอ้เหี้ย Shift walking มีแดม their บี way ฟาสเลนอีก โอ้ toward โห A, ม่าน and แม่ง hoping เยอะ they can จัด find a เลย duel สัตว์ against Ivy. It's probably not going to happen. This is a pretty มีแฟลชเลน มี impossible ม่าน line ฮา to ร์เบอร์ win มี a ม่าน duel ไว on. เปอร์ It's more of an info gathering line for Ivy. โอ้สู้จังวะเหี้ย Seems to back up Oh, a hell of a lot สู้จังเลย faster than he Ivy is, อะ though. That's surprising, isn't it? Yeah, it's just a slow creep back. It was a delayed reaction on the initial shot as well. Now Patman's out on the side. ต้องดูว่าเวโต้ทำได้ดีแค่ไหนครับ ถ้าจะสู้ได้นะ อยู่ที่เวโต้เลย 30 seconds left. อุ้ยเห็น They're ปื all น going to be เรียบ spotted ร้ and อย they have enough หมด of a distraction, หมดดง so RB will be able to collect that third kill. Crystal down to 2 will fall, and Nongshim will get themselves ใช่ their พี่ first พี่ pistol ไม่ of เคยเล่น this เลยนะ series. เกมนั้นรู้ Yeah, ปะ scary for a moment พี่ there ไม่เคยเล่นเลย for ไม่รู้ว่าสนุก Nongshim, มาก but น้อย to แค่ be ไหน fair, เหมือน when กัน GE was walking their way แต่ว่า on พี่ the แบบ side, I thought, okay, anything could really happen here. ไม่เคยเลยครับ RB มีแต่คนเล่นพาวเวอร์ Nice 3-0 ผู้ชาย start ลื to ม this map. We had our เหมือนแต้มที่ออกชิม criticisms. หมดตัวแล้ว เอ้ยทุนถูกแล้วไปถูกแล้ว First map when ใคร he was ลง on the ใคร jet, ลง but จีไป
น่าจะ He can come เจ็บ back ปวด alive here. Nongshim could still be in the นี่ conversation. ผมโฟไอวีไม่น่าสู้อยากเห็นชาร์เปอร์แก้แค้นหนองชิม Well, they don't squander this เฮ้ย one พี่ว่า here. เป็นไปได้นะ Seeing, ลองครับ in addition to the round 4 thrift, he's สองล้านไม่ a ถึง lot of anti-eco ถึง dropped. คุณค่อยๆเก็บสะสมไปดิ Jump out through that smoke. Ui, gạt đột gì. Yutan, Ui, he's tài able to đuôi find vậy. X-Ross. Yeah, wants to pick the pace up, but slowed down by the relay bolt. Spray and pray. Francis rewarded as well, dash in. Tambi able to find the hip fire. อุ้ยไหลเนี่ยตัวไหลนี่แหละตัวไหลนี่แหละ Down อื to ม 11, but นึก the ว่าจะ rest ไม่ of the เช็ค team should have him covered as Tambi fishing for that pick will eventually be able to find it rather. As that'll be Pat Men ยิงไม่ dead. ต้องเห็นกันเลย Okay, ทีเดียว one นี้ casualty.
All the key weapons going to be carried over. Just the Marshal left on the เดี๋ยวมัน floor. กิน Nongshim วิ get ญ the ญาณ 2-0. พี่ดิเล่นแล้วติดแล้วเดี๋ยวแม่ง I thought maybe Patman might get หยุดไม่ได้ one more on the back end. โอ้หิวข้าวทุกคนสั่ง Brighten ข้าว the แป๊บ day ได้ a ไหม little for GE to start the map off, Cool. but not the end of the world. Gun round yet to come. This will be the big one Galaya for packet. GE. Get to have a bit of a better idea ที่ of ร้านสวย what they're going to bring to the table on this attack. มะละกอหอม Pretty easy นี่ร้านมะละกอหอม hold ผมกินบ่อย to มาก play นะ with ทุกคน that แต่แม่ง span ไม่มี for ข้าวเปล่า Francis ให้กู to bring about the second kill. Once you get to a 3v5, it tends to feel really quite comfortable. You have a lot of ขายข้าว coverage still แต่ with ไม่ those ข้าวเปล่า 5 players กูจะลุก rotating over to the same side. So solid stuff from Nongshim. Let's see what we get here though in the bonus round. ต้มแซ่บได้ไหมวะโอ้โหแพงจังวะไอ้สัตว์ Let's see if they can try to get this Phoenix activated. It's been very slow to start. Strauss behind too much, so not in that ideal position where you would be ดูยัง having ติดเลยพี่ that เกมแม่ง ultimate เพลิน online going ใช่เหรอ into bonus. TP the corner. ปลามะนาวใส่งูนะเฮียวะบีบมะนาวใส่งู Strauss with the งูแสบ critical เหรอ kill. อะไรวะ พี่เป็นคนไปดูโปเกมอนด้วยแหละพี่เลยอาจจะไม่อินเฉย Crystal here with a shotgun. เด็กๆไม่ค่อยได้ดู Under a bit of การ์ตูนเท่าไหร่ pressure. Danby wants to go forward and be on the offensive. In the end, we'll just collect the vandal. โอ้โห With that gun, but RP going to be taken down. Patman Yeah, able to Patman find being an hot- opening, hot but now theyจัดเลย have to try to push forward. เรียกชั่นมันไวจัดเลยชั่นไทม์ในการ He ขี่ is เมาส์ใช้ re-wrapping ได้เลยว่ะ out towards window. Got to be quick though, because Nongshim are on the move. He hasn't made enough. โอ้ยเห็นเรียบร้อยเลยโดนจับแน่นอนครับอุ้ยโอ้ช้า Meanwhile, เกิน Patman going to be taken down, and now rather than go through the window, I mean they know where he's at, but they're still giving him an opportunity. โอ้แต่เข้ายาก To win เข้า the ยาก fight a little bit there, it's going to be something to dash ยาก forward though, and Yudotan taken down. So now it's just spike in hand contained here at main. High-low setup, and okay. พี่คิงดูคอมถ้าคอมดีกว่าแม่งก็ชนะไปเกินครึ่งนะ Nongshim are looking much more comfortable แต่ไม่ใช่ already หมายความว่าคอ here มจี on ไม่ดีนะครับ Breeze. คอมจีมันจะต้องแบบว่า Rubber เล่น is จังห not วะ going แบ the บ way of GE anymore. ใช้ม่าน These ใช้ opening ของ picks, ใช้ I ส don't โม think ก that was เล่นคอนแทคอะไรอ necessarily ย่า a งเงี้ย bad attempt from Patman, but โดนสำคัญมาก I เล would ย like to have seen a double swing there in main. He's going to go for a dry มันไม่ peek มี like แฟดครับ that. โดนเลย Someone เป็น else ตัว swing เป็น from ตัว the เดียว other ที่ side ไล่ as ไล่ well. คนได้ครับ At least then you can go 1 for 1. ต้องแท็กให้โดนด้วย GE maybe just feeling it a little bit too much off the back of that first map, thinking, okay, we ดูแต่ can มดแดงใช่ไหม just ยุค roll กู over แบบยุคไอ้ Nongshim มดแดง here, เอา but อุลตร้าแมนอะ need to see I don't know. a little better from GE if they want to close this out 2-0 today. Well, look, we listened in the Nongshim. In the previous map, they were able to get a thrifty in round 4, so I'm going to try to offer that over to Global Esports ไอ้เหี้ย as คอ well. หมู See if ย่าง they can very much do 110 the บาท same. So they try to bring these sheriffs and bandits to bear. Let's see if they can take down เหี้ย Nongshim. แพงจังวะ They shoot through smoke, so they don't know. ข้าวหมูย่างเราซื้อตามร้านปกติทั่วไปเท่าไหร่ 60 บาท 50 บาท Guys, they will drone right Same now. here. Ready? Okay, ready? I drone. I flash left side, I flash left. Backside, two. Harbor Rosa. I flash mid side then. Harbor backside. Oh, sorry, you do. However, left side, guys. Okay, I go with Yudo. Oh, he's behind the box, behind the box. I got one Yudo, I cannot pick. นี่ Boy, he's close. อีโค And yeah. หวานเจี๊ยบ ตะกี้ไม่เอาหน่อยวะ Flawless for เหมือน Nongshim. เมื่อกี้มันเล่นดีจริง Not จี allowing that เล่น thrifty ดี to จัด come เล through. ย So 4-0 to start. Global now back Pom into đi the đó. bye. Yeah, look, I mean, แต่อันนี้ sometimes น้อง not จริ much ง you ความ can ดี do ว่ะ in a round มี like แฟด that ครับ one. There was มีแฟดมีวอล a bit of an idea มีฟ้าที่ค่อนข้าง obviously ครบอง from ค์ประกอบ Crystal นะ there ต่อ to ให้ไม่ see มี if โด he นผม could ว่าแฟดก็ get เคลียร์ the พื้นที่ troops ได้ in, but as เข้าใจ soon ความห as มาย you ปะ don't get the ต่อให้ไม่ entry มี in โด a นมัน round ก็แฟด like แบบ this, it แฟดเพื่อ becomes เช็ค very, ได้ very ครับ difficult to recover as the team that is running around with แต่ pistols. คอมจีมันคอมแอบกันนะคอมกันเหมือนกันเราต้องไปดูเกมไกลอีกทีนึงแต่ถ้าตีไม่ได้เลยอ่ะมันจะห่างไปมากเลยครับ Further angle coverage. So another flawless out from Nongshim, and it has been flawless in the second map thus far. 4-0. Extros getting confident, it would seem, wants to play Miền tỷ close quái towards chặt A rồi. main. In the end, À, pushed bị. away by that dark cover. Slow start to this round, which GE might appreciate. Haven't really been given the opportunity to just โอ้ take แตก map A3 control ด้วยเนี่ย without some kind of harassment happening. And even here, they've only got so much. It is only that A main position. เก็บอะไรอ่ะเก็บอัน Nothing ตี really explored to โซว่า mid, ใช่ไหม toward middle, nothing over towards B ถ้าคริ really. สตัลแท็กได้ผมว่าแม่งจ่ายเลย Taking their time ถ้ามันแท็กโดน about อะ this attacking side, GE. เห็นแล้วปะเห็นแล้วครับ I'm out of here. ล็อกแท็กไม่ได้อู้จ่ายเลย The split. เขาไปแล้วพี่ Here and try to open Why? things up, and Extros Take lot. can't hold the door. Autumn just pushes forward. Will finally be finished off as Francis does manage to find the one. Take lot but พลาดแล้ว now dead. He's side severely Still weakened sweet. up as สตันไม่ได้ครับ looks like เรี this ยบ come ร้อยครับ through. RB able ODG to แดก find ออก that kill on the Patman, but Francis now balling. เทค 2v3. ล็อตยิงได้นะ Nongshim มั on น the ไป back ห่วง foot. เพื่อนอะไรเมื่อกี้ As RB มันต้องห่วงตำแหน่งตัวเองก่อน swings ว่ะ the corner. Javi's dead. Yudotan was not spotted on the cross, though. I Oh, don't Abi think they're landed going to expect him that deep in the side. I don't know if Crystal's going to be ready for this. He's looking on the angle, though.
วัดที่ไวเปอร์ครับถ้าพี่ตัดได้น่าชนะ Still อุ้ย trained forward, โอ้โห swing in, and okay, gets it done. Keeps himself protected, and RB none the wiser. Yeah, they had no idea where you'd เล่น attack ช้าไหม was. He ช้าเหมือน was กันนะ really in a strong position. It's แต่ easy ผม to ว่าตรง overlook. ดอเมื่อกี้เอกลอดพลาด He ไป was ถ้า playing ตัด back ได้ถ้า towards ยิงได้ main, ภาพเปลี่ยน maybe เลย over to the right side เป็นอีก there. ภาพทันทีเลยครับ Instead, he was on the left. And GE have their first round of the map. It's early days, obviously, but it is something to build off of. That's a big one to be found because you did have that Hunter's Fury invested, so kind of needed to be able to get it off the ground, but you also do get that reckoning out of RB. So some added benefits here sprinkled in for Global Esports, but still a little bit more costly than they would like. Yeah, it's still hanging in the balance as well for GE. You can't just win ค่า this แป๊บ one นึงนะ round and then go ขอ on to ดู lose ร้าน the ก่อน next one or เฮีย two แม่ง because กูไม่กล้า the กดสั่งเลย circumstances ราคา don't แบบ change too much. GE Yes, now man. need to find a way to put a bit of pressure back onto Nongshim, and it might be Autumn with the op that will do so. He's on the move, but the wall raised, allowing him to try to get onto a little bit of a deeper angle, but Autumn's trained in. That's crazy because that is a defensive Ivy wall. Danby knows when that's going down. Autumn does not. He just doesn't know where Autumn's going to be. He puts himself out. It's just a little bit too much exposure. Cannot nail the hospital flick. So, early advantage again in the hands of Global Esports as Crystal, he's going to be the one having that op passed over as Autumn will take up the Vandal. Patman off angle, not going to work out for him. No backup, no coverage there from the rest of the team. So, nice, intelligent mid-round push from Nongshim brings this back to a 4-on-4. It's a really good re-clear for them. GE will respond by trying to clear out the A side. And it looks like Harvey's going to be able to port in deep as well, which will be a headache for Nongshim. Did they register where Javi had TP2? Ultimately now, it doesn't really matter. They're going to pan out to this position anyway. Hunter's Fury going to be called in. Does interrupt that plant. Unitron taking that first pulse, manages to dodge out the remainders, and X-Ross now on the floor as Autumn will be able to find that kill. It's a 3v4 now. เอ้ยเห็นแล้ว Still เห็นแล้วเห็นปืน trained โผล่ in at mid with that operator. เอ้ยเอ้าคิโต้ With the วิ่ shot. RB spotted and he can't find a punish. Francis, however, will be able to scale in, finds himself one RB. อันตี Gets แล้วโห another ดเลย Unitron ทุกท่าน going to be taken down. เลือดเด้ง Autumn. ครับเลือดเด้ง Heal เลือดเด้ง coming in from the evolution. Pushes him back up to 100. เพื่อเราตัดเข้าอยู่ครับ But Crystal here, this is Ui, được second rồi, on một their hấp chỉ phải side, so Kobe has to be called in to try to block off that vision. He's looking to try to scale past it again. The off shot going to be going wide. Looking for the timing is on him. โอ้โหโด He น ends ออก up จริง losing แล้ว his อย่าง life. นี้กูว่า Tap to defuse the spot out. RB softens him up, sees the gun barrel, gets the 4K. And Nongshim stopped คอมบุกปะ Global ลุง Esports ใช่ from ครับ beginning to run คอม this บุก back. Yeah, you're exactly right. การส่วนของดีด้วยคอมมันแบบมันค่อนข้างครบองค์ประกอบอยู่ A real มีส problem ตัน for, มีแฟ for ตส่วน Nongshim. มี That โมลี่ code ส่วน มัน perfect. มัน It แบบมันเบรก forces ไฟได้ Autumn ครั to บ push his way forward. He actually doesn't have to do anything there if Crystal is holding that line because the info is there. You only swing if the shot comes through, but in the end, it's now kind of Autumn isolated on the site. He feels like he has to make a play. He thinks he has to push, and he does, and he kind of runs into an awkward fight in the end. And obviously at that point, I mean, it's pretty much round over. There's really nothing Crystal can do here. He tries to jump spot. Ends up going down, and things not exactly going to plan here for Global Esports. Yeah, so time to get a bit of an earlier timeout ไม่เหงา from ละ Platoon, which, you know, we really didn't see at all in the first half from Nongshim. So let's see how much of an impact GE's coaching staff can have in trying to turn this แต่เขาเลือก half มาอีกนะ back คนนี้ on its head. เลือกมาแทนจานฟอสกู Called one to close out the previous map. Ended up working there. See if it can be very much the same for them to try to find another round win. Because they do need to have quite a bit of recovery, it feels like, already in this half. Rough on that attacker's side. I have to suspect that they wanted to get the Sova into a deeper post-plant position, utilize the shock darts, so therefore Crystal gets the operator, but certainly a little bit less ideal compared to having Autumn just maintain control of that op. Is going to be a lot more reliable with it, as shout outs to our lovely cosplayers. เฮียเท่ว่ะ You ever done cosplay? I have. Cosplay Do you wanna have a ซะ guess เท่ at what I เลย cosplayed? It wasn't a Valorant character. ขอซ้ำไปได้ไหม2-0มา2 วันแล้ว Well back in the day. อันนี้น่า3แมปนี้น่า3แมป Or a TV show. TV show? น่าจ่ายเฉยนะ Pull that over. Yeah. I think when if แต่ I เขา tell มัน you, ดี you กว่า go, จริง oh, that makes sense. See if I can suss it out. For now, that can come in. Hero Vandal, but okay. Well, Zombie with the op, able to find Pac-Man. Knives are whiffing. Francis is not. Unitron dead. Seems like they try to get the มัน Thrifty ติดสู้จัดเลยว่ะ over the line. Not to be. เข้าปะเนี่ยเข้าปะเนี่ย There could be some pretty critical turnarounds here in this round, but yeah, that's not going to happen. Autumn. มอบนะมอบ 1v5 นะ ace อย่า would ดื้ be ออย่าดื้อ impressive, but doesn't seem like it's in the cards. Yeah, Unitron was really the key to victory there for GE, ด่านนี้สู้ and ไม่ได้ครับ certainly had the opportunity with the Bladestorm to get something done.
Got a number of those knives off, but just not connecting. And so there's no punching power for GE to get into that site. Another flawless. This half is starting to look a little bit too easy for Nongshim, and we may be getting a repeat of map 1 to map 2, but the roles are reversed. It is GE now that are getting beaten up a little bit in the server, and even off the back of that timeout, having no success. The question will be whether or not the timeout discussion was for that Thrifty or whether it was for this round here. Guns in hand. GE have to make this work. วิ่งหรือว่าจะขึ้นมาไอ้สัตว์มันมาแง้มเฉยๆแง้มแบบไม่สุดด้วยนะแง้มลงไส้แตกไม่ดูEMEAไหมไม่ดูครับไม่ดูครับวันนี้ผมต้องทำอะไรเยอะเลยผมต้องไปซักผ้าครับก็เลยEMEA ขอไม่ได้ครับเมื่อก่อนขอได้ตอนนี้ขอไม่ได้นะต้องรอเขาจัดการเรื่องธุระฝั่งเขาก่อนของฝั่งบ้านเรานะ Another opening pick for Nongshim, making matters worse for GE. Yuratan. This is really a 50-50 fight for him. It probably doesn't go his way in the end with the Guardian. Francis gets the better of him. Just an awkward one in the end for Yuratan, and that makes, again, matters a little worse for GE as they're now down to a 3-on-5. They do have some territory in mid, but that pre-rotate over towards B is going to be reinforcing the site nicely, and Danby's just making no mistake right now with the op in hand. Just didn't have enough to try to get that headshot in cleanly, so does dink him and take him down low, but hasn't been able to finish the job. And yeah, we'll just run him down. It's going to be back-to-back flawlesses here for Nongshim, now up 7-1. Yeah, man global, if you're platoon, considering having to call that second timeout already, maybe ahead of the next buy, but this has not been going your way whatsoever. Yeah. GE are really struggling to find the opening fights, and not only that, but even in the duels, like even if it's just a 50-50 duel, they don't seem to be closing those out to the extent that they should be. แบบแรกๆก็ได้แต้มนะคุณลงผิดคุณเลยคุณตีโพตีพายคุณลงผิดเองอะแอบฉกเฉยเลยไม่เอา 13-2 for RB, 11-1 for Francis. Need X-Ross to do a little bit more. He's on my build there, so. Yeah. Your build diff is a bit of a curse, to be fair. Yeah, they didn't give me my points from yesterday. Highway robbery, either way. Coming out with the Outlaw, trying to find the quick and easy shutdown, but Javi TPing over to No Man's Land. Able to find a couple kills. Animal pit. It's competitive. Meanwhile, X-Ross is looking for that second, but Crystal will be able to peel one back, but RB still alive. Still looking to thrive. The blind is in. Yuratan's dead. 8-1. The pain shall continue. คอมมันดีเว้ยจังหวะเล่นแม่งสวยดิมันมีจังหวะให้โชว์ทุกตัวครับจังหวะมีให้โชว์ได้เล่นทุกตัวนีออนมีสตันสวนเห็นปะจังหวะเข้ามาปุ๊บนีออนสตันสวนเลยเล่นจังหวะหนึ่งจังหวะ2เอกลอสแฟตออกมันมีของตัวเองเล่นเองอย่างเงี้ยเนี่ยดีถ้ามันแฟตฝั่งขวามันแค่แม่งขาวคู่แน่นอนนะแฟตซ้ายมันจะได้ไม่ต้องเกิดYuratan might not have even seen what was coming. So 8-1, Nongshim on top, and they're going to go aggressive into A. This just feels like we flipped a switch here. Polar opposite performances from both of these teams. As Global Esports going to be contained. Hunter's Fury going to be hauled out, but okay, Batman able to find the one, but Downby cleans up a kill on Autumn. Now he's contained back up towards the look at that. Just run him down. It will be RB pushing his way back in as X-Ross from back sight.ไม่มีตังค์พนัน ไม่มีตังค์พนันนะไม่เล่นนะไม่มีตังค์ Follow up kill right before the ult expires. RB's got the finisher. It is 9-1. This is just such a non-event for GE, isn't it? Like it's crazy to go from doing this to Nongshim on Ascent to now having it done back to them on Breeze. It is a complete tale of two maps. Sets us up for a nice finish on Sunset if we ultimately do get there. I think that's obviously where we're headed right now, but these rounds are not even close. GE are getting slaughtered. Which is, you know, it's kind of a little bit refreshing to see Nongshim have a decent map here and there, because their season so far has been pretty rough. I really thought they were going to get rolled here 2-0 after seeing that first map, but credit to Nongshim for the recovery. กดสั่งข้าวทีแม่งใจสลายเลย I don't know how he's even gotten that one. It was such a delayed reaction from Downby, but it'll end up being a 2-for-2. As Yuratan going to be spotted spam, taking him down over 56. Ivy. แม่งออกจังหวะดีด้วย I guess
didn't want to reposition because of the approach เนี่ยก้าวปุ๊บมีพลังเห็นปะ tunnel แล้ว side. ทำ Either ไง way, กดจบไงก้าว one 3 forward kill going to be found. A little bit of damage in. Shock dart ends up rebounding a bit too deep as Unison will find Francis. And okay, Global looking for that second round win unless X-Ross can do something about it. Wouldn't be too surprised to see it. คัดได้เนี่ย Heal back up. Big Crystal crossfire. though, well, it's going เม็ red, ดเดียว but Crystal will have the headshot. เทียววัน One tap and Global, they double up. ให้จบ 93ก็ได้แค่ Obviously going to ถ้า need this 12 third ถือว่า and a half ถือว่าหนองชิมดีกว่า to นะ have any semblance of anything for GE ยาบี in the second 28เลย plus สัต of ว์ course the pistol หาเบอร์ลั่นจัด in that second half. Another kind of messy round. GE just sort of thriving in it a little bit more so this time. They get, instead of 2-for-1 trades, they kind of go 2-for-2 in middle there and find those openers over onto B. Ivy though, I mean, he very nearly recovered from that paranoia in time and maybe could have ended up actually winning. ตอนแรกจะคัดแหละเจอวาจาลุงไปไม่กล้าคัดแล้วโอ้โหเกินไปผมไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น Just working out for GE in round 11, but we've got to get past one more in this half. Don't have anything to say. โอ้ยตัวรอดเฉย And that's Paranoia out nice and early. โหเลยไม่มีใครเลยครับ Kill though. มีแค่แดบิถ้าแดบิไม่โดนด้วยทิ้งได้เลยรีเทคเลยครับ Won't be able to find it, but has a backup weapon. We'll just give up that space. So A site going to be claimed here by Global Esports as they look to make this a 9-3. All of Nongshim though. ถ้าลมมันแรงจังวะตีประตูตุ้ม Clustered back up for a swift retake. This is about as good of a round as we've actually seen for GE there in the site. They've Do got a game retake ครับ 5-on-5 post plant. หนองชิมของเยอะอยู่นะของบ้านเลยไม่ค่อยใช้ครับมีม่านมี A big boon, Ivy. สโมมีดาร์ทมี On this approach, Unison just now making Yeah, noise. นี่โอ้เม็ดเดียวครับ Ivy's got the pit now. That จังหวะตุ๋ยจังหวะ goes. 2ผมต้องจ่าย Back ของ in from this position going to be tough though. I'll be one away from the wave. ไอ้ลูกแก้วเวโต้เนี่ย Response รำคาญครับ actually utilize it. แดมบีไปต่อปะ As you say, that reckoning, I think, Why? is a lot more of an urgent พื่อน threat เทไม่ได้ here ด้ for วย Global. Evolution going to be popped to jump up over the Oh, top, and look, Autumn look. has run out of bullets. That's X-Ross the able to way. find the one, finds the second. Francis cleans up Hobby, RB dead, but to no matter. X-Ross will find the 3K. The pit will be popped in แข่งช่วงไหนนะครับ celebration. รอ as เพย์อินครับ Nongshim จบ make อันนี้ it ก่อน 10-2. จบวันนี้ครับ There จบ at the end of รอบ the pit, รอบ didn't ส we? เตจนี้ก่อน But เดี๋ยวไป didn't เพย์ really อิน feel like จะ any เจ of อ those สงคราม ultis that were mentioned ended จะบุก up เข้าไปเนาะหนอง having ชิม any kind of an impact. Still ยากครับผมว่า 10-2 จบ for ไว Nongshim. ผมว่าจบไว Talk ถ้าได้ about โค้งนี้จบเลย impact. That first half ถ้าสมมติว่าหนอง certainly ชิมได้โค้ง a นะ resurgence after watching map 1. อ๋อหมายถึงหนองชิมบุกใช่ไหมครับชิมบุกง่ายเลยมีแฟดมีม่านเฮียเต็มหมด Maybe ครับเป็นนัวในบอมได้ Autumn เลย might have one of those rounds after getting that pick onto Danby, but couldn't quite make it come together. Nice stuff from X-Ross again, and I think worth highlighting, you know, having him back over onto the duelist seems to have really worked out nicely for Nongshim. RB looking more comfortable, X-Ross looking more comfortable, Nongshim in general looking more comfortable. So maybe what the Dets was saying, certainly ringing true here for map 2, and you have to say, I think it's time to start thinking about map 3 because Nongshim surely can't lose it from here. It's big numbers for RB, big resurgence. Turns out, my man's been playing Harbor a lot lately. He's going to be a lot more comfortable compared to playing a Jet from 4 years ago. Unbelievable. Unthinkable. I can't think which character you cosplayed as. For some reason, my brain initially said house. He's happy. Like, House. you would have to No, grab I some was much stubble. younger. I was much younger when this was like I was a น่าจะกลางเดือนหน้า Oh, okay. cosplay. แป๊บเดียวแป๊บเดียว So we're talking like, let's say a Scooby-Doo character. ก็รอนี้จบก่อนอะรอสเตจจบก่อน What, Fred? Not, I'm flattered. I really am flattered. บีบรูป that you think I'm a บีบทุ Fred กคน and ไหน not a เที่ย Shaggy, รูป but I'm หล่อ a ทุก Shaggy. คนเลย Okay, I gotcha. แต่จริงๆชาร์เปอร์5มีมาเต็มตัวเยอะมากนะมีมาเต็มตัวเยอะมากครับผมว่าแม่งน่าโชว์ฟอร์มได้เว้ยตารางแม่งเอื้อสัตว์อะแบบเอื้อให้ชาร์เปอร์5ได้เกิดผมบอกเลย Glance up, can see the outline of Chober up there on his co-stream setup doing the boaster pose, but I think it's been out of relief this time rather than out of sorrow and despair for the previous map. Yeah. Yeah. I mean, hey, it's a very winnable series now on both sides. It does have to be said. Who really knows what we're going to get from Sunset? Slow and steady wins the race in the pistol. As far as Nongshim are concerned, a pistol round win here เมื่อวานจะได้บอก would pretty much win the map. จะเป็นล่ามให้กับ5 I จะ don't wanna จะ make บิน a ไปกับน้อง mistake, หมิง but ดีแล้ว GE ถ้า are ไป being จริงอะ pretty active. Push out of B hasn't seen any. อุ้ยเห็น Okay, well, Yudotan, he kept his eyes trained on the window, but Ivy's able to find that kill. หลุดไปอีกหนึ่งครับ Real problem is Harvey has slipped past, so you do lose a So he player looked there, but running, you innit? gain some serious territory. I mean, Hobby basically just said, nah, I'm not going to deal with that. And I think that's the right choice, right? He could make a massive flank happen here. He's going to hope that he can just try to get in on that back line.
at least intercept any rotations, but as we can see, Nongshim กูรถทิ้งหลังเลยทุกคน they want to get this plant enacted on ทิ้ง this หลัง side ร้อย of เล the ยครับ map. The approach getting ever closer here from Javi, trying to play it out a little bit more patiently, finds that kill, but now Nongshim reading this one. เรียบร้อยพอหลังแตกแล้วแหละ Take it down เจ๊ง as เลยครับ well. ไอวี่อยู่ไกลไปหน่อยครับไกลไปมากเลย Spot for the one, Patman. Oh, the one tap clean. Harvey looking for a little bit more. Will end up getting run over though, and it's Ivy now on the approach, but the plant is just not going to be เกมยังยืดหน่อยยังยืดหน่อยครับ stuck, and he's got no snake bite to try to interrupt this. So this pistol ends up getting out of the hands of Nongshim very quickly. All right, how แต่พูดตามตรงมันดันได้หลายเว doable นะ is this ดัน for จาก GE? กลางไป How ก็ได้ strong ครับมันดันได้หลาย their ทางเพราะว่า defensive กินด้านหน้า half? บีมา It's แล้วห time ลุด to find หลุด out. ไอวี่มา Maybe the dream is still alive. It's a grim-looking scoreboard, does have to be said, but this is the way to start to recover it. With the pistol round, they'll need a good, clean anti-eco here, and then a bonus round win as well. But if they can get rolling, if they can start to get those ultis online, maybe. Autumn, I've seen some good stuff from him with the op on this map in the สมอง past. เต็มไซส์ใช่ Still, เต็ม a บอ little ม bit ไป more หมด from Yudo-tan as well on that ด่าน Jet มันด่านสำหรับคอนโทรลเลอร์ 12. ครับด่าน A บี bit นะ more freedom on the defense than you do on the attack. ยังไงก็2คอนโทรลเลอร์ Son looking to try to catch any stray kills that he can get. อุ้ย Quick little dash back, stun the Javi, the real reveal there, but he's able to I'm set dying. the net. Gami now going to be taken down as Jambi bottom ko arrives tayo over eh. at half wall. Towards tunnel, nothing spotted. Shock dart to the corner. And not to be led by a curveball. Yudo-tan will just plant his feet, hold his own, cleans it up, and that's Easy, going to be a yep. flawless Eco. anti-eco แล้ว for ต้อง Global วินบาย Esports. That's what you want. And to แต่ be ว่าไม่ fair, มีปัญหา I นะ think we สำหรับ can น้อง say คิม that ครับวิน Nongshim มัน did a สูง little มากเล better ย in ว่ะ the second half of Ascent. คอม Maybe แม่งบุก that's ด้วยเฮีย GE's turn now to pick up a couple of rounds here, see if they can get some hope going. จีก็คอมกันแต่ผมว่ามัน That was the easy job. กันไม่อยู่อ่ะ Now they've got to get through the bonus. มันไม่มีเซนจ่าให้แบบว่าให้แดนบี Little มันได้ bit แบบ tougher. กระอึกกระอักอะเฮีย Investment's แดน going บี to แม่ง come โหด through ถ้า here ไม่ for มีเซนจ่า Nongshim. We'll start to, see Danby get put to work on that. ขอไปรันเวลาแป๊บเดียวมาหน่อยครับได้ครับผม Space. Extros will be there to back him มึง up. ทำอะไรเขาส่วนตัวมึงไปบ้างก็ได้นก This is the first proper test for เดี๋ยวค่อย GE. มาน้องว่างๆอ่ะ If they can get past this one, they can do it cleanly. We ไป might คุยกันห start นุ่ม to กับหนุ่ม believe, อะไรบ้าง but ก็ for ได้ now, still feels as though Nongshim are very much in control of this game at the moment. แบบสามมาแบบสามมาครับ Interceptor. ไม่มีหนุ่มนี่ Here for Nongshim taking their time. คนมันเหงา Got that util. จะทำยังไงให้เหงาโอ้ยเพลงแก่ด้วยสัตว์ Okay, just set up with a smoke. Trying to get Extros forward, collect that orb. ไม่ในหัวก็มีแต่เพลงอะไรแบบนี้วะไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่ More of an unorthodox position, top of bricks. Let's see if that ends up going red here. เพลงปีลึกอะ Drone out should be able to spot it. มาละไฟไหม้เซเว่นหน้าบ้านใช่เหรอเฮ้ยทุกคน Through, has it แปลกๆว่ะ confirmed and ไฟ up ไหม้ fault. บ่อย Okay, จัง he วะ gets the one, but it's going to die to the blaze wall. Not something you see every day. มีแต่ข่าวไฟไหม้ GE เต็ม forced ไปหมด away เลย from the site for now. ข่าวแรกข่าวโรงพยาบาล Have ช่วง to- นี้เยอะจัด you ไอ้เหี้ย have กู to บ be อกเลย happy rather to โรงพ play ยาบาล the ก็ retake. เต็มฟีดเดี๋ยวก็โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี่ทำนู่น Sim, โอ้ no โห mid approach, Ivy. Able to stay tucked to your doors, and now the reckoning going to be online for ใช่ไปดูว่า RB. เยอะไหมเฮ้ยแอลเราแอลไม่แก่จริง Holding อะ for it, waiting for the perfect time. แก่ It จริง looks มันต้อง like ไป it's ดู gonna be ดิ a damn good one. Gale getting ready to come through. There's the wave. The crash across holds them back for now. Ooh, As oh, Ivy man. unable to maintain control of that position. Now in front of Pyramids. Susceptible. Big scale That's what forward, curveball into the face, and Francis to find the first kill. Yudo-tan will get taken down. Crystal finding one. Extros looking for the cheeky little readjust. คนน้อยกว่านะเล่นจังหวะดี In the แฟ end, ดตัว Nongshim อาบีมันยิง will 21แล้ว close out this Punch. anti-bonus. 2 players surviving. Yeah. First nail in the coffin for อากาศ GE. ร้อนจริงฟินิก On this ชลบุรี map. แม่งร้อนจัดอันนั้นโคตรเฮียพูดแล้วหัวร้อน Thought with that Hey, mate, opening hey, pick on the mate, retake, they hả might mèo. actually be able to make something happen, but Hey, just mate, still a little hey. bit too much to do that. Wall still up with the wave, kind of cutting the site in two, and then RB very comfortable, sitting inside of his own util, peeking out on the perfect timing as well. Love that angle from Francis as well. Just set against the wall enough that he can get that ผม headshot ก็เหมือน through. กันเดี๋ยวก็ไฟดับ Wall ไฟ bang ดับ and ไฟดับ also ไอ้ avoid สัต the ว์ curveball from แม่ his ง teammate. But Nongshim now แล้วงานที่กูทำต้อง try ใช้ to ไฟ push ด้วย this up to map point and extend this to sunset. ค่า and ไฟ see ก็ if แพ they ง can ไป get ยัง it ดับ done as we take a quick little listen in our first big buy round. 그래도 전진 나온 거 조심하고. 둘 다 넘어가봐. 스모크 해봐. 스면 뺑 깠어. 깠어. 전에 한번 전에 또 쳤다. 왔다. 뺑 깔게요. 망상 못 가. อุ้ยตา ไอ้สัตว์ล้ำเลย 드론 봐 천천히. ล้ำมาโดนรีคอนร้องเลยครับ 왼쪽으로 밀어줄게. 기다려. 쪽 갈게요. 아니, 나 왼쪽 어디 트랩 있는지 있다. 봐. 찍었어. 가운데 찍었어. โอแท็กโดนอีกเราตายห่าเรียบร้อยครับ
นี่ของสปอตโซว่าคือทำตายทั้งคู่เลยครับ2ตัวนี้ในวินนี้พาไปกินข้าวอยากกินอะไรป่ะเดี๋ยวกินเผื่ออาหารไทยปกติI don't think Extros would have been able to spot them. How much is that going to matter? We'll have to just wait and see. Ivy still going to be on this later lurk. They're looking for it. At least Yudotan is. If he dies, which he will, I think you have to try to abandon this. It doesn't seem like GE thinks the same, and they're just going to be giving those ulti charges over to Nongshim. Batman gets one, but I mean, really, what can you expect here? He's just going to get picked on the way out. So Francis is now one away from the Hunter's Fury. He picked up all 3 in that pose plan. That'll be a nice tool for Nongshim to try to close this map out. You'd presume that he'll probably be the one to get the plant down if it does come for Nongshim. Very curious. Felt like a pretty obvious 3DX safe scenario there for Global Esports, but maybe just trying to make a miracle happen. Timeout. Well, it's going to be the timeout call here from Platoon, perhaps just to rescue the mental and get them ready for that 3rd map. Yeah, I can't imagine this is anything but, because really at this point, if you're going to call a timeout here and have anything to say about how can we win this, ไข่ดาวอยู่บ้านก็ได้ this กะเพราหมูไง why would it come at ข้าวหมู 12 ไข่ to ดาว 4? Why not come at 10 to 4? Right? Yeah. เสื้อขายดีจัดทีม Surely นี้ has to just be, hey, look guys, we're probably not going to win this map. ไม่เห็นคนเหมือนตอนเจอฮูเซนเล่ลูจีอ่ะ See what we can do here, but don't get too agitated if things don't go our way. Not even really much needed to be said on the Nongshim side of things. นี่ยังไม่ได้ดูด่านแรกวะเนี่ย ด่านแรกไม่ยังโหดเลยเนี่ย Have a bit of a rest. ควรเชียร์หนองชิมค่ะเพราะเราชนะหนองชิมมาจริงครับ Their prerogative given they're up 12 and 4. เฮทูเฮดเราก็ดีกว่าหนองชิมแน่นอน Well, อ่านว่าอะไร they're going to be able to spark an 8-round run back and take this into overtime and close it 2-0 off of this timeout here. วินเดียวครับแต่เกมแอบจะไวอยู่ I นะ don't know what I would do. ถึงจะ3 แมปก็จริงถ้าแมปหน้าขาดด้วยก็ไวเหมือนกันนะ Esports, I suppose. 2 แมปนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบโอเวอร์ไทม์ตึงๆแมปนึง It's just a matter of shaking off this loss here, getting ready for that 3rd and final map of the series. Evolution going to be popped nice and early here by Autumn. Hunter's Fury as well for Francis. He picked up the orb. So Nongshim ready to go. Ivy doesn't get caught here. He slotted just enough against the wall to not be seen. Yeah, Yutan has absolutely no idea, but absolutely still snap on for the kill. Meanwhile, Autumn, he's going to go on a walkabout. โอ้ยิงไม่โดนไอวี่ไอสัตว์รั่วเลย The execute is happening elsewhere as Patman spotting out that hand, and Extros will fall. Judge will find some value as Crystal gets himself a 2nd elimination. Okay. Now all on Francis. Just trying to collect it, but there's the recon reveal. Yutan finds it, and Global Esports will get themselves ไอวี่โดนภาพเปลี่ยนเลยเมื่อกี้ Not yet done for Nongshim. They're going to have to try again. Money's still there to ไม่คิดจะมาจากเหลี่ยมนี้นึกว่าจะถอยมาจากไอเมนเหรอ GE ลองชิมวอร์มแบบแรกไงลุงวอร์มแบบเหมือนไม่เล่นไหนสัตว์ Still one off a pit though. ใจเสียไปแล้ว Been able to find that 2nd kill. You would have that ready to go into that next round. He decides to try to push out into B main to collect that orb and just have that ultimate online. Hunter's Fury still just able to be tabled. Doesn't really get any easier for GE from here. They are fighting for their lives. Every single one of these rounds, they have to pretty much put everything in. อุ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย Indeed. อุ้ยรอดครับอุ้ยเห็น Crystal seemingly having Yep, the long. read. That's going to be Hobby having the shot. High And meanwhile, okay. everything back over on B. Still Hobby not working out bide. so well. It's going to be Francis alone yet again. ก็อยู่จะเข้าก็เข้าเลย This time in a 1v4. Well, that was ไอวี่ quick. ต้องหยุดตายก่อนตอน Blink นี้ and you miss it. That was a great round from GE. If they could Maybe have even a few die more noise, like that's all that, right. then they Maybe might even start go to believe. But the problem is, again, you make Don't one make mistake die and this free, game is over. Ifน่าจะโหยอย่างเดียว GE แล้วผมว่า starts in the defensive side, or if they even have maybe 4 อุ้ย or 5 rounds to play คิด with มามอบ instead เฉย of เลย 3, maybe we could make something of this half. But right now, this just feels like it is such a stretch for GE to make this one competitive. I'm not even hating what I'm seeing on the กลับมาแบ่งได้ defensive ลง half. ยัง I think it's โอ้ยเล็กตั้ง decent คู่ enough, นึง but it's so hard to pull back when you've got 0 lives left to play with. So all it takes is someone to lose an aim duel at an awkward time, and then that's the game over. And that just sometimes happens. No buy-in this time from Nongshim, just that hero rifle for Exros, so still kind of trying to play with GE a little bit, but not over-invest. Attention will be turned a little bit more so to the ถ้าโดนมาปุ๊บแม่งดาร์ทเลย
มาแล้วครับโอ้ยโดนแล้วนะ Francis tagged up a bit. 12รับหนองชิมไม่ชอบเป็นไงเป็นเฮียไม่รู้ Curious if off the initial contact if Patman just moves forward, drops the pit. อยากจะแพ้พอ42อะ Love หมด to keep พลัง it ละ though. เหมือนพอใจแค่นี้อ่ะวินต้องจบสูงกว่านี้นะต้องบอกว่าหนองชิมต้องบอกชิมว่าเกมนี้จบวินที่14นะจบวินที่14 15อะไรอย่างเงี้ย Lined it up for now. Fury is going to be invested into this one. Francis wants to try to bring this to an end right here, right now. X-Ross a little bit lost in the sauce here, spamming away, trying to find that elimination. Won't be able to make it happen though. And it's a two-player advantage in the hands of Global Esports. Spike is planted. They're going for the red team, but Arby's already dead. Nongshim are sending absolutely everything at this. อยู่จะจ่ายก็จ่าย Finally, they're coming up barely. เจ็บเยอะตัวละเม็ดได้ครับ Down to 35, swings the corner, dead. Ivy now having to do it all. Snake bite will slow them down a little bit. They are dangerously low. Paranoia finding nothing to tap. Turn to the side. One player dead, has to go for the reload. The double up on the angle. The kill will be there, the defuse will come in. That got very close to going Nongshim's way, but critically it does not, and they invested a ton. Yeah, definitely a little too close for เขารู้ comfort ไง for ว่าจะออก GE, ไง but จ่าย they're very ปุ๊บ happy เขา to รู้ get ว่าจะ that เดิน over the มา line. เอาครั Like บ you say, a จ่าย lot กระสุนไปก่อน invested. เลย Hunter's Fury ชั reckoning วร์ก as ระสุน well. ก็ล่วงเลย So Nongshim was certainly giving that one their best crack. And unable to get it over the line. It kind of relieves a little bit of pressure, I want to say, for GE. You saw there he had a number of ultis online ready to go. Oh my god. And they are certainly giving Platoon a bit of a heart attack as well. But, you know, this is, dare I say it, slowly starting to look doable for GE. Another round or two, and I might be fully on board. It's going to be ripped early for Patman. I think that's a wise decision. You need to have some kind of tempo in this round early on in the piece. And having him drop that pit over towards B just sort of frees up what Crystal can do around the rest of the map. Paranoia out. I'll be just a reposition. Smattering damage found on the Dombi. Now Francis as well, tagged to 48. Their own pit, however, going to be in play, but I think the spike is just outside of it. Hard to see on the minimap there, but it's not in it. Not at all. No, not at all, yeah. Okay, maybe a bit of a misfire here. Either way, this now has to have them stay forward. Dombi's going to be taken down as that Hunter's Fury comes in, gets up and over, will eventually be tracked by RB, but Autumn just backfills that space. ต้องรักษาอันติให้ดีครับอันติโอ้โห However, two big ones. ถ้ารักษาอันติได้ชนะเลย Away from having that run it back online. This should be Nongshim getting this over the finish line as Hobby แต่รู้ยังไม่แก้ครับโอ้เจ็บจัด Shotgun, however, takes him lower. Ivy on the spam, finds the kill, and pit be damned. Seems like they just don't need it. As there's nothing more for Autumn to do. เฮ้ย He'll get some kills, nearly closes it out, but it will be X-Ross showing up with a 3K to make this a 13-7 in Nongshim's favor. We are going over to Sunset. Yeah, unfortunately for GE, that did kind of feel like it was an inevitability after the second half. Similar to Nongshim, they did kind of put up a decent effort in that defensive side, but end of the day, you're just never getting away with a 10-2 deficit and sort of putting that one back together unless you have some kind of miracle. So, as we were saying, throughout the majority of that map, does feel like Sunset is on the cards, and now it has certainly been confirmed. Some good to obviously take away for GE once again, but you know the takeaways really are there for Nongshim that they can still compete and they can still come back from a bit of a battering on map 1. So I'm quite looking forward to a map 3. I think again, composition-wise, there was a lot of conversation there for Nongshim, and I'm sure that map is going to start to answer some of the questions that might have been had. Whether or not we see RB back on the jet, I think remains to be seen, but I'm leaning to probably not. Yeah, I think you know, a little flash in the pan experiment, and yeah. if it never happens again, I think that's totally fine for both the team and myself. But yeah, Global Esports, I think we're going to just be seeing same comps. They played this Sunset versus RQ, were able to take that 13-9 in the first week of games, so I think that they're going to be going back to feeling a little bit more comfortable. You get Yutan over onto the Neon, you got Autumn back over onto that Phoenix as well, so should be a pretty decent setup for them. But Nongshim, สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เก่งกว่านี้ครับผม not anything to shake a stick at. อยากกลับไปรับวงการแบด the way that they've been playing it lately. แต่ว่าค่าลูกแม่ง This could มหา still ศาล very much go their way. A best of one on Sunset to decide it all. We'll see what happens there, but for now, let's pass things back over to the analyst desk. I
don't know. I was believing a little bit. It wasn't entirely impossible for GE to be able to make that comeback. They've done it before, but Nongshim absolutely had that in the bag. Other than those last few rounds, I mean, they were feeling pretty confident this was a much better Nongshim. มาไม่เคยทันแทง 100%. I mean, ไม่เป็นไร both RB เอ็งเหมือน as พูดเหมือน well จะแทงถูก as อะ I mean, big turnaround from him, as well as Francis really leading the way. I โอ think กาสอะไร one of ลง those leadership figures ที่ไหน for เก่งที่ Nongshim 180 wanting to come online, and I wasn't expecting that to be in the fragging department, but as kind of expected, honestly, of this series, it has to go to 3 maps. We've seen these two teams play each other multiple times จริงๆ180 recently พูดมี in จ่าย a ตอนนี้ best of 3 and a best of 5, and it always takes every single map to separate these two. Yeah, I mean, I'm so happy we get to see a sunset. I'm so happy that this isn't a storm. Nongshim finally woke up. Thank goodness they looked so much better on this map, you do have to say. I think it fits them a lot better. I think that double duelist is nice, but it was really that defender half where they made all that magic happen. I think solid game plans, and GE did struggle a little bit on that half, so I think sunset is something to be excited for. Just say it, Morgan. Just say that it was just RB switching out of the jet. Thank you, RB! Thank you, RB! It's about time! It was much better performance for sure, but it wasn't just RB, right? It was all around on the side of Nongshim. On the side of GE, I guess they just they lost way too many rounds on their attacking side. The momentum was just too much in favor of Nongshim that even though they were gaining some ground as they switched over to defense, it was just a little too late, right? And on the side of Nongshim, Like was the mid walkdowns and the mid round aggression from Nongshim. You'll see this in multiple rounds where this fight, if you look at the clock at the top of your screen, always somewhere like 1 minute 20 to about 50 seconds, they make a push somewhere. There's multiple reasons for this. Of course, GE a bit of a slower style a lot of the time on the attacking side, especially when they pick up the off, when they're playing a veto comp or they're throwing autumn onto the Yoru or something like that. But also the thing I want to highlight is Nongshim is playing a harbor, guys. Having your harbor in the middle of the map is why you see RB be that elbow player. It's so important because the way that you structure your retakes on this map with the harbor is you want to be able to have him in a position where he can wall across the site and simplify the retake. And when RB's in the middle of the map, it really helps Nongshim to be able to have a much cleaner looking defense as they kind of streamline the rounds from the mid to late round and into the post plan. So I really love the way they played that half. He had a fantastic performance. Not only was he fragging on the harbor, but he was always in a fantastic position to provide the perfect util. Yeah, RB in the middle of the map, not first on the entry anymore, Morgan. Yes! Look, he's so happy. That's the thing, right? My praise has to be as loud as my criticism. Of course. Because I know incredibly disappointed with him map 1, but map 2 so much better from RB. You love to see it. I mean, I feel like he was a multi-kill monster here. Yeah, and you see a lot of these kills, like I said, happening in the middle of the map. He's always getting in the mix. He's remaining mobile. You see the harbor utility that him and the rest of the team is able to play around really controls the flow of the game. The Cove as well, when you're playing a slower round, will offer a lot of support to the teammates to kind of control the tempo and the pace that GE's trying to set on that attacking side. And it just really felt like they were always ahead of whatever the attack wanted to do on Breeze here. Yeah, you saw it so many times here. GE are having to just fight through these walls when they don't have a real good flash. They're not running that Phoenix for themselves, so definitely a struggle. RB's util perfectly placed, and his gun was firing. This is an incredibly stark difference between map 1 and map 2 here. I don't want to see him ever touch Jet again. That was in the past. That, you know, you had your glory days, but you're growing into a new role now. He's a great support player, so do what you're good at, RB, please. I think it kind of links to the wider point of Nongshim stylistically as a team. Every time they tend to kind of take a little bit of a risk with the comps or swap around the roles a little bit to try to find some kind of improvement in form, or maybe they're having a bit of a crisis on a certain map. It doesn't work as well as what they're good at. I think Nongshim very much is the team of the team that's like perfecting 1,000 kicks, you know, like doing the same thing over and over again. We've heard other teams kind of described in that fashion, maybe some of the tier 2 teams and things like that. But I think for Nongshim, what they are best at is playing the same composition and then making small changes, you know, and that's what I was talking about with some of that mid-round aggression as well. Some people see Nongshim as a team that just runs it down every single round. There's a lot more nuance to that. They play around with the timing so well and who's lurking when and who's making plays. So I think that's always very difficult for your opponent to kind of keep pace with and adapt to. So are you saying that we can file this RB Jet along with the Dambi Astra
somewhere in the depths Oh my of. god, the Jambi ass shot. Once upon a that time. hurts me so deeply. I feel so bad for them that we keep bringing this up. But it's so memorable when this happens because it's so uncharacteristic of these kinds of players. At the same time, you know, you can have all these Nongshim files if that's what you want to call them, but I think X-Ross being on the initiator is something that I heavily question, and then he went plus 30 in a Masters Grand Final. So they have as many wins as they have losses, guys. Yeah, they don't always hit the mark, but they do come up with some absolute fire when you're not expecting it. Yeah, but should we expect it on Sunset is the question as we head into map number 3 here. We know that this is going to be a full series for sure. I kind of felt like when the first map went by very, very quickly, I was like, okay, come on, guys. This is Nongshim and GE. We're expecting something a lot closer. Yeah, our casters mentioned it before. We saw this already in Stage 2 for GE, and they played that double duelist, the Neon Phoenix, and it looked good. A 13-9 win there with a very strong attacking half. So I don't expect changes for them, but the question is much more for Nongshim. Well, Nongshim, it says 0 here. That's just in VCT, though. In between the seasons, we saw them actually running double ENID again and running a comp that honestly is a little bit outdated. They were playing Fade Breach. It's something that you used to see a lot on Sunset. It's a comp that you have to kind of coordinate the util well. We've seen even one of the Japanese teams, was it DFM or Zeta? I think it might have been DFM against KRX run that double ENID comp. And it sometimes feels like, especially if you're not an elite double ENID team, if you don't execute that comp well, you can get run over by this fast double duelist meta. So I want to see if Nongshim is going to stick to that, because both of these teams have played a little bit of Sunset in between seasons rather, since it's come back into the map pool, but I can't say that either of them is good or bad necessarily strongly on the map yet. I think they've both had decent results on it. I mean, for me, I would be down for a mirror here. I feel like GE's comp fits Nongshim so perfectly. We just saw what happens in Breeze when you simplify, when you play how you know how to play. I think Neon Phoenix fits the map and it fits Nongshim, so I think keep it chill if you're Nongshim. That's my advice there. And how's it gonna fare against what GE have prepared? Because GE, obviously, like here on the Sunset, it can be very defense-sided as well, and GE's defense just continues to impress everybody all around. So it's just a matter of if Nongshim can be able to adapt that for this particular opponent. Well, I think it's interesting. I feel like GE, in a lot of their Sunset games in the off-season or in between seasons, whatever you want to call it, as well against RRQ, they've been very slow games. They've been against teams that have that have really taken their time on the map. I wouldn't be surprised if Nongshim doesn't play like that at all and plays a lot more up-tempo. So it's going to be up to GE, if they do run the same comp, to see if they can adapt to that pace. That's the question of every team. I think it's why Nongshim did so well in the recent tournament in between seasons, is because a lot of the international teams were not used to their pacing. Yeah, and it seems like they are picking things up. Map number 1 was for experimentation. Map number 2, gaining more ground. And map number 3, well... I have to fight Silkanon. What has he done here? He's put Dambi on the way, like RB on the Yoru. This is a double duelist of an entirely different flavor. They're cooking up something different here on Sunset. I mean, these double duelists have big ults, though. These are going to be pretty big on the retake. If they can snowball these ults, you know, the dimensional drift and the convergent paths, they have some really round-winning potential. What I'm keeping an eye on here for Nongshim is the walk-down potential of the refract and the gate crash being active. It's something that GE are going to have to play around, but as I mentioned before, GE are fine playing a slower attacking side. Oh, we just saw on Breeze, their mid-round aggression was spot on. This is a comp that will let them do that on Sunset, so I want to see them use that to the max. Well, RB's like, no, I'm not done. ยังไม่ลงไปเอาข้าวเลยเกมอย่าลืมนะ I'm gonna run it back. We'll see who takes this map number 3 as we toss it on over to our casters, Achilles and Elfish. Oh boy, here we go. They're doing it again. The Yoru to come out for RB. Yeah, and I think Morgan's reaction on the desk was probably the same reaction that you had when that popped up on our screen. So there's some questions to be had. I don't know if I'm sold, but I'm prepared to be proven wrong. Let's see what Nongshim have been cooking here on Sunset. We doubted them going into map 2. I think it's a mistake to doubt them going into map 3. Now, so here's the thing. I'm looking at this. I have a bad feeling, but I'm willing to be agnostic about it. Prove me wrong. Show me that this has legs and that it can work. Because if not, I'm going to crash out. I love a man with an open mind. You know, you can really expand your horizons. You can think about things and see things from different directions, and that's exactly what Nongshim
asking of us, I guess, in this sense. I think people know I'm very open-minded. But now, mid crunch coming through. RB will be able to find one. Autumn going to be taken down. It's going to be a trade, but now a trade up as Javi will be able to find a second kill. So player disadvantage for Nongshim. Gonna be now equalized. Oh, nice shot from Ivy. Right before the door can shut. Spike's gonna be tough to retrieve. It's actually not inside of that dark cover. Okay, spotted there. As Harvey does recollect it. There's information at least for Nongshim, and they might infer from that that this could be a pivot back over to B. That seems to be what Nongshim are thinking that GE are going to do. GE are indeed heading towards A. So a little pre-rotate there from Extros. It's the split actually from Nongshim. Kind of trying to cover their bases. Really just relying now on Extros to have a nice moment here. He needs to get at least one. Ivy's on his way. Very silent approach. The read's good from Nongshim. Ivy's close by. Okay, Extros. Ooh. I was going to say hold the line here. 30 seconds left. Some Prowler has a haunt, but right clicks. Eventually we'll be able to find it, and there you go. And both players, same frame, basically coming up with the goods. Yeah, really nice. Get another pistol. Very good stuff from Extros. He knew what the objective was. He knew the responsibility was just slow this down. You could see he did not commit to those fights. He just gets that right click in, ducks back away, tries to buy as much time as possible because he knows Ivy's going to swing there. And at that point, it is almost assured that Nongshim win it, so just ducking back and forth. Ivy, easy kill for him. Nongshim underway nicely here on map 3. Could it be a dream turned to a nightmare of a game for GE? Still plenty more to play out. See though, as Cam getting the spot, RB having to back away, remove that dart. Molly from Autumn, not going to be able to find much of a catch here, as Cage is going to be popped on either side. Another one set up to try to scale forward, but there's that trip. Autumn going to be taken down, and RB still able to scale forward. Gets the hip fire through! Has RB! Okay. There's a part 4. Quick kills there with the Marshal. I'll be on the duelist, huh? I mean, let's be frank. That had nothing to do with him playing Yoru, but... RB might be the greatest Yoru in the server. He is the only Yoru in the server, to be fair. But, that is true. He's still the greatest. Very clean. And that is huge, particularly because now you're going to be able to get that dimensional drift online very, very quickly. He's 2 charges away from having that as we go into Nongshim's bonus. Big stack over on that A site from Nongshim. I wonder if that's a bit of a read, a counter strat. He seemed to be expecting GE on that side of the map, and they're not going to get it. There is a lot of util still to kind of push through over towards B. You've got a couple of trips. You've got the cam there as well. And information, importantly, starting to go the way of Nongshim now. Yeah, they are getting fast rotations in. Gate Crash going to be set up just in case there's going to be a pivot back, or if this is all just a bit of a fake. Check in, and okay, RB not quite able to find that shot. Gibson does get tagged down to 2 health, though. And that's your hard entry. Eventually dead to a tripwire if they can't clear it fast enough. Meanwhile, exploration over here towards A, and Francis nearly caught with util in hand. Takes quite a bit of damage to the box, but the pivot is being called for. Yeah, GE playing this kind of slow style that we saw a little more on Breeze as well, where they're going to go back and forth. They're really going to try and toy with the rotations of Nongshim. Spike seems to still be dedicated towards the B side a little bit more so, but... Yeah, they're trying to just repump this as another fake. Yeah, I mean, Yudo down 2 HP. He can cause a bit of a ruckus over towards A. That may draw some rotators. Fast lane 10, but as soon as they see that recon, they say, okay, gamble in for the B side of the map, and Extros, he's got that Phantom in hand, he's able to find one. It's a little bit more. Plant coming into play. No, Tommy gets a jumping headshot onto Crystal. Ivy gets rid of Autumn. The Spike now going to be stranded. It's 12 seconds remaining. Can they recover it? GE? No, it's over. The round is done. Javi will be able to find one. Another charge towards that girl, but has to open the door just to try to escape. Oh, that kill that Dambi got away with felt a little criminal. เอาแล้ว So Nongshim steal the bonus round away. Makes matters a little worse for GE. You don't want to get off to a bad start against Nongshim. We know how momentum-based of a team this can be. Obviously saw that on the last map. Nongshim very capable of doing that again. It's been a great start to this season for GE. I really did think that they would come into this matchup looking a little bit better than Nongshim. I mean, they did on map 1, but GE might be letting my prediction down today.
เอามินเนี่ยนอะไรมินเนี่ยนไปแล้ว Got away with เปลี่ยน murder. มั้ง Arby's got the dimensional drift that you talked about. โอ้ยเฮียเหนื่อย Harvey knowing where theผม bread รี is บมา buttered, จัด going to be passing that Vandal carried over from the previous into Patman's hands. As X-Ross watching for this massive mid push, going to be 3-2-1 up into the smoke, and Yudotan will be able to strike a little bit faster. อย่าบอกแพ้วินิโค Tagged up, yes, but still kicking is Autumn going to try to take some space. But this is that เรียบร้อย ultimate แพ้จริง in play, but it doesn't really matter too much. As this is just looking like another little round 4 cheeky 3-1 little ปุ๊บ win. เอ้ย3-0ปุ๊บ Aim duel after aim duel goes wrong for เดี๋ยวมันจะทำ Nongshim. ไป The แล้ว first one, you could kind of say, okay, that's acceptable, but ต้มแซ่บครับ to be hitting your shots, that flood coming through from GE is always going to overwhelm you if you're Yeah, don't tap isolated him. and on your own, and that's exactly what a lot of those Nongshim defenders were. One enemy remaining. Okay. ต้มแซ่บ Big เข้าปาก round to get this one over the finish line with. It's RP unable to Don't find tap it, anything but else there. man, So they move Global already. Esports online in round 4. Yeah, nice to see them come back on ก็ได้พวกเห็ด a little bit earlier than they probably ought to have. Nice kill from Yudotan. Had a knock on his way. There was definitely a trade in there ผู้ as หล่อ well. ชิ้น So รอบนี้ that's คุ้ม good เลย from GE, working in tandem, playing together. Spacing is nice. แล้วก็หนองชิมน่าจะชนะด่านนี้ด้วยผมบอกแล้ววันนี้หนองชิม I'm มา going to have to go up against still a pretty Yeah, hefty but- defense here, though, from Nongshim. Obviously, reinvestment will come through. Arby this time has an operator instead. Got that neural theft for Ivy too, if push comes to shove. Just a Spectre for him, though. Well, you've widely got full armors on the side of Global Esports, so but Spectre going to prove to be a little bit more difficult. As Francis solo anchoring A for the moment. Another smoke going to be He needs cycled some lucky by in. one. Should have spotted at the leg, and yeah. ผมไม่ค่อยสำลัก shots เท่าไหร่ gonna นะ be แต่ก็ exchanged. มีบ้างนะ Yeah. นานๆทีครับ Yeah. Bold and ill-advised. Clear the recon, backpedals away. Wants to bait the fight. Paranoia's gone through. X-Ross on the line to เอา swing. กระโดดทำเพี้ยอะไร He's jumped. กระโดดเฉยเอกร้อนกู Back in the other เจอ direction. แล้วกระโดด Has to hightailer back out to safety. มือ He ลั่นมือลั่น now solo holding A. I know exactly. ยังไม่ดูคอมแบบนะ TP towards the street side. เวเลเฟดเหรอเวเลเฟดเป็นคอมโบบานเลย That ping reveal, but decides to play it a little bit more quietly. But RP will be able to flush him out. The off แต่ shot ผม going ช to อบ be connected. ชอบแดมบีเล่นนีออนมากกว่า Spotting one. Dimensional drift. Trying to suss him out. The spike has been brought towards back sight. It's Crystal now, very much Die. isolated. One enemy. Shot Lord dart one. through. He's going to get cleaned up. Downby finds that kill. And ยาว I mean, ครับ Global had a decent start to this round, but it just very quickly fell apart. I mean, it was a nice push and pull from Nongshim, isn't it? It really ที่ never ญี่ปุ่น felt ได้รอบ like ชิง GE ทีม got ที่ into that site and QTD felt มีคนคุ้ comfortable นเคย at all because ยูราน at กับ any มาเล given เซีย moment there was a Nongshim player that was trying to harass them and cause a little bit of a เป็น ruckus ไงโอ when บอ they กว่าพี่แบงค์มั่ว were เป็นไง still ดู trying ส to กอ clear ร์อยู่ that site. First, obviously, it's that shot that comes through from the off,ยัง but มั่วอ then ยู่ you ไหม see Danby come in with a couple. ที่บอกแล้วว่า He's over the top, causing a little bit of a concern and trying to draw some crosshairs in his เอ direction. อผมเป็นอะไรไป And ทางไหน the rest of ดู the อะไร team swinging in, so just a nice ไม่มีอะไรดู 1-2 punch from Nongshim. It seems like that is Time working a out. little better for them now. They've come online and Die Platoon, for probably the first time, I would ลุง say ลุงตอนนอน this โรงพยาบาล split อย่าลืมตีมอย่าลืมตีม is actually going to have quite a bit to say. He has จะได้ had a นอน lot หรือ of เปล่า cheers ไอ้ to เหี้ย do and quite a bit of excitement กลัว and จะได้นอน happy ลง stuff. อะดิ But now it's getting a bit more serious for GE as they are down in map 3, 4-1. So he's got to give some words of wisdom to the team to try to recover this. Earliest timeout call yet. Beating the previous map by a round. Let's see, though, what the adjustments end up looking like. I mean, cash-wise, don't believe it's too much to work with. Maybe a bit of a half investment here for them, but Wiley would be working with Scraps. Granted, Scraps worked in round 4, but okay, it's a hell of a lot better, actually, than I thought. Didn't quite get a glimpse there on the timeout screen. There. Still not off to try to contend with. Overdrive for Yudotan, though, could be a big boon. Quick scale. Wrapping through alley. One-way setup. Check is Seas is going to be lobbed in, but now it's going to be a drone up and over the top. Overdrive invested. Yudotan sliding forward into the side, but X-Ross will hold his own. Takes him down. Javi, however, แม่งไม่หันเลยครับแบบ is มัน able ไว to find 2 kills. Patman now getting a piece อุ้ of ย the ไม่ได้ action ตัว as well as RP. Finally able to collect a kill. อันนี้ได้ตัวหนึ่งเฮีย Little exit. Short hop away. They get this into a ที่เมื่อกี้ 2v2. I mean, Spike's still in transition though, so you've got GE sort of somewhat in control of the site.
เมื่อกี้แฟนซิกคือแบบว่าไว้ใจเพื่อนจัดแบบไม่หันเลยครับแบบแง้มตัวอื่นเลยแง้มตัวหน้าเอลโบเลยครับ คือตัวที่ชาร์จมาคือปล่อยให้เอกลอสยิงเลย Just have to wait for this peak to come through and then win the fight, but that's not easy when you're down low. No, not at all. And now they'll just double up on the angle, but Ivy will be able to secure it. 3K for him. ที่แสดงว่า GE มันเก่งแค่กับฟูเซนหรอ Not วะ able to find the value, and now the money's been broken down even more. This has gone from bad to worse for GE. They've had moments definitely where they're close in this map. RB, that little fadeaway that you commented on right in the middle of the play there makes a huge difference. The fact that he gets this kill, this one here, just brings it back to that 2-on-2. There's not as much of a coverage. And GE did have a lot of trouble getting that spike across to the site. Crystal was almost left high and dry there. Harvey needed to be a little more prepared to swing that line as well, and at the very least trade that down. But Ivy does a really good job reaping the benefits. Lots of info there as well for that cam. แสดงว่าข้าวดี Now trying to get on a water angle. For a timing shot, nothing to be found by this all. Just plays in Ivy. Now striking, RB finds another Crystal with a nice sheriff shot. Will be able to peel back a kill, but ข้าวมีนอน they're going to be able to find too much more than that. But Crystal does it again. Oh, the drone throwing off the aim. Well, this is going to get the convergent paths out. Yutan finding the one. Yeah, stuck into the corner. Dambi will be able to clear it out. The op can be carried over. Now 6-1 for Nongshim, and I'm starting to get flashbacks to Breeze. Yeah, me too. And that is not good news for GE. This round a little bit too easy. I mean, there was definitely something in it for GE. That kill from Crystal made it maybe interesting, but the opening flurry of kills do come through for Nongshim, and then the convergent path, like you said, it pretty much sealed the deal. Dambi might have liked to have held on to that for the next round, but again, may as well toss it in up 6-1. Other tools in the arsenal to play with here for Nongshim. In for round number 8. กูถ่ายรูปแล้วเอาส่งไปดิ Missed the timing to try to get that cam set up. Another forward hold on A for Nongshim, and Francis bold here is just going to sit that orb. You can see that Nongshim playing with that confidence now. They are starting to disrespect GE. He really wants his ult, and he hasn't been able to get a kill yet. He's 0-4-2, so he's like, well, I guess I just have to take the orbs then. Found the relative safety, but Javi finding a very good timing. Right as RB's trying to get a readjustment. Can't get that off shot off, so Francis now making noise through that cave. Ross splitting on the opposite side. Will be able to find one, but now he can find so much more. He only finds himself a third, but it's going to be Javi coming away with 3K of his own. Hunter's Fury going to be called in. Crystal. Let's see what else he can find, but Nami plays a little more elusively, and Javi gets caught in midair off that saturate. Dambi surviving, that's big news. It's back to the 2-on-2. It's a massive slip of the net here for Dambi. Yep. Spoke down a ball, but Batman falls with it. They know exactly where Crystal's still at. And Ivy still unaccounted for at this point as well, so Crystal doesn't really know exactly where he's coming from. Still worried that there's maybe a flank coming in from behind, and that is giving Ivy all the time in the world to just continue to work his way forward. Dambi happy to play it slow. I think Ivy's going to continue on this trajectory. Thought maybe he would just re-wrap back through alley. That tap. ก็แดกแล้วนะไม่สนแล้วนะ Commit to it though. Goes for the safest plan. 10 seconds. Footsteps going to be heard. ข้าวมีนอน 1v1, yes he can. อุ้ยคิดต่อได้เหรอ Crystal. โอ้ยยืนเลยโอเคเอาดิ Giant giving it to him across the stage. ยืนกดดันด้วยตัวสูงด้วย A player of Crystal's caliber you cannot allow to have those isolated fights. Yeah, 100%. He does have that clutch gene. We've seen a number of them throughout VCT Pacific this year from Crystal, and in really important moments. This was another. It felt like GE was down and it felt like they were out, but Crystal gives them a lifeline. Just a little awkward on the positioning there from Dambi. Couldn't quite swing to find the trade. So GE get themselves a second. This is not yet a done deal for Nongshim, but GE have to reward Crystal for his efforts. They cannot let that just be a one and done. A huge round win for him. And now a gamble stack for Nongshim. That might not be rewarded. RB will make his exit though. Reinforce mid here a bit. I mean, particularly with the fact that Autumn's got the run it back, you would think that it should be pretty easy for GE to get some info on what the setups look like. Nightfall and Paranoia. Hell of a lot. Opens up for the orb to grab, so Dambi going to be 2 charges away from having another conversion. Pat's online. Meanwhile, right back. Does get popped.
Trying to take some space into the site. Meanwhile, TP forward from Patman. His own paranoia going to be sent. Relay bolt connecting onto Ivy. Tucked on the corner for now, trying to re-wrap. Tucked into the corner, but ends up getting caught by a stray. Autumn now able to find RB, but Francis arriving on the scene, finds his first kill of the map. Jump the corner, frack to safety. They've slowed down the approach, but can they stop the plant and win the round is the question. Dumpy dashing in, Autumn dead, Javi alone, and Javi wins it. Another Red Bull clutch here from Global Esports. It's been a while, but starting to get back into that footing, that form that we were seeing from them on Ascent. Yeah, and those clutches are the only things that are keeping GE in the map at the moment. If those go the other way, it is going to be a disaster for GE, but Crystal and Harvey stepping up, giving them a chance. Honestly, I thought this was going to be a little bit of a cleaner round from GE. They seemed to kind of get the right idea, get into the site, but Autumn, the run it back, it didn't end up actually really getting anything done. Now GE off and rolling on the attack. The belief starting to rebuild. They're starting to get excited. Patman and Autumn picking up the openers in this round, which will be a bit more of a save from Nongshim than anything else, but any momentum is good momentum at this point. As far as GE are concerned, Ivy will be a concern. Oh, Dambi. Dambi too. Red. Conversion path's going to be invested. Double dash over to the side. Crystal. Dambi! No! That was immaculate! Capture it, frame it, hang it in the goddamn blue. That was a masterpiece of movement from Dambi. Yeah, absolutely. GE had no idea where he went. They thought he zigged. In fact, he zagged. And Crystal had no idea. He had not a single thought that Dambi could be standing right behind him. Let's have a look at it again. I mean, this is breaking their wrists, breaking their brains. Unbelievable. Bang, bang. And that is one way to crush the hopes and dreams of Global Esports and their fans, because the comeback, it looked like it was on. And now all of a sudden, you're back to square one. Nongshim in full control again. Money broken for GE. Scoreline ballooning back out. Nongshim feeling good, feeling confident. They've got a few ultis to play with here as well. Gets a little easier for Nongshim on defense for the last couple of rounds of this half. I'm starting to see why Dambi's playing well. Similar cage set up here. Getting that early alert on the Francis. We'll just give up the space. Going back away, Autumn. Trying to lead the charge with that Vandal, trying to find Dambi, a hero of the previous round, but eventually will just get taken down, so loses out on the ulti. Yudotan loses out on his life. Batman with a nice shot. We'll eliminate X-Ross and fake on that TP as well. Line connecting into Francis' space, Dambi. Oh, he's just dashing in. I mean, Paranoia, you get that near sight, you can absolutely see him, so maybe a bit of an overcook from him, but doesn't really matter. Yeah, all too easy for Nongshim in that round, 8-3. Actually don't burn any of their ultis either, so they've still got quite a contingent to play with here in the final round of the half. GE will reinvest and desperately need this fourth on the attack. GE could still put things together. I think the defensive halves for both teams have looked a little bit better across the board today, so if you do get to 4, you do get that pistol on the board. I don't think this is over just yet. GE will still be saying, we can make something happen, but definitely needing the fourth round. Saw what happened on Breeze. If they had a little round or two more maybe to play with, that second half could have been interesting. Cannot afford to make the same mistake twice. Get underway into round number 12, taking a bit of mid-control. Yudotan up to his own devices, but defensive side that feels like they're making the moves. Hunter's Fear is going to be avoided as well. Okay, final pulse will be able to hound him down. While dimensional grip from RB is just rushing forward, scouting out the whole rest of the team. Jumps back over to the site now, has the operator to further reinforce B. Oh! Spotted, dealt with, dispatched. Javi having his work cut out for him, and ooh, very nice skill forward, just tucks in. โดนนี่แพ้แล้ว184ก็ยังพอมีพลาดนะ993เนี่ยจะยากเลยใช่
Dambi just trying to keep them distracted. Let them know that it's not safe. They're trying to go for this plant. Next, Ross will put the spike down on the floor, and Javi, can he do it again? Solo on HP, and he's up against Dambi, who gets the job done. 9-3. Nongshim looking alive and well despite the changes here on Sunset. Yeah, it's a very weird half there from GE. They're their own best and worst enemies in a sense. Two really nice clutches, one from Crystal, one from Harvey. You thought there was maybe something in that half still, and then they kind of let that next round slip, and in that case they're their worst enemy. So it could have been more, it could have been less. GE, I don't think are going to walk away from that half being particularly pleased about the proceedings, but Nongshim coming back into their own. Another 9-3 first half here. What they did in the previous map with a 9-3 was a convincing victory on threes. Imagine that is the direction that we're headed in again here for our third map. So Global Esports on the precipice of being handed their first defeat for the split. Maybe the man with the master plan, Harvey, can put something together on this defensive side, but it is looking like a tough go for GE going forward. I mean, he's going to have to. You look back to when they played this, because this is a map that Global has like next to no experience on overall. It's been very few times they've played this. We've only seen it once so far in Stage 2 versus RQ. It was a 6-6 with them starting on the defender side. So for them to close out that map 13-9, the lion's share of that work was done on the attacker side. So the fact that they're only able to come up with 3 rounds does not bode good tidings for them at the moment. But if they can get that pistol, it can start to activate a little bit like we saw on the back end of Breeze. There is still a world where they can get this done. But right now, I mean, Nongshim, they have to be feeling so damn confident in themselves to be able to close this out. ไปตัดผมรีเซ็ตมาไงดับเบียว่าคะแนนยังไงครับจีชนะฟูเซนชนะ2ทีมงูกินห่างครับ All right, pistol round all important for GE. ตาราวดิฟฟูเซนคือเฮี้ยมาก 2-on-2. ฟูเซนแพ้ที่คือแพ้แบบแพ้ขาดไปเลยเราดิฟเราแย่จัดครับ Spotting any of those Nongshim players, they're around the corner a little bit too slow. Still, looks like GE are going to stack this B side, so good call. Curveball going to be sent, swing in the corner, Autumn will find a headshot. ไม่ได้อย่าแพ้ใครครับ RP will take him down, and now they have to try to just backpedal away. Yudotan will be able to find one though. They can't play off the saturate. RP gets a second. แพ้โอกาสเข้ารอบแม่งดิปลี่แล้วต้องลงพี Season position, Decayed down to 1. But it's still going to be a 2v2 with a health advantage in the hands of Global Esports. Nongshim playing with supreme confidence. They see all those numbers, but they still decide to swarm straight through that dark cover that did come through from Patman. Good tags. 60 health between them now. Yeah. Need headshots out from Nongshim to clutch this here. I mean, this should be GE. Taking the pistol for themselves. The rewrap over towards Market. Oh, that the attention. Francis, look for the backstab. เฮ้ยยังไม่โดนโอ้โห Turn it off. ไอ้เหี้ยเน้นหัวไปหน่อยยิงหลังไม่โดน Despair in that round for Francis. It was a freebie. It was on a silver platter, but sometimes the easiest shots are the hardest ones to hit in the end. เขินเลย Good. RB was putting in work as well. Got a couple of kills on this pistol. ทำหน้าแบบ But in the end, GE have given themselves once again a lifeline. That, unfortunately, is really the way I think you have to describe this map at the moment. It is just GE trying to hold on for dear life. They're holding on by their fingernails. Yeah, I mean, you have to just try to laugh that one off. It happens. You've still got a massive lead here. I don't think it should be a massive tilter for Nongshim, but that is how these kinds of recoveries start, right? You need a little bit of luck to go your way as GE, and I think it's fair to say that is a little bit lucky to win the pistol there. Yeah. Of course, you have to capitalize on it, and Yudotan doing a good job of that. Couple of taps straight away, picks up the opening 2. ฝึกง่ายๆพี่ไม่เอา Ivy with some decent damage on the ยากๆกับพี่ชอบ But looking good for GE to just convert พอจะก้มมองข้าวบ่อยหน่อยทุกคนเพื่อเจอหน่อยโดนได้กินให้มันจบไป Bold move from RP. I mean, just TP right to his face. Ivy will be found in mid. RP should be dead on the sentry, but Dambi now scaling forward over to Boba. เกมเราจะได้อะไรได้ข้าวใหม่เหรอว่าได้ตังค์คืน to buy some space. Meanwhile, RP dead. Spike can't be planted. And Dambi has to do it all. Any damage he can get is going to be very welcomed. ไม่เคยเคยมาก่อนเลย Just be some armor rebuys there onto Yudotan as well as Crystal. And Global Esports close out the anti-eco pretty cleanly. That's good ที่ไป start. มาคัมแบ็กได้นะครับเล่นไป But that's really all that it มัน is กั at น the moment ดี for ๆตี GE. ไม่เข้าเนี่ย Need to see some more. It's really the same story that we were selling on map 2. It's Nongshim's map to lose at the moment, but GE still fighting hard to try to make something happen here. First gun round yet to come.
ได้ตังค์ Give us เต็ม a จำ bit นวนเลยเหร more อ insight as to what Nongshim are going to put together on this attack, and it will be again towards the เฮ้ย B ของใหม่ side. ก็ได้ It would seem they will ของใหม่ก็ได้ signal their ตังค์ก็ได้ intentions. Will get a little bit of a peek from Harvey. In fact, he's going to commit to the side hold, the forward hold. He's got a cam, and this is completely unconditioned, but Prowler is not going to check for it. Nongshim, I don't know if they are going to check for it. how many can he get? He's got the paranoia here potentially as well to เอา help เพื่อน him ห out มู่ if หาย Batman เหี้ยวะ gets เลย involved. เดิน They ๆ have เฮ้ยเอา โอ้ Turn หนัก it พอ off! กันเลย Not again. Oh boy. Well, flashes out on both sides. Autumn and RB kind of missing each other like ships in the night. It's a good spot to be in for RB. Drone's not going to see him Drone either. doesn't check him. RB, I swear. You gotta hit the shot, surely. He does! ไม่เช็ค Connecting in with two. Spam, but Crystal gonna be dinged to the wall. Chip down to 25 and Patman. Spike planted. So much weight on his shoulders. Stop Nongshim from getting into double digits, but they know exactly where he's at. Ivy finds that kill. Shot from Crystal will not คนละ connect. เรื่องเลย Yeah, somebody had to restore some sanity to this game, and his name is RB. Those 2 kills, exactly as required. แล้วกู GE กินไปแล้ว fold ไม่เป็นไรใช่ปะ on their bonus. Harvey is going to be kicking himself because that was really the opportunity. Look, he's not happy. Oh no. And you can't blame him. No, you can't. Those watching, he was not whiffed through ร้อน the เลย first stone. Exactly. ร้อน we've all เลย been there. I've been known to throw in a table slam ขอ or อนุ two ญาตตุ back ก in โต๊ะ the เล day. ยตุกโต๊ะแรงๆมาหนึ่งที I mean, ไม่ร้อนได้ไงไอ้เหี้ย performance that Harvey's been เทียร์หนึ่งยิง putting ฟรี up right ไม่ now โด on น this เมื่อกี้ map. Widely, he's been the one guy ง่ายสุดแล้ว who 2 ตัวยังต่ำอะ keeping กู them บอก in เลย this even remotely. 10 to 5 again, not over just yet for GE, 2 ตัว but gets ต่ำๆ monumentally harder if พี่ they ซา end up วิวเอา losing this 0 round, because it will then be an eco round for GE. They'll โทษอะไร have โทษ no ปืน money. ปืนไม่ดี This is kind of do or die for them. Might fall to market. Patman backpedals. Maybe able to TP past that one, but it's right into the open. โอ้ GG เลยวะ He's trying to just avoid the util, but he can't avoid the Don't players. be mad, Has to know that they're going to be scaling in quickly. Better to just eat the ult and make an exit. เรียบร้อย Meanwhile, Javi corralled in, เที่ยมัน pinned, ได้โหดนะเจอปุ๊บแม่งเอาเลย dispatched by the shorty. Francis was just playing with Harvey and waiting Save. for Danby to come. They should save. เพราะว่าโชคแล้ว They didn't save that round that you spoke about it on That's why threes. I'm trying to hope that they can hear me. Will it into existence. Get the ear Manifest. cup off. ตัวแบกกูทุบโต๊ะพังแล้ว Well, it looks like they will hear you this time around. Yudotan and Autumn opting to take the rifles into the next round, but I don't know for all the good ออ it's กอะไร really นะ going to ไม่ do. ออกไอ้เหี้ยแม่ง To be 11 ตัด for แม่งอย่างดีเลย Nongshim. The เพิ่ง recovery จะแพ้ด่าน is นี้แล้ว going มั้ to ง be a long เพิ่งจะแพ้ one ทีม for นี้แล้วมั้ง Global ครับ Esports. ยังไม่จบนะเผื่อกลับมาได้ Overdrive there for Yudotan. Pero Maybe que if no, he sin picks correr, up me one, será he duele. can drop that Phantom over. You can potentially put together a round off the back of that as GE. อาจจะแค่เสียดายช็อตเมื่อกี้เฉยครับ I can see a way that it could come together, but it just doesn't feel like it's GE's day today. ปะทุนอยู่แน่นอนอ่ะแต่คนใหม่ที่ He's มาเข้า getting มา away จะโด with น too much. Nongshim in general, confident at the moment. พี่แผนผมดันหน้าบีอ่ะ Into their fights. แล้วแบบมันเล่นยากกับพี่มันเจอเยอะผมยิงไม่โดนอ่ะแผนมันไม่ดีเว้ย Performance from him. ไอมิกบอกว่าอะไรวะใช่เหรอ It feels like they are just very Walk high, that's- dialed in with this. So that final timeout call of the series from Platoon. Trying to see if he can start turning this one around. 6-round deficit at the moment. บี19แฟนซิกยิง Not that much to really try to 4แฟน work ซิกหมดความ with. มั่นใจแล้ว No ultimates online at the moment. Close in the cycle, เฮ้ย yes. กินไประแวงไปว่ะอะไรขมๆวะเนี่ย Still a ways off, and the กิน credits อะไร are ขมๆวะโด low. นหนอนบอกว่าเฮียช่างแม่งอร่อยดิ Autumn 0 charges, so we'll run it back. One away from having an overdrive, so maybe allows for Yudotan to drop the gun, pop the ult, Exactly. make a go of it from there. I think that's what it's going to have to be for GE. เอ็กซ์ตร้าโปรตีน You do have to go for this round for sure. ไม่ต้องก็ได้ Feels like a lot of this rests on the shoulders of Yudotan, though. He has to find that opening pick, charge up that overdrive. And that is where, you really build actually quite a decent portion of firepower here for GE. They're going to invest as well. So they are going all in on this. Not
all in, obviously, but a lot in. ไม่ฟอร์ชนะต้องชินตลอดเลยอะพี่ Arm up, เอาจริง pistol ปะ upgrades. They want to make something happen in this แต่ round. จริง That's the indication that we're getting แม่ from งชนะต้องชิน GE. ตลอดเลย What does it actually look like in the server? It's not going to be an overly aggressive setup from them. 4 players over on A though. It's the 4-1 split again. I'm going to check around mid. Javi, the hero, alone on B for now. And if this gamble stack just ends up not working for Global Esports, shadows traveling. It'd be a very dire situation for เหมือน them. รู้เหรอรู้สไตล์การเล่นเหรอหรือว่าที่เขาคิดว่าเขาต้องการจะหยุดแดมบินั่นคือวิธีคิดที่ถูกวะการเจอหนองชิม So far, the answer is แค่นั้นเลย yes. หยุดแดมบิได้ทุกอย่างหยุดหมด Then again, ก็ไม่แน่นะ some exploration, maybe at least a re-clear towards A main. Extros does have that spike in hand. May yet end up right into this 4-player trap. Yeah, another smoke down. It might delay even further Nongshim. If RB takes that gate crash, he should be screwed. อีโคด้วยเม็ดแรกต้องมาบ่ายต้องสวยเลย Yeah, paranoia. Gibson's got that rifle, but Dambi just clears him out. Haven't going to be saturated. Now they're starting to push forward. Javi will be able to intercept in mid. One going to be taking down Xross now, turning him in the grave. The time getting away from them, but Francis still able to find one. Jumps forward into the smoke. Patman holding his own. Dambi dead with a shock dart. And Ivy is a world away. That's the round over. Why is Ivy on the other side of the map? Trying to cut off rotators, but สองทีมตอนนั้นแม่งเมตาเข้าทางหมดเลยครับโยรู้นีออนมาหมดเลย All right, GE get one, and a pretty cheeky one as well. Keep them in this. มาโลเป็นอย่างนี้แหละมันเก่งตามเมตาครับ 11 to 6 reinvestment will come through for Nongshim. And how did this all go wrong? You thought with that kill, Nongshim had it done. That was the rifle taken away from Yudotan, but Javi perfectly timed on the rotation. I think that is the moment where, you see Javi getting that kill in mid, you think, okay, well, if I'm now lurking on the other side of the map, I kind of need to pick the pace up here as Ivy. Maybe sort of thought Javi was going to slow down and turn back around and try to find him. I'm not sure, but either way, ช้าเปิดได้ก่อนนะฝนตกหนักทุกคน it's a moot point as we head into round 18. Another attempt here for GE to hold on. น้ำท่วมอีกแล้วเฮียรังสิต I think the cam's been toggled, or at least ตกมีน้ำท่วมแน่นอนครับ maybe Javi. He hasn't gone for it, I don't think. ไม่ไปไหนแล้ว Spot on the one. Damage going to be seen. A little bit of damage on the shoulder. Refract out. And I mean, this is drawing some attention, but the spike is still a world away. But A has been given up, and now this time Ivy can absolutely find value on the lurk. Yes. This round much better. Patman's going to port out. No, canceled. Swings the corner. He's dead. Javi, quick little turnover to the side from Market. Will be able to find it. The neural depth going to be letting him know that all of Nongshim are getting ready to take the A site, but they're not there yet. This is quite a quick rotate. It has to be said from GE. They've done well to get back across. No, this is still very possible for them. Convergent paths as well going to be invested very early. The spike's not even planted yet, but now Crystal's going to be struck down. Francis finding the one. Swing in. It's a little bit whippy there from RB. นึกว่าโดนจะโลมั้ง Smattering of damage on the Yudotan. As this goes into a 3v3 the side in. Dami with covering fire, able to find the one, but Autumn trading it back. Javi. This down to the 1v1. X-Ross, it's been a little bit of a slower game for him. Back over onto this initiator position. It's way too much damage and will get taken down. It's another round for Global. Oh, I'm very impressed that Global Esports actually pulls that round back together, because that looked like it was absolutely doomed. You have 4 players into the A site. You have the lurk in there from Ivy, which is basically going to get a guaranteed kill. Yeah, he does go down, but they immediately make the call. As soon as Ivy gets this kill, they know that's the lurker, and they're honestly, they've almost beaten Nongshim back over to the site, which is crazy to think. Maybe you could argue Nongshim were just a little bit, maybe too slow on their entry into A, a bit too cautious. They weren't obviously aware that it was a free site, so those extra sort of 5-10 seconds that GE affords themselves make a big difference. And now a little bit of pressure shifts back onto the shoulders of Nongshim. This is not being done quite as easily as they would have liked it to have been. Again, maybe similar story to what we saw on Breeze, where first half it looked like a done deal. Second half, you see GE starting to come back together, and then it sort of fell apart for them. But now they have another bite at that cherry. They have another shot at it. We'll see if GE can reward themselves here with a really hard-fought victory today to maintain their win streak in split 2. ก็ขึ้นอีกวินหนึ่งนี่น่าจะไหลละ
จะจนเนาะ I believe this is the first time out of the series for Nongshim. As strange as that is to consider, given how that first map went. But let it ride, let it put the trust in the hands of the players. Let's see now, that intervention is going to lead to a match point established here for Nongshim. Global esports are really going to make the things interesting. One charge away from the run it back. The Hunters here nearly online as well. นะจ๊ะ It's just from the shadows from France at the moment. โคตรกูรูวาโลไอ้สัตว์13-7ไอ้เหี้ยแล้วต้องงี้ดีกว่าน้องนี่คนนี้กูรูวาโลShim having a bit of a look over toward A. น็อตตาดาอาฮานาจ๊ะ Clone's gone forward, not going to be fooling anybody. GE still on the push. Flash is good. โอ้ยิงอย่างนี้ Damby's even better. ยิงอย่างนี้ Crystal and Autumn both going to be struck down. กูรู้ว่าเลย That's both potential ultimates for Global Esports out of this equation. That gets the reveal, gets the information. It's going to be a TP over to an empty B site, and Yunatan has been struck down. ดันมามอบแม่งเลย This might be the short back for GE. They looked again so good. They were coming back into it, but immediately off the back of that timeout, Nongshim goes one better. And I don't even know if it was necessarily the timeout conversation or just Damby having a bit of X factor. A little bit of column A, a little bit of column B, a little bit of Ivy in mid as well. เฮียพอดมาแม่งได้วินเลยว่ะจริงๆไม่เหมือนไอ้ใครบางคนหนองชิมว่าเราเข้า4ก่อนปรับ16 Flawless round to get up to ถ้าตอนต้อง15วินถึงถือว่าชนะนะถ้าต่ำกว่านั้นถือว่าแพ้ One more to go to get what does feel like a bit of an upset victory over Global Esports. Yeah, back's really against the wall now, GE. Honestly, the setup looked good. The flash looked decent. You sometimes just can't beat a bit of individual brilliance, though. And again, that's the danger of being down at such a deficit, because those kinds of moments are going to happen at this level. GE have not given themselves enough room. This defensive half, it's been better, but it hasn't quite been enough to recover what was a 9-3 first half. So now, no more mistakes allowed for GE. And they do need a little bit of luck to get through this as well. The call is going to be to go towards the B site. They're going to send everything at this round. Going to be attacking Javi yet again. อีตี้ด้วยไอ้สัตว์ Broken down. หายแล้ว A little bit of a more shallow entry than he would have liked, but still takes that space forward onto the site. Saturate going to be lobbed in. Spots out. Javi dead. Screwed. No options. No recourse. Just hounded down. GG ไหม The run it back already invested and dealt with. ยัง will be เอา able ดู to ทางยังอยู่ถือว่าไม่แพ้ towards market. As Damby gets spammed down. Hunter's Fury now going to be called in. Crystal needing to deliver as Damby tries to hold the door here. The pace forward, that one's going to be X-Ross taking the first fight. 1 HP remaining. โอ้ยเหลือ1เอง Kill. Francis finds Autumn, and now it's Crystal intercepted. Bow in hand. เรียบร้อยครับ As เขายังโอเค Red Force close ตีแพ้ถ้าสม this มติคุณเองชนะ out. แมตช์หน้าใช่ป่ะคุณเองก็เข้าตีแหละ Well, very rough start into two overall decently breezy maps. 13-7 on Sunset to tie things up. Yeah, and this series almost a metaphor for Nongshim's season so far. Last week they had to play the back-to-back games. They had to play the Super Week, two matches in 1 week off the back of all of that travel coming back in from EWC. It didn't go well for them. They dropped 2-1 to Full Sense. And then 2-1 to Gen G as well. We all had our questions as to, you know, what's going on here for Nongshim. Are they going to be that same potent force? On the other hand, G, I should say, come in with the 2-0 lead off the back of this week. And you thought, okay, they're on the rise, Nongshim's on the fall. Maybe there's something there for GE, but Nongshim making a little bit of a statement to say, hey, we're not done yet. We're getting it back together. Gonna throw him some bail. This is the second series this week that Global's had to play. Everyone's gonna be, going through this rotation, given the dead schedule, given that we were gonna have that path to champs. โค้ดใหม่ปะเนี่ย Bring in the tier 2 teams. โค้ดใหม่เพิ่งมาเดบิวต์ด้วยเฮีย This match is churned through very early on. แพ้เลย Understandable that they would stumble a bit in this series, but Breeze and Sunset certainly a hell of a lot rougher than we could have anticipated, especially given that the ones making overarching changes was Nongshim Red Force. But I gotta say, a bit of redemption here from RP. The Jet, maybe not it, but the Yoru, 7th time he's ever played it in a track game, looked a hell of a lot cleaner. I gotta say, across the board, the Yorus have really impressed me so far this split. So I, again, wouldn't be too surprised to see if that starts to come into play just generally a little bit more. It feels like everyone's getting a bit more of a flavor of Yoru in the meta, but also interested in to see what Bella has to say on the stage.
And it's Nongshim Red Boys taking their 2-1 win against Global Esports today. I'm standing here on the stage with RB for our post-match interview. 농심 레드포츠의 RB 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. Well, with today's win, you managed to cut off your loss streak, and I feel like today's win was a very much needed win for your team to gain back the confidence. And so, can you tell us how much this win today means for you? 자, 오늘 승리로 이번 스테이지 연패를 끊어내고 다시 이렇게 팀 분위기 전환도 성공하셨습니다. 그만큼 되게 큰 의미가 있었을 오늘 승리인데 승리 소감 부탁드리겠습니다. 안 그래도 스테이지 2 경기 자체가 저희한테 매우 다 소중한 경기 때문에 포인트 진짜 제일 쉽게 어렵게 걸린 게임이다 보니까 좀 이렇게 이기게 돼서 정말 좋은 것 같아요. I mean, needless to say, every match this stage means a lot to us because we are still making our journey towards the champions later this year, and it means a lot because with everything so much on the line, every win is so precious to us, right? And I do want to talk to you. It seems like a lot of the teams are making their changes, but for Nongshim's case, we see you making a lot of attempts on ascent, and we noticed a little bit of a role change on it today. So, can you walk us through what the decision-making process was like? 오늘 어센트에서 이제 농심이 원래도 다양한 시도를 하고 있지만 오늘은 좀 예상치 못한 변화를 봤어요. 역할 변화에 대해서 그 계기나 과정에 대해서 저희가 좀 자세히 들어볼 수 있을까요? 일단은 저희가 스테이지 2에서 이 대회 자체가 탈락이 없고 뭐안 좋은 성적이 나더라도 플레이인에서 시작을 다시 할 수 있으니까 일단 그거 생각해서도 일단 제가 좀 이 역할에 대해서 하고 싶다는 먼저 권유를 했었고 감독님한테 그래서 일단 권유를 해봤지만 과정을 통해서 이제 지켜봤는데 괜찮다고 얘기해주셔가지고 그래서 이렇게 쭉 연습을 진행했던 것 같습니다. I mean, the upside for this stage is that no teams are eliminated and we all get to play in the play-ins. So I thought this might be the best time for us to try new things. And it was actually my decision. I offered it to Coach Silkanon and I said, hey, how about this? And I think through the practice and today's results that it's not going too bad. All right, well, next up, another team that's making a lot of changes for themselves. You're facing Zeta Division, right? So what are your expectations for your next match? And what stood out for you looking at last Zeta's match? 또 다른 변화를 많이 주고 있는 팀이 다음 상대입니다. 제타 디비전을 만나게 되시는데 또 다음 경기는 어떻게 예상하시는지 좀 눈에 띄는 부분이 있으셨을까요? 아무래도 일단 이번 제타 디비전이 저는 가장 좋게 준비를 많이 해왔던 팀이라고 생각을 하고 있고요. 일단은 계속 경기하면서 다음 경기 때 저희가 꼭 이길 수 있도록 저희가 준비 빡세게 하고 있습니다. I think Zeta Division is the team that has prepared a lot coming into this stage. So I think we really need to put our hours into our practice, and I am going to give it my all. All right, thank you, RB. Congrats on your win again today. 이렇게 해서 농심 레드포스의 RB 선수 만나봤습니다. 다시 한번 승리 축하드립니다. 감사합니다. เตยพี่กินข้าวเจอหนอนอะมีหนอนในข้าว Nongshim taking the series from Global Esports and RB. That validation finally coming back. He's still got it. Respect to the man. Look, I was a doubter. I was a hater after map 1, but you know, he came out swinging there. Map 2, he was fantastic. Map 3, back on that duelist. And once again, I was thinking, oh no. But he really turned it around. I think he played a very, very strong game today. So full credit to Nongshim. This was an informed GE, and they managed to recover something here in this group stage. Yeah, I think this matchup in the group stage as well really makes for such an interesting kind of race to champs at the end of the day. Both of these teams are teams that have represented internationally over from Pacific. They're both really in the conversation about which one of these teams is going to be able to actually make that leap into champs, if either of them are, as we head towards the end of the year here. So you talk a lot about that 2-point swing, a point for Nongshim, a point taken away here for GE, but also this is kind of developing as a bit of a close matchup every time these two teams play. I talked about, you know, on the pre-show a little bit, their fates being intertwined a little bit. It always has some kind of impact about who is going to make it to an international event, in what seed, and also a lot of the time will actually inform, who goes on a little bit of a run. And you can tell how impassioned the players are in this kind of series. We saw Dambi really getting loud on that stage.
stage, really being that guy to give so much energy for Nongshim, and Javi as well. A lot of frustration on his end, you can tell, as the IGL. I mean, he was giving everything this map 3. He was awake and ready to go when the other guys couldn't quite make it happen here on Sunset. So he'll be feeling a little bit miffed that they couldn't get this across the line. This is the first loss for Global Esports here in Stage 2. So now we got to look for that bounce back for them next week. Yeah, but I wouldn't say this was still like too bad. I think that perhaps frustrations, perhaps like those little duels got the better of them. But I don't think this was all too bad of a series for Global Esports. They still are a very strong team. There is a lot of ground to cover, of course. And for Nongshim, what a way to be able to bring it back with, you know, RB coming back with the duelist and everything. It shows that there's still a lot that they have in their cards that they can play. I think Ascent is still a weakness for them. I need to see them either turn that map around or get something going. But this is good signs of life. They get their first win, their first chance here in Stage 2, which we all know was much needed. Oh, 100%. I think as well, you know, the Super Week is behind them, the hectic travel schedule is behind them, maybe a little bit more of that kind of fatigue in that first map, but they did a really, really good job once again showing that championship resilience that you need to see from Nongshim. We saw some ridiculous comebacks from them recently, and this was a great turnaround to kind of reverse sweep the series. The top performers here, Gabby doing a good job on the waylay. I think the double duelist pairing from Nongshim and top to bottom looking very solid there. And as mentioned before, I mean, great game from Harvey, but when you're the playmaking IGL, things can be difficult. I was so impressed with RB though. We've said it time and time again, but to go from that Jet performance on the first map and then back-to-back maps, Harbor Yoru, and absolutely dumpster the other team to reverse sweep the series. I mean, that is incredible, especially with how long of a career this player has had. Like, he really is just such a veteran presence and has such a rock-solid mentality after so many years in Pacific and International. And the fact that this was his idea, too. We heard it from the stage that he's like, I actually offered to do this. I actually offered to get back into the duelist seat. So it shows also that he is able to take initiative. He knows when Nongshim needs a little bit more of that push. And while, you know, the first map may not exactly have gone according to plan, you know, you can tell that there's still a lot that RB has to offer here rather than just being a supportive role. And now is the best time to experiment. Nobody's eliminated after this group stage, so I respect Nongshim going, hey, maybe we can try this, maybe we can see where the roles might land as we get towards the crunch time. That's why we have a lot of surprises this week, because we have teams that are experimenting, that are doing this, and there's a little bit of that safety net because nobody's really eliminated, but it still can get a little bit scary, especially when, say, you're like a top-tier team in Pacific and suddenly you have a team that's maybe usually at the bottom of the standings suddenly coming up, just like our second match of the day, which is T1 versus Team Secret. There was a time where I would have said there's a clear winner in this one, but I'm happy to actually say that this time around, I don't think it's that clear-cut. No, definitely not. Secret is in fantastic form. Top to bottom, the roster is looking really good. They've got great leadership on this team, so I think that they are a real threat in this stage of Pacific. They're managing their expectations. We've heard it from the leadership of this team, both the IGL and the coaching staff, that the group stage is for the development of the roster, and they're really looking at play-ins. But so far, the run through this group has been pretty good, and we've already just seen T1 get upset by a team that has historically not been very successful in Pacific. Yeah, I mean, very much so. Team Secret coming off that Super Week with 1-1, so it's not all terrible, and that barrel game was very winnable. T1 on the other side, this is their Super Week. This will be their second game of the week, so Secret coming in with a little bit more time and a little bit of a prep advantage. That 2-0 against KRX looked very, very dominant. This is the Team Secret we've been wanting to see for some time. Definitely, and of course the new additions on the side of Team Secret have been making their impact. We saw Styron come alive last time, and Nats as well. He experienced a lot of heavy criticism in his first game, but in the second game, we saw him really come into his role a lot more. Yeah, at the start of these highlights, you can see Nats on the waylay, really trying to make space on the attacking side, and I talked in quite a lot of depth in that opening game of how rough it is to be a rookie player and then be made to hard entry on the attacking side with the waylay. But once he moved over to Cypher, even in the barrel game, but especially going into the KRX game, we highlighted that as the Cypher player playing against a new experimental triple duelist,
you need to be the man to multi-frag and hold down the sights, and I'd say he passed that test with flying colors. Yeah, he was fantastic here on the Sunset. I'm loving his Cypher. This is where he was so strong over in Tier 2. I mean, I love that he had such a good recovery from that Game 1 to Game 2. It was a real turnaround here, so I hope they simplify it. I hope they keep him on that Cypher where he's very good, and this is for sure one to watch as we move What forward. is it with Nats players and being great lurkers, being great sentinels? Is it in the name? Like, I don't know. You know, it just seems to all fit in naturally. Yeah, I mean, he used to play Senti. The thing that I'm waiting for him to do, I don't know if he necessarily had the cojones to do it in Tier 1, but I remember in Tier 2, there was some games where he looked so good. He looked like he was smurfing. He would just buy an op and play in front of his setup and op like 3 people. So I don't know if you're going to see that kind of gameplay from Nats, but he is very, very sharp mechanically, and he's great at holding a side. I mean, maybe we'll see some of that if they can manage to win this game, right? Maybe he'll get a little bit more of that confidence. Against T1, I'd love to see it. Yeah. I mean, hey, I am all for the surprises. I'm all for these gutsy plays. And when we talk about these really confident plays, we have to talk about Zeus here. One of the youngest players that we have here in Pacific. He just turned 18 this year. He finally came into Pacific, and he is putting up numbers. I mean, the Filipino Al-Gaib, the man who was promised. He's coming to the league absolutely swinging. He's dominating by every single metric of which we would measure a duelist by. He's dominant right now. Over those 2 games, one of those was a loss. He's young, 18 years old, specializing in that Neon. I mean, this is somebody to watch for a very long career, but I love how Team Secret are using him. I feel like he's getting so much out of this game. Honestly, like, he really hasn't slipped up since he came in, so I think, once again, it's up to T1 to humble one of the rookies here in Pacific and kind of bring him back down to a level where maybe he's not going to be topping the statistics after this game, but if he does, I mean, quite honestly, already I'm super impressed, but you're going to really be talking about this guy as maybe Rookie of the Year prospect if he just keeps putting up these numbers. It's ridiculous. No, definitely, and you'd be crazy not to have him on your build diff today, but we have to talk also about the leadership change that we have here on the side of Team Secret. You have Styron and Spin coming in, and I have to say, Kelly S, who was part of that original roster of Team Secret, when you look at him in the press conferences and the additional interviews that he has, he's just like so much happier. He has so much confidence in this new leadership, and I think that kind of change coming from somebody from the old roster, that's a lot to actually be optimistic about. I think that the coach-IGL relationship is super underrated, and I think that people really underrate success in Tier 2 and building teams. And these are something that we've seen from both Spin and Styron. Their win rates and success in Tier 2 and in challenges specifically across multiple regions has been really something to look at. So I think, honestly, they did get knocked out of Ascension, maybe a bit of a disappointing finish. At the same time, though, that was a Nongshim on the warpath looking to re-qualify for Pacific, and they didn't look like they were going to slow down for anyone. So I think, honestly, the addition of Styron and Spin has been very, very invaluable, and people should stop comparing old Team Secret to this iteration of Team Secret. This is a new era of Team Secret, and you saw just how sick these guys' game plans can be against KRX. We heard it from Foxy9. He said this is an entirely different team, so I'm excited to see what they're going to be bringing in today against a very, very big name opponent. Yeah, it's going to be quite the test for this new Team Secret. T1, despite the losses that they've encountered lately, they are still T1. This is still the roster of some of the most decorated players that we have here on this Pacific stage. Yeah, I mean, I think they're a super team. You know, they don't necessarily like the name. People don't like the name super team, but look at who they have on this roster. It's old school, huge name players. They've lifted trophies. We know just how good they can be. That success last year over in Bangkok, but obviously less so this year. They're looking to put together a big run now to make it. We've seen big sweeping changes in Team Secret. When it comes to the roles, we've seen a roster change. DH coming back into this team, but how do you wrestle with the fact that you're able to beat the best team in the league, some people argue the best team in the world, in a multi-OT thriller, and then come back and lose to Varel in your very next game? I honestly would have given Team Secret a shout in this series. I would have thought there's a chance that they can upset, but I think T1, after already getting over
against Barrel here are not going to be letting another kind of upstart team upset them here. I think they're going to be in very serious mode, and I think they're going to be looking into what Team Secret is putting together. Yeah, I totally agree that that kind of loss, I guess, from T1 doesn't really happen twice, especially with the caliber of players that you have. But I think that T1 here, there's still a lot of chefs in the kitchen, so to say. There's a lot of personalities on the team that still have yet to come together fully. And one thing we want to talk about is this is a team that doesn't actually lose that much. One loss in kickoff to Nongshim, who won the whole thing, and then Santiago. 2 losses over there in Stage 1 to Full Sense and PRX, the number 1 and 2 team. But now they've just been handed a loss by Varel. So that either means Varel are about to go and do something generational, or maybe the team is changing for the worse. I think Varel's about to do something generational. We'll see what we get as we go deeper into this tournament. But T1 totally agree. They do not lose very often to teams that are not elite Pacific teams, that are world beaters, that are teams that are going over to some of these international events. So for T1, they're going to have to wrestle with that Varel upset and loss. And I think they're going to have to continue developing things and doing some more soul searching as they go through the rest of this group stage. They've definitely got their eyes on the top 2 to get easily into the playoffs, but that might not be the reality after a loss to Varel anymore. They might have to go through the play-ins. Well, they also said they were taken aback by some of the things that Varel was doing, because it was a very different Varel now. It's also a very different Team Secret, and guess what? On the other side, you have Sylvan, who was previously on this T1 roster. He knows how these players like to go through this kind of matchup. He might be the key for Team Secret to be able to pull through for the series. That's exactly it. It's a big revenge game here for Sylvan, with them for their win in Masters Bangkok, but he's removed after a poor performance in Stage 1. DH has been one of the replacements that we've seen. They've had instability across this role, but you got to put your eyes on Sylvan for this, because he's not going to be content with a poor individual performance. I mean, he had a pretty horrendous kickoff, let's be honest, but Stage 1, Sylvan was sick for Team Secret. He was one of the most underrated controllers in this league, and against his former team, he's really going to have a point to prove, and I think, honestly, the form to do it here. So I want to see a big game from Sylvan today. For DH, he's honestly been a little bit shaky since he came back into the team, even though he had initially some really good form for T1 the last time that he was in the roster. I don't know how he's going to necessarily perform as we see the rest of the group stage. Maybe he's got some consistency issues at the moment. I mean, Spin also said it on the desk, right? He said this one's for Sylvan. Sylvan's our boy. The one they wanted. Yeah. You see him here in the T1 colours walking out in Bangkok. There's no doubt he's been a pivotal part of this organization's success in the past, and now he's looking to be a pivotal part of its downfall. Yeah, for sure. I think, look, we have gone over and over throughout the last couple of years, and for T1 more generally, the controller role, you know, in Team C, in T1 rather, you know, who is necessarily filling that position. Sometimes maybe they've been scapegoated a little bit. Sometimes maybe they've been looked at with a bit of criticism, and I think that applies to Sylvan in the case that he has a point to prove. And for DH, I think we saw him on the way out, and now he's come back into the roster as well. So I think there's a long story there with a lot of different points to look at, and that's why I'm looking at both of the controller players to have a good performance for either one of their teams today. Definitely. We see a lot of players really come alive when there are these like big revenge kind of stories. And as we can see here, DH Sylvan. taking a role in... I thought it was also going to be Sylvan. That would have been poetic, but it is going to be Zeus in the skirmish. Yeah, they want to get Zeus nice and warmed up. We just spoke about how fantastic he's been statistically at the very top of the league. He's looking to bring that dominance into the skirmish. So let's see how many DH can get against him if he's able to eke out a win against the young Filipino talent. I mean, DH, a young talent in his own right, definitely has a reasonable chance in this skirmish. We'll see which way it ends up going. I think the Vito's going to be an interesting point of discussion here. We've seen T1, as you mentioned, they've got their Super Week on their hands. For Secret, they've already played a couple of games, so I think the T1 do have a chance to kind of prepare a little bit. Secret have a chance to kind of prepare a little bit better for this Vito, so they really would love to win the skirmish here. And I think that's massive for Team Secret. We saw how great the prep was against KRX. It seemed to win them the game before anyone had even connected to the server. So I want to see what that preparation is like, what that map Vito is like here. Zeus moves up 4-2 though, looking pretty calm and confident here. I kind of feel like this is also a send in the youngest.
or what do you call it in Korea? Maknae? The Maknae. The Maknae, yeah. Send in the Maknae for the คนไทยไปเลยคนเก่า but yes, you do have Zeus come out on top there. So I feel like going into this map, Vito, Spin talked a lot about how this was one of the pain points for Team Secret, and he really wanted to work on their map pool. We are starting on Ascent first on the side of T1, followed by Haven on the side of Team Secret. Yeah, I mean, we've seen Team Secret pick Haven in both of their matches. เฮ้ยที่ด่านแรกกลัวทีมีโอกาสนะ love this map. They feel very confident there, so not shocked to see them pick it. And also Sunset as well as that map 3. We know how they like to play it stylistically, pretty much exactly the same. So I think they'll be happy with this veto, but you know, T1 picking Ascent here is a little bit different. Oh, I think we've seen a fair bit of ascent from them. They've been running the meta comp and things like that. They've been swapping around the roles. Saw Meteor back on the Jet. For me, I think I look at all three of these maps and you've seen at least games for both of these squads. I think that honestly, Secret are going to be reasonably happy that they've got Haven and Sunset in the veto. We've seen what T1 has been putting together on Sunset as well. They're playing the double duelist with Meteor over on the Chamber. So I think the big question mark is, as you see on the left side of your screen, Secret playing Ascent, having banned it once, and not really showing what they're going to be putting together here. They have left it in the veto knowing that they had that prep advantage, and T1 have already shown their changes. I mean, I wouldn't be shocked to see Neon Phoenix. That's what they're playing on every other map that they've shown so far. I feel like a lot of it is about simplification. That seems to be the name of the game. It seems to be about specialization, everybody being very good at what they do. But who knows? I do think Ascent plays a little bit differently. I wouldn't be shocked to see Zeus maybe even go to someone like a Jet. I think his operator is fantastic. So I do think there's room to explore if that's what they want. I think that you know that tandem that Zeus and Kelly have, it fits Team Secret where they are right now perfectly, especially because you know they do have that, I guess, like the Filipino hive mind, which I'm also a part of, by the way. We have here our prediction. Does it feel like it's going to be a good game today? Is that why the prediction I get a feeling if I do this and I can feel like what they think, the telepathy. But we have our predictions over here. Yes, Team Secret might be coming in as the underdog, but in the Philippines, you know, we do have a saying, you can't believe in magic. It's a popular song. You won't, they won't know what it is. No, T1, no. I don't blame you guys for really favoring T1 here, but I'm with you on the Secret. Yeah, you guys are on the Secret. I'm saying you guys. These four over here. I'm just like generalizing. You guys who don't get it, you know, you guys who believe in big time believes. Yeah, he believes in magic, but you know, I have to be able to believe because this is so exciting. This version of Team Secret is so exciting. And on side of T1, I feel like this could be the moment where if they strike, they could catch them at their weakest. I think that T1 really needs this win, especially after getting upset by Varel. I think that they're going to be kind of dotting all their I's and crossing their T's here. Yeah, I totally agree. We're going to find out who takes the second series of the day. We have T1 and Team Secret taking the Pacific stage.คุณลุงไม่มีใครลง TS เลยนี่มีแล้วคุณลุงชวนแชทหน่อยดิ TS มันโดนเลยเฮ้ยแต่ด่านแรก TS น่าจะได้นะทุกคนถ้าเป็นด่านแรกนะผมเชียร์นะแอสเซนได้กันก่อนครับคอมมันคงไม่แบบว่าผมว่าคอมมันเบสิกอะยังไงซูก็น่าจะเล่นนีออนครับเล่นนีออนฟินิกอะไรประมาณนั้นนะผมว่าคอมแน่โหดครับกระดาน2ด้าน3อะผมว่า T1 ครับเดี๋ยวเขาดูคอมด่านแรกก่อน Back on the stage for our second matchup, Team Secret taking on T1. And sometimes you can't really tell with Pacific matches. This matchup, it should have a clear winner.
these days, we're not exactly too sure, but Team Secret, they're a team that has long been in the last leg of the standings. Now they're an entirely different team. They took down KRX last week. Are they ready for another Korean team? A very close game against Varel. A dominant win against KRX. I think this is a team that's finding its footing. I think they've had real high highs here. And of course, that man on your screen, Sylvan, he's looking for revenge today against his former team known as T1. Oh, definitely. Those faces on the other side, very, very familiar to Sylvan. But T1, much like Nongshim earlier, they need this win to sort of reaffirm the pecking order here in Pacific. Yeah, absolutely. They need as many chance points as they can get. They've undergone some pretty significant changes. I think, as I mentioned before, the failure to qualify for the second international over at London, as well as in the in-between season event, they didn't come out of the EWC qualify with an international spot. T1 are going to have their eyes focus on making it over the champions and being kind of representatives of Korea after the first international ever where there wasn't a Korean team present. Yes, on the flip side of that, it's a long road to champions for Team Secret. They're not exactly swimming in champs points. They need some momentum for the time the play-ins and the playoffs. They need to finish top 1 and 2. Can they start that climb today, coming off the back of a very, very strong win against another Korean team? Yeah, I don't know. I just don't see it like that, to be honest. I think for Secret, this will be a game about improvement. This will be a game about testing your mettle. I think, as we've already heard from them, they have their eyes kind of set on the play-ins to make that run. This is all about improvement for them. But T1, it's quite the opposite. They don't want to let an organization like Team Secret stand in the way of their champs prospects. They have their hopes set much higher here. But I think for me, T1, this is their super week, and they're coming off the back of a very tough loss. I'm not sure what things are going to be like inside that camp. Yes, they need this win, but I worry that that adds to the pressure of this game. Team Secret, they were already kind of expecting to be in the play-ons. They have no expectations for this group stage. It's T1 that needs these champs points. It's T1 that really need every single win right now, and I worry that that pressure might just be mounting against them. I think like you talk about Team Secret playing without pressure and T1 playing with a lot of pressure. I think both teams are well equipped to deal with that kind of environment, right? Team Secret probably perform best when there is no pressure at all on them, and T1, they're the kind of players that can actually thrive under pressure. It's a bit 50-50 though. We have seen them crumble, but we also have seen them shine so much when there's such important things at stake. I also think, for me, I think Varel gave a lot of keys on how to beat T1, but we are moving here to the first map, T1's pick of Ascent. So I think the big question mark for me is the Team Secret composition. That's something we really want to touch on. Are they simplifying for Munchkin his 200 map? Yeah, and it's going to be starting out attacking side on a map that he has kind of defined how to play. He was previously playing the KO. You're going to see him playing the KO again for T1. They haven't seen what Secret is going to do on this map. But I can tell you, they don't care what Secret is going to do on this map. Munchkin knows how to call this map, and he's looking to lead T1 to an early 1-0 start. For Team Secret, it's the same composition that they know and love. They're really leaning into the meta right now. Double Duelist, Zeus on the Neon, Kelly S on that Phoenix. I like that they're simplifying things. They've shown positive signs with this comp, so they're tripling down. Yeah, I love that Team Secret are leaning into something that feels a bit more comfortable, or that they're making more comfortable for this style. And T1, we're gonna see if this new and revamped roster is actually the one to be able to take them back into an international. We're gonna toss it on over to Achilles and Elfish to take us into Ascent. Okay, here we go. Another Ascent loaded up and ready to go. T1 going up against Team Secret. For everybody asking, Paper Thin is dead. I've gotten rid of him. Elfish Guy, my new permanent co-caster. I don't know why never see the ball fan ever again. I don't know why I have 2 big thumbs up for Paper Thin. ไทยแม่งเหมือนสวรรค์เลย Paper Thin is alive and well. He will be back next week. Well, unfortunately, that แต่อย่าทำให้คนไทย is แม่ง but for now, I ต้อง can แบบ pretend and โม live โห in this ไอ้ little เหี้ย fantasy that I have created for น myself. รก But ลง yeah, another series here โหด today. จัดอะ You're going to the ring ดู this คู่นี้รอไป weekend. ดู I พับจี mean, เว้ย all 4 days. เชียร์ไทยพับจีตอนนี้ใครนำมิดปะ T1 can maybe speed ผม things ไม่ up ดู a พับ little จี bit เลย for ว่ะ you, or ไม่ได้ Team ตามพับจีเลย Secret can very much do the same, because this squad has been on the up and up. And you know what? I've said it on Pod Chat, I've said it on this broadcast, I'm going to say it again. I have been enjoying watching and พอ casting มันเหลือ Team วงเล็ก Secret. ๆใช่ไหมขุดดินขุดดิน I เขาอยาก have ขุด to ดิน say that สมมติ since ขุดดินขุดดินขุดดิน 2024. เลย Hey, แบบ that's fair and valid, and I got to say, I think
I wouldn't be too mad about this being another close game. เอาอะซีแวนจะล้างแค้นไว้เฮ้ยเดี๋ยว Team Secret for me have probably been the most exciting team of this stage. We jump into the next match. I think T1 is in beatable form at the moment. That's what's been the conversation on the desk. They struggled obviously earlier on in the week against Varel and get taken down. So what's that mindset going to be looking like for T1 at the moment? This is the time to strike, if any, as Team Secret. And I really like the composition of this lineup too. I think they've got players that make sense. They've got the pieces of the puzzle where they need them to be. แต่ดูคอมดิเนี่ยนีออนฟินิชจริงด้วย on their roles, and it seems like it's coming together for Team Secret. So คอมที่วันก็โอเคครับคอมที่วันนี่เป็นคอมดีฟอลที่เมื่อก่อนคือแบบ almost even thought about a prediction for Team Secret, but it is hard to go past the legacy that T1 have forged over the years. So we'll see if it's more of the แต่เคียวต้องจ่ายของแบบโป๊ะๆ win here today, or more of the old in the likes of T1 แฟดถูกจังหวะ experience that they have put together. เหมือนฟินิกดีนี่เองเฮียเฮล consideration as Kelly S ready to swing off this contact. Sylvan spotted out. There's the curveball, full blind into the face, but quick little dash up the side. Meteor able to slip the net here. Slides out as Molly will be able to find Izu. Yeah, it's an aggressive hold there from Team Secret, isn't it? They want to really take that fight to T1 and start to dictate how this game plays out. Wow. Oh. Quick little check there and เฮียไตรอนยิงไม่โดนเฉย Meteor, but will be able to line up the โอ้ shots. ไซเฟอร์หนักเลยครับ So 1 for 1 thus far, but อ๋อตายเรียบร้อยบอมระเบิด to be in Secret's ระเบิดจริง DH is able to find Nats. That's a pretty critical kill in mid there. Meteor was carrying the spike, so if he had gone down, this round would have been a bit more chaotic for T1. In the end, though, starting to look like it's pretty nicely here in the 4-on-2. Buzz can't quite recalibrate. DH will find the trade onto Sylvan. It's not really enough to get back into this round, but a cam here to see if he can maybe just get the info. ด่านเบสิกแม่งเก่งเว้ยเนี่ยถ้าเจอทีวันต้องเจอด่านแปลกๆเลย Yeah, I'm not going to give him the options. Not going to give him any 1v1. ผมแบ่งด่านในเกมเป็น3เกมเลยด่านเก่าคือเก่าแก่อันนี้ก็เก่ง Ascent Heaven Split You have to be happy with that pistol. ด่านกลางๆ Start was pretty good for Team Secret. Little mistake there, obviously not getting out of the hands quickly enough, but it sort of felt like ด่านกลางจะเป็นพวก Breach other, right? The dominoes ที่เหลือก็จะเป็นด่านแบบยากๆ Team Secret. Sunset ด่านที่มันแอดเข้ามาใหม่ๆ Sunset Summit อะไรเงี้ย Shots not clean enough from Team Secret in that round. T1 a bit more warmed up and ready to go in the pistol, but it is only one round. It is just the pistol, not the end of the world here. Team Secret, though, going to have to be on the receiving end of what will ultimately be another investment from T1 here. And so the A site is free for the taking. The H going to be under a ton of pressure, and that should be him dead. We'll be able to find the one. Given the early health disadvantage, not too bad for him to be able to find that kill, but the Sheriff will be collected into the hands of Kelly S, who wants to just try to get whatever he can. Quick little recheck there from Meteor. Does get the spot out into one, but will just be rerouted. Back over towards that defender spawn, getting up that spaced window and trying to see if he can catch them off guard. And for the moment, yes he can. Sylvan now going to be struck down, starting to swing the corner to die. And Meteor just going to be, looking for a little bit more. He's dashing right into the lap of Natsu. Says, thank you very much for the Marshal. He's going to see if he can find anything else with it. But สุดท้ายมิดโดนมอนต้าจากทีมจีเบอร์ในผมไม่ดู And overall, เที่ยวมันแพ้ VL มาครับผม keep most of what they needed carried แพ้ forward. VL มา It's the expected result, really. There's nothing too much to comment on there necessarily. แมปแม่งตายไปเลยเฮีย They're learning. T1 has decided, you know what? When we win the pistol on let's not just go full sheriffs into this one. Let's actually buy some guns so we can win out the anti-eco. You would generally consider it to be a good idea to ในการไวเปอร์ pistol round เพ wins. ราะว่า So 2-0, Team Secret though with the guns in hand. This is where things really kick off for them. Setup again looks to be a pretty standard 1-2-1-2. You've got Zeus in middle there. Might see him with an op later on in the half, trying to get busy on the Neon. But not now, not yet. Doesn't quite have the funds for it. Just the 5 rifles here for Team Secret and a fairly reserved setup over towards B. It's going to prompt a bit more of an aggressive hold over on A. You've got that one-way smoke out from Sylvan. He's just jiggling on the line to see whether or not T1 are going to try to push in his direction. But so far, T1 not making a whole lot of noise. Happy to just allow DH a bit of time to work in middle, and he's getting a lot of space. Cheeky change up there from Buzz as well, as far as the angle is concerned. We'll have to drop back very quickly as Zizou's able to find that kill onto Sylvan. And Meteor, the up and over, the spray and pray from Kelly S. Not
quite to be rewarded. DH going to be caught though in mid over at Pizza. เฮีย Meteor ตายนะอย่าแฟกเมน would have โป้งเดียวคุณ died ล่วง for เลย that นะ fragment had that connected to him. Team kill certainly not something you want to be seeing, but door quickly going to be broken. Spike a little bit rough to try to get this plant going. Tap of it. Izu quick little cursory glance back up towards heaven. Lane here to try and allow Team Secret back on into the side. Pass lane is in. Zeus as well. Diving forward, will be able to find Buzz over at Switch. Two players here and Hell trying to hold their own. Meteor going to be good for โอ้เคลียร์ไม่ได้โดนคอนไฟแล้ว Yet displaced. Should be good for the counter swing as เรีย Tiger บร้อย just ครับ goes pushing ยาว forward ครับ into him. Yeah, that's so important ยาว for และ those จน T1 กึ๊บ players to win their duel down there. เฮ้ยแต่ Under the คนไม่ชอบ balcony. ได้ If วิดีโอ either นี้ of นะ them go down, if it's even a 1-for-1, ที่ that สังเกต actually พีโน่ provides พู so ด much เฉย more ๆ room น่า for จะ Team Secret. But because I think it was both Meteor and Izu win their duel, there's just no space created. There's nowhere to go. The crossfire still remains. And so ทีมอะไรเต็งแชมป์วะ not able to forge their ถ้า way ไม่นับ back มี in มีทีม onto ไปเก่ that ง A site. ๆพับจี And it's going to be a very early timeout call here from Team Secret. Spin not liking what he's seeing, wanting to very quickly course correct. Get the players zoned back in on this game. I think that's a valid point. It's obviously early days here, but this is still a pretty young, new, fresh lineup that you don't want to be seeing kind of get down to a massive deficit ไม่อยากให้ against สู้ such อ่ะ an กูว่า experienced force แบบ like T1. Yes, T1, สู้ they แบบ look สู้ a สุด bit อะ shaky สู้ against แบบ Barrel, สอง but จังหวะ if they get rolling today, โดน they แฟก are สวนจังหวะแรก easily ปุ๊บ a ซัด good จังหวะ enough สอง team ต่อ to อะไร close เงี้ย this series out 2-0 over a lineup เพ that's ราะว่าถ้าอยากเห็น still เจสันเล่นพิกโคต้องรอลงมาจาก trying to เพื่อน put ๆเพราะตอนนี้ things together. ตีใส่เพื่อนไม่ห It's ยุด a good time to just see if you can settle the แล้วตัว nerves a little bit, เหี้ย get นะ in there early with a bit of a chat มัน and ต้อง say, บัฟ hey เพิ่ม guys, ว่ะ look, เก็กโคอ่ะ this is what we're going to do in this upcoming round or two. ผมว่าถ้าเปลี่ยนโมลี่เป็นได้โมลี่2 อันอะได้ แต่โมลี่มันกว้างจัดอะลดเขาเรียกว่าลดขอบเขตโมลี่ให้แคบลงอะแต่ว่าปาได้2 อันอะเข้าใจความหมายปะ Make a thing that looks like a Pokemon. It'll just I hear that's all the rage print these days. fandom. Yeah, I hear that's the rage. It was the rage when I was a child, and somehow it still is. Me too, funnily enough. That goes back a few years. Well, I'll get ready to take a listen in. Team Secret. See if they're going to be able to pull off at Thrifty. But Sheriff's across the board side from Kelly, yes. So we'll have a listen in to Team Secret and see exactly if they're going to be able to pilot this one to success and get on the board. Jump spot mid. I don't see anything on mid. I already flashed this, okay. But I'm gonna recon outside B and I'm gonna move to A. Okay. They take market. Updraft, Jet is mid. Jet is mid? Yep, Jet is mid. Running short. Okay. Let's go live. Can you fight A shot? Can we come and fight this mid? He updraft last scene, okay? Maybe on top. We can come and flash and fight this. Come closer. A shot. Wait. Space. มิดทุนเงินรางวัลทุนเงินมาไปแล้ว500,000 บาทแค่นั้นก็เหลือแล้วยังได้เพิ่มอีกมีโอกาสได้เพิ่มอีก I mean, it's good from Secret. You can see the gears are turning, assessing this and figuring it out. Unfortunately, Meteor just scaling forward a little bit more than they were ready for. Flash not able to catch him, and of course, playing the Jet. Just dashes out. Meteor just getting away with murder. Yeah, not really much for Nats to do here apart from attempt some economic damage. Nothing to be had. 4-0 for T1. คู่นี้ไว Starting to see this come back together for T1. I was certainly worried about them earlier on in this week. ทุ่มหนึ่ง We know the level that they can hit. It's kind of good to see them getting underway nice and early here. You don't want to see them really roll over and die in a super week either. Maybe in the same fashion that Nongshim faced in week 1. Went down 0-2 there. T1 will be a little bit of a mishap for them to suffer the same fate here as well. ที่ไม่เธอแม่งลั่นดีกว่าเล่นดูจริงๆมันเล่นตำแหน่งที่อะไรก็เก่งนะเฮียนะแม่งเล่นเกมเก่งเล่นตำแหน่งไหนก็เก่งจบแล้วลุงก็จะปิดก็ไปพักผ่อนไงAt their best right now, Team Secret don't really seem to be given too many options. อุ้ยตายโอ้ยรอดได้ไงวะ Good damage for sure. ที่เริ่มอะNice little set piece from เมื่อกี้ Team กูนึกว่ามันจะ Secret. แบบถ้ามันกดต่อแบบกดแบบไม่หยุดอีกเม็ดนึงกูว่าแม่งล่วงละ Still in position, trying to slow things up, but oh, that's going to be the drone out. Meteor able to collect the one. Silver turn over to the side. เฮ้ย DH เฮ้ย slipping the net. He's going to get this backstab on the Phoenix. เอาฟินิก Keep going and actually maybe look for Nats. DH does get Kelly S in โอ้ the ร้อง end. ไห้เลย As he ports back. พี่จะบอกเอ้ยทำเฮียอะไรเนี่ย Found the corpse. Then go for the knife. โอ้เราดีเฮดดึงเล่นจังหวะดีมากทุกคน Still is able. มีอันตีอยู่ครับโอเมนไปเก็บลูกแก้วแล้วกดตีได้ Get that big punish, and that is so smart. Has got the side control as well. You can see that deep trip that he's been able to put in. Buzz gets orb, picks up Spike, plant on the B site. Beautiful stuff from T1. Very, very comfortable, as you can see. Just working through this like it's really nothing.
แต่ระแวงในบอมแอบระแวงในบอมนะ Going to plan. Obviously not 100% sure that this B site is clear, but they are เคลีย reasonably ร์ละเรียบร้อย under that impression. Oh, pretty much having it confirmed. ให้รู้4 รู้ 8เลยไม่เช็คไม่เช็คเฮียแต่เพื่อนมันก็ไม่ได้เพื่อนไม่ผิดนะไซเฟอร์ไม่ได้ผิดนะมันไม่เช็คเองครับมันพลาดเอง You have to suspect that they're going to be playing together. And we're now going to be cleared out, and it's going to be 3-2-1 forward. Sylvan able to find the one, but damage suffered down to 33. Izu has that 100 Fury, but doesn't come down to it. Right, well, would love to just rely on Buzz to be able to seal the deal on this, though. ใช้กระสุนดึงเดียวละ Push game ready to come in, finds the first, finds the second. แล้วคนดึงไม่ใช่ใครเป็นบัตดึง And T1 can remain flawless in the round count. that is เย best วิน case นี่เสียหายจัด scenario for T1. ไอ้เฮียโดนส่วนฟินิกไปสัตว์ As เอ้ you ย said, it would have been the insurance policy, but if you can hold it, ฟินิก use พลาด it เอ in ง the ครับ next round. Buzz makes it honestly look kind of easy in the 2v1 as well. It seems as though everybody on T1 is well and truly switched on. No HP for Silver to make it any easier for him, to be fair. But T1 now up 5-0, and that hope, I guess, that we all came into this with for Team Secret seems to be dissipating pretty quickly. I mean, it's a couple different factors here, but the team you're playing against, the caliber player that is there on T1, a young roster for Team Secret, and this is also T1's map pick. So I'm willing to withhold lion's share of judgments until we get to that haven. If they're not able to find their footing there, then it's going to be pretty rough around the edges and not what you want to be seeing. For now, Kelly's considering a peek. We'll just go for the molly. A little mild exchange of them here as Izu taking some damage, but this time not to be burnt to a crisp. DH on the scale forward. Will lose his life to Sylvan. Very nice shots out. That's going to be a weapon recovered. Not going to change the plan for T1. They still want to look for this B side. That's found Munchkin. Meteor. He wants to try to close the gap. Goes up and over the top. But now they're widely boxed in. That's found another 3 kills for him. It's Buzz. Have them try to clutch it out. Finds the first 2, but it would be a monstrous round for him. เราได้เนี่ย Backbreaker for Team Secret. Face in, and Buzz! Oh, he gets it close, but he can't quite get it done. Sylvan getting back shooting. That's going to be a thrifty to get Team Secret their first round win. Man, he was so close to recovering that for T1. เกือบไปแล้ว But you're right, I think the big important point is that is the thrifty for Team Secret that gets them finally on the board. Sylvan shooting nicely. Of course, Nats as well. 3K with the Sheriff. T1 were not prepared for that one at all, and despite some heroics from Buzz, it's not quite going to be enough. He really did know where that swing was going to come from. Not the end of the world though for T1. They built themselves up enough of a lead that they don't have to be worried about losing that round. แล้วกูแสบคอวะเฮียหนอนมันไงนี่ป่าวะหนอนเจาะคอกูวะ Said Zeus with an op in hand. Circumstances change. คิดมากแล้วเริ่มแพนิคแล้วไอ้สัตว์ Be a real impact player with this operator. We've seen it in the past. แม่งไล่จัดไอ้ซูแม่งเล่น He เลย wants to get involved. You can see he's still playing the close เหยียบ angle. ร้อยตาย It's going to force him away. Those trips now being surrendered over, and the Hunter's Fury getting the tag. Nats, however, will find Meteor, puts Munchkin on the floor as well. That is not going to be much of a resume. โอ้ยเคลลี่ Kelly S shows. ไม่ต้องเห็นด้วยซ้ำครับ Peek at a marker to be able to find Buzz. สวย Kelly S catching DH. ช่วยไม่ได้ด้วย And now it is just Izu walking into an Odin spray and โอ้โหแล้วเหลือแต่ละตัวแบบน่ากลัวทั้งนั้นเลยว่ะทีวันเหลือใครก็ดูแบบน่ากลัวหมดเลยเนี่ยหนอนปล่อยกดจริงๆที่กูไปเคี้ยวมันตัวมันแตกแล้วแบบกดเขียวๆออก ลวกคอ But a couple of shock darts still in the back pocket here. If he brings this down to a 1v1, maybe there's something on for Izu. It's a double approach from heaven. I think that's the way to go if you're Team Secret here. Just trade each other out. But not breaking the door really limits the angles of approach. Molly up and over the top. Now he knows exactly where they're coming from. Stunned. Just waiting this out. Tucked into the corner. Wanting to give his position away. Fast lane set up. Tap of the spike. No, full stick. It's Recon. Keeps Kelly S from trying to scale forward. And Izu, I think he's got this one done. Shocker to try to find some additional damage. Oh, what a fadeaway shot! That is absolute filth from Izu. โอเคเรียกถึงกับมองแบบมองบนแล้วก็เรียกมองบน That looks so easy.
รัดเฉยเลยเหลือแต่ตัวแม่งแบบแม่งตัวคัดทั้งนั้นเลยเว้ยแม่งตัวดุทั้งนั้นเลยตอนเล่นจังหวะแรกดีแบบดีเลยเฮียไตรอนก่อนเลยโอ้โหhold the half, maybe thinking that he was playing from A and has the fast lane. They're trying to obfuscate for now, but Izu waiting out that relay goal. Absolutely sold. เฮ้ยอะไรไอ้สุด Zeus has just sold his ult for nothing. แล้วเอาตายโอ้ยเพื่อนเลยดิแล้วฟาสเลนแบบจำกัดพื้นที่ยิงให้เขาด้วยเนี่ยโอ้โหมันบวกแบบบวกจริงๆไอ้เหี้ยแบบบวกจัดอะเล่นกันไวจี๋ไอ้เหี้ยเยซูนมอบกันเลยสัตว์ก่อนตีสไลด์มาแบบหัวระเบิดYeah, quick clean up, a merciful kill. โอ้โชว์ไปอีก3-4 วินครับน่าจะ9ครับน่าจะ9-1ได้นะตอนแรกผมมองโบแต่มันเก่งขึ้นทุกปีเลยเฮ้ยปีนี้มันดรอปนะสำหรับพี่นะปีนี้มันดรอปอยู่ปีก่อนเก่งกว่าแต่ว่ามันก็เก่งอยู่ดีไอ้เหี้ยพี่ไม่เคยมองมันโบเลยแต่ดรอปลงมาหน่อย Does not bode well. ฟาดของแท้Time out. Time out. Yeah, 8 rounds in, we've got now 9 rounds in, I suppose. We've got the 2 timeouts already ถ้าคุณนั่งเป็นเอเซดันโคนใกล้ๆนะ Even if they do put together a bit of a recovery in this half, it means there's nothing to work with in the second half. So it will be ยุงเกาะหัวพี่ 5 players alone. But you know, there's no point holding on to that tack timeout into the second half. There might not be much of a second half the way we're going at the moment. Everybody having a good day today for T1. 9-2 for Izu, the standout, but Buzz there 10-4. TH and Meteor also delivering. And compared to the first outing already, massive improvements for Buzz. Yeah. Moving back over, it seems like he's, you know, kind of shaken off the rust quite a bit. I was talking about it before when we saw him move over to playing the, you know, the Omen of the Harbor. This was basically his original role when he was playing alongside Munchkin back on C9 Korea. On the other side of the coin as well, Zeus, who has kind of been the centerpiece of this Team Secret roster so far this season, has been pulling off some really nice maps, some very nice plays. He's just not got it going so far today. 2-8, and that is a huge lack in firepower for Team Secret as a result. So going to have to find a way to turn that around. นึกว่าจะด่าแล้วสั่งแผนที่ได้ตบยุง มานั่งตบยุงให้ครับเฮ้ยมันน่าจะมันมือเหมือนกันนะพูดถึงเคยเห็นแบบมีแบบโค้ดต่อยกันในห้องโค้ดปะว่าในไม่แน่นะเขาจะมีสักปีนะแบบว่าต่อยกันรู้มาต่อยนะพอแล้วแบบต่อยกันนัวกันอ่ะโหโดน2แท็กเลยเจไม่ได้เก่งแต่อีเดย์ก็กากเหรอเคแต่คอมมันตลกจริงไอ้เหี้ยคอมแหนบเล่นยากจริงนะเหมือนเล่นแบบวันคอมอ่ะ1คอมออ anything แปลว่าคอมเดียวทุกอย่าง everything ด่านอะไรก็ได้สำหรับทุกๆด่าน Shots end up going wide on both sides, but damage is still going to be suffered. แม่งแงมระวังตัวสัตว์เลย For now, a bit of a stalemate. Meteor's still keen for it. 30 seconds left. เวลาเริ่มบีบแล้วครับ Same time, trying to see if we can find an opening here at B, but no avail. Time is ticking away. 20 seconds remaining. Spike is on this tree side. Zeus able to find Meteor long last, but โอ้โหไอ้สัตว์ swap to the shorty, able to find that บอม kill. ระเบิด Get himself forward onto the side to get that plan. บอมระเบิด Already so deep, so T1 know they've got that side. There's the molly. Quick reposition though. Munchkin now going to be committing for this. What a coverage shot. ไอ้เหี้ยมันลั่นหัวลั่นควายเลยวะไอ้สัตว์แม่งยิงดีจังวะ Gets the follow up as well. Styron will fall. Swing out. Matt's able to find the one. ไอ้นั้นหน่อยดิ That's well invested. 8 bullets remaining. Munchkin. A little bit of ring around the Rosie. Swinging here at Jen. Spot out. Matt's isolating it down. Shock dart going to be chucked in. It ends up going a little bit past him. โอ้ยนัดยิงไม่โดนเฉยเลย Eventually will be able to find it. ลากเขาออกมาได้นะนัดยิงไม่โดนครับเมื่อกี้ถ้าเป็น POV น่าจะวิบอยู่ที่มันแค่แบบจิกมานั่งเฉยๆครับ
as the Sober in that situation to lose that fight. You have to miss your shots. And to be fair, I guess you're right in saying that Izu, it was a laboured spray, but it's still such a potent position for him that it is pretty much unwinnable. This though from Buzz, I really love the position that he found himself in, the 2K that he got there, and after pretty much seal the deal for T1. And again, they are just giving no quarter over to the new kids on the block in T1. Spin is devastated. Spin hot hit. It's tough watching, I'm sure, as the Team Secret fans. Take part in the fact that Haven is their map next. Even if Ascent is not going to go their way, there is still hope in this series, as we've seen from Nongshim in our first. Another easy start for T1 here, though. They get themselves the orb over towards B. Space in B main there as well, and even Meteor pretty progressive. Lots of options. For T1, you'll start to see DH making his way forward as well, if need be, over towards A main. They hear the steps from Team Secret. Izu just backpedaling over the tiles, faces forward, clears the drone. Trying to give him a little bit of bait here. And, well, they're latching onto it. Can they find the kills? Oh, it's just util in hand from Kelly. Can't get the molly out fast enough with Siren. Something to say about it, perhaps. They find a volley, but nothing more. ไปนี่กูบอกไหม 9-1 ไหมวินใบหน้าเทียดได้ครับ 9-1. แล้วจบได้ 12 It looked like they, for a moment, were going to have a problem there, but in the end, it's ใบในทีน่าจะได้แล้ว We've seen the tiles crunch so many times. This is the tiles. แต่ดูด้วยแผนพิเศษวะน้องใส่แผนเล็กวินหน่อยวะ Prepared for this push out. Izu just giving them enough of a glimpse. Yeah, nice, really nice stuff from Izu. And good coverage in the back end there from Buzz and DH as the insurance fund. This is going swimmingly for T1. A lot of ultis online here as well. Hunter's Fury going to be again a big deal. Izu farming that up so quickly. 3 kills in that previous round. Has it online again. Null Command pulsing out to an MTA site. Zeus here in mid. He gets the wallbang shot, but it's not good enough. เข้าบอมง่ายโอ้โหงี้ไม่ใช่ละทางนี้น่า10น่าจะ10 I mean, should get it. For a second, I thought he was just going to leave him dead on the floor. หน้า10แล้วทุกคน Presses him back in eventually. Meanwhile, Izu just hightail it out, get towards Gelato. You've got a Hunter's Fury. Exactly. You can get in the backpack, mate. Might not even be required. Flash around the corner, though. Kelly's going to have a crack. He's able to jump off the top of heaven this time without dying. DH is going to be intercepted, though. Sylvan wise to read that flank. Finds the one, but Meteor. Here we go again. I mean, T1 are just dancing around Team Secret. Oh, hello. Mild jump scare. Meanwhile, Sylvan with the backstab. Unfortunate reality is, though Team Secret are getting themselves entries onto this site, it's just not going to matter. There's no time available, and even if there was time, again, ซีแบกไอ้แนทแบกอยู่ว่ะเฮียซูดไม่มาเลยว่ะซูดเจอของจริงไอ้เฮียพวกนี้เขาเล่นแมปมาตรฐานเลยอ่ะใช่แมปมาตรฐานถ้าแมปมาตรฐานบอกแล้วทีวันจริงแต่เฮเว่นไม่แน่นะเฮเว่นไม่แน่นะผมว่าด่านนี้โอกาสมากสุดแล้วสำหรับทีถ้าจะชนะดูจากสกอร์ไม่แน่แล้วยิงไม่ตายแต่Absolutely criminal. หาย2ก็ต้องดึง I don't know how much more ไม่ผมว่า12ครับ energy and despair you have to expel if you're spin down there. โมโตโซว่าไม่จ่ายเลยแม่งจ่ายไปนี่ 100% เลย At this point, you just have to resign yourself to focusing on that haven. Letting that be your bastion of hope. เฮียเล่นติ่มจัดทีว่าเล่นติ่มจัดอ่ะกลัวเขาดันครับเจ็ดเล่นซ่าคนเดียวฮะ I mean, it sounded like Night Owl at the end of Watchmen with that scream. Team Secret are going to try something a little bit more proactive in this final round of the half. It was very similar to their early start. Aggressive into middle. This time a crunch. Great peek there from Siren. Zizu, okay. Takes Zeus low, but can't take him down. A side's taken though by T1. Door's going to be closed, and you've got the late lurk of DH. Spike is at switch. They still have the cross here. Barely able to find it. ไอ้เฮ้ย Step forward into the ball. ต้องได้แล้ววินี้โอ้โหเจ็บจับเลือดพอเลยต้องได้ทีมสกิลวิต้องได้ป่ะที่ขาดเกิน 2-0 ไวนะทำเล่นไปถ้าได้แบบนี้ขาด Oh, an elbow showing Zeus trying to find that kill. Will be able to get DH, and now his hold down to Buzz. Zeus will manage to make it happen. So 2-10. มาอะไรบอก12 Team Secret trailing behind T1. As much of a shot. หลังจากนี้จบแล้ว A little bit of fortune at the back end there for Team Secret. That swing from DH. If he จบแล้ว cleans up Zeus, then that again could be another round that goes the way of T1. But they get themselves something.
I don't know. I want to have some faith. I want to try to give you guys an idea of maybe Team Secret being able to come back in this second half, but it just seems like everything is against them at the moment. 2 rounds is really not enough, even with a pistol round win. T1 are on a bit of a rampage at the moment. They've got individuals firing. You're getting multi-kills through from Buzz, from Izu. You're getting good coverage from the rest of the fellas as well. 304 ACS in that first half from Buzz, 15 kills. He's having a phenomenal time, and it's very hard to stop that kind of train. I mean, another, similar result, I guess, to what we saw in that game against Paper X yesterday. That was a huge comeback from DFM, 7 rounds in a row. You need even more than that here. Yeah, I mean, you need everything. You need this to be absolute perfection. So we do exactly what we saw T1 do. Asking for perfection from a team that is, in their infancy still is, I think, a little bit ambitious. Let Meteor snipe. Oh, he's moving to the defender side, so I think that fans' wishes shall be rewarded eventually. Particularly if well, actually, if the game goes long enough for him to be able to get one. I was going to say, I'm not sure he's going to get time to get an op here, but Marshall counts. Yeah, it's a pistol version, I suppose. เชี่ยเพิ่งชนะ 2-0 แรกแบบหลังจากผ่านมาแบบกี่ปีอะ2 ปีกว่า2 ปีกว่าปี2 ปีอะ here for Team Secret, I think is the captain obvious statement. Meteor เอ้าแพ้นะวินพกแพ้นะ immediately to give a little bit of an easier time forward here for Team Secret. ผมแม่งมีจังหวะยิงหลายข้อจัด Zeus able to find Munchkin. แต่แพ้จริงว่ะแพ้พกละโดนบี้แล้วต้องเอา2 ตัว Gonna have to be so very accurate with it, and we'll be able to find Zeus, giving DH and Izu as much of a shout as he can. But look at Sylvan, he is reading these flanks incredibly well at every twist and turn. Somehow Izu's gotten out of there alive. อุ้ยยิงขวดก่อนเลยซีแวนไม่กลัวแล้ว Shot Sylvan, wise to it yet again, and now just Izu. And here's the frenzy. Okay. ภาพมา Exact start that they needed. ภาพมา Goes the way of Secret. ภาพเกมตึงมาเลย just yet. ถ้าบอกว่าทีเอสบุกไม่เข้าครับ ต่ ต่อได้พกก็จริง This is going to take a while before we start to become convinced. Yeah. But we'll see. This is where you should be able to extract the most amount of value from this composition as well as from Zeus. You've got the double duelist, you've got him on that neon. I want to see the aggression coming through. That's where he has been thriving. That's all. 1 kill in the pistol, but prior to that last round closeout, that 3K he got, he doubled his kill count, so start to come online. No real investment as to be expected from T1 here, just the 1-4 split. You've left Meteor to his own devices over in mid towards B to see if he can maybe dissuade Team Secret from heading in that direction, or at least spot out some information, and so far this seems to be to an extent playing into the hands of T1. If the hit does come through to A, that'll be really the only way that T1 can actually win this round. You would still need a bit of a fumble from Team Secret. แม่งฟูอีโคกาววินเอากาววินถัดไปเลยฟูแบบฟูเลยจริงๆจริงป่ะพวกอีโคเกาหลีนี่แม่งน่ากลัวนะเว้ยกูเวลาเจออีโคเกาหลีคือแบบว่ากูภาวนาเลยนั่งภาวนาเลยทำแผนด้วยถ้าวินอีโคจะเล่นไงให้เราได้เปรียบครับมีนะวินฝั่งมันอีโคผมไม่ได้แบบส่วนใหญ่แผนจะเป็นรวมมากกว่ารวมคนไปด้วยกันของมันจะมีเยอะพอที่จะแบบจ่ายครับ Dead, and now that they've seen the neon, they're still going to continue to think that this is going to be. แต่จะไม่มีใครยิงคนเดียวเลยไม่มีผมจะเล่นมา3-2ไม่ก็4-1อาจจะมี4-1บ้างแต่4-1แบบ4-1แบบว่า1ไม่ดันตุ๋ยอ่ะ1ดูห้อยหลังอย่างเดียวอะไรเงี้ย4 คนโดนเปิดนอกนั้นก็เป็น3-2ครับหรือไม่ก็ไป5เลยแยกเดี่ยวแม่งตายง่าย It is like going into the playground and อุ้ยหัวระเบิดเรียบร้อยดูไปกันเลย Couldn't see, couldn't do anything, couldn't move anywhere. Izu though gets the better of Zeus. And even with a Marshall, this would take some insane heroics. But they do have an opportunity to maybe put a little bit more of a dent in. Need to get 3 kills to really find any kind of economic damage. Info given on to Nats. Whether that helps T1 all that much, this setup is looking really strong. ตัดปืนครับ It seems like they just want to keep him boxed. ไม่น่าเข้าหรอก play this for exits. ตัวนี้ไหวกับพี่ตอนพีคไหมตอนพี่ว่าพี่โหดกว่า over as Kelly's wants to try to get this ult online one way or the other, whether it's in a kill or death will be the former. As easy. Okay.
He definitely does make them feel the pain a little bit here. Another couple kills found will go down to the spike. เฮ้ยแต่มันเก่งนะจริงวาโลมากเลยคนเนี้ยใช้ได้ Carry นะ over ศู a นย์ Vandal. Pretty routine stuff, really, in the end for คนละ Team เจเนเร Secret. ชันกันหน่อย Losing ฮะ a couple of guns on the back end there. กู33 Less than ideal. มัน Force the sort of 18 เท่า weaker bonus เท่ากันจะ round เท่า out. แล้วนะ See what they end up with. Reinvestment coming through. Costly. 0 in the bank for Sylvan. Yeah, way less behind this if they can't get this bonus converted. ด้านอะไรด้านเคลียร์ของเหรอเคลียร์แท็บเหรอเคลียร์แท็บหน้าบอมครับเมื่อ They're กี้ not messing around though. They take that immediate main control. And the running back going to be sent. Relay bolt clears out heaven. As Kelly S. storming his way forward. T1 just playing this very safely, very patiently. อยู่โคตรไกลนะอยู่โคตรไกลเลยไม่ตุยด้วย 4v4 for this ตุยแล้วแต่ว่านานมากครับ Still a little ways away. Styron just lurking, trying to see if he can catch anything in mid. Yeah, still got the drone as well for Styron here to see if he can just slow T1 down a little bit. Styron meant Nats. Blaze walls up. As well, T1 gonna have to get a wriggle on now. Zeus, the first contact there at Heaven, able to find the first kill. The H gonna be struck down. Munchkin able to find one in exchange. Kelly S dead with Sylvan. จีแวนว่ะเฮีย Drop down into his demise. Sylvan picks up the 3K. จีแวนคนที่เธอ pick up มอง a โห bonus ล่อ conversion เธ of อ their แล้วไง own. คะ Okay, now you can maybe start to at least hope or believe maybe that this could be possible for Team Secret. It is a monumental comeback required, but that is the way to do it. Yes, it was a little bit more awkward in the anti-eco. We did have to see a bit more of a reinvestment into this bonus round, but they need every round they can get, and they've got this one at the very least. Job gets มองกูโบเหรอฮะ going forward now ตี that แตก they've ทุ won กรอบ one. ด้วยเออ They เฮีย have ตี that แตกเฉยแล้ว self-belief. It แป will ลกๆ be แล้วเฮีย an eco เขามันแอบกันอยู่นะ coming เนี่ย out from T1 T1, so you won't be expecting too much out of them here, แปลก but แป we ล are ก going แปล to กแปลก have a listen in and see how T1 go about putting this round together. ทุ่มครึ่งไม่อยู่อ่ะ 아예 버려볼게 영찬아. B쪽 그냥 같이 밀 생각하면. 미드 스모크. 사이퍼. 나좀 이따 캠 나이프 찍히면 잡으러 갈 생각해볼래? 미드 1차 스모크. 이 라이프 한번 찍어볼게 타이밍으로. 앞에 나가 있으면 안 돼. 그 타이밍에 캠 한번 해줄래? 캠안 보여. 이거 깎게? 이러면 나 삐 A 간 거 같은데? A 간 거 같다. A맨 조심해봐. A 리딩 해봐. A 리딩 해봐. A 채우자 이제 나머지. A맨 빅리콘. 나 연막 8초. 이렇게 해줄래? A 올라간다. A 올라간다. 포커스 메인. 플라드 연막 안 돼. 와이드 쳤어. 이거 A 올 거야. 블레 오른쪽 있다 형. 연막 방. Oh, Nats not ready. ไหนวะไหนวะไอ้ Spotted ปาก on ดี one ไหน player. วะ Thought he'd close off that ไอ้ปากดี supply, สำรอง but he was able to find it. Meanwhile, Yeah, now they're going to เอ้ยโอ้โห a แผน little คุ้น corralled into the Oh, A boy. side. ๆเอ้ยเอา he's got them all lined up. Izu. เอาโอ้ What แพ้ a เฉยไงไม่ดีเฉย monstrous เลย Hunter's Fury. เข้าไม่ได้ด้วย It was like shooting fish in a barrel, to be fair. They're all down the lane, and he just said, thank you very much. I'll take 2, please. หรือเปล่า Oh, just everyone stuck in a hallway. 30 seconds He's left. old boy with a hammer. Knocks him out. One enemy Buzz remaining. for the follow. Sylvan, but Munchkin's got it, and that's a thrifty for พี่ T1. ชาย The punch back. Don't show the reaction of Spin, because I'm ต้อง sure มีหรือ that เปล่าไว้ one ก่อนเพื่อไง would really have not been แม่ happy ยิง with. ฝึกมา You ส know, อง you สาม just ตัว when you start to believe, just when there's some hope coming back on in, อี Hunter's Fury ripped out here, and it's almost impossible to miss ล้อ at หลอก that จัด point. ไอ้สัตว์ Double kill for Bye, Izu there with VA. the Hunter's Fury. One obviously to start the round out, and then at that point it's pretty much over. You've got players already on the site, ready and waiting ขาด for ขาด T1. เลย They 2-0 แล้วครับ pull คู่ off นี้ a thrifty of their ดู own. จากสภาพทรง 11-5, and this map will be very quickly coming to a close, you would 4 think. สู้22 Team Secret had their opportunity, and they've let it slip. มันไม่ค่อยได้ยิงนะเป็นคนสั่งแบบร้อยแล้วไม่ค่อยได้ยิงครับ Fight in towards mid. Minor damage going to be suffered by Kelly S. ไอ้สุดวิ่งไปวิ่งกลับ Away and Buzz. โดนบายไม่ต้องถอยครับ I'm not สู้ sure ไม่ได้ if ครับ that would ปื have น been ไม่ดี red. Paranoia was out, so Zeus might not have had the audio on that one. Meanwhile, DH trying to take some space outside of Oh. me, but there you go. I don't think they had any โอ้ idea. สูดร้องแน่ครับ Buzz อยู่ was ๆก็มา quickly ปาดอย่างนี้ clearing that corner. เอาพี่ทิ้งไม่บอกผมอะพี่เคลลี่เคลลี่ทิ้งไม่บอกเลยอะน้องโดนปาดอะน้องไม่ได้มอง For อะ T1. น้องมอง Team กล้าง Secret ยิ่ง now running out of options. Only place they've really got any control, any semblance of control is over towards B. ดูดิ So วันเว that ดูวันเวดิ ultimately seems like it's going to end up having to จะให้ be เล่นไหม the decision that they do go for.
Altor ไม่โดนเลย collected, still no movement from T1. This is really on the shoulders now of DH. Pretty reliable shoulders. Drone will spot him out. Not the easiest thing to do to hold a sight Easy alone, win. and now you've got this late lurk from Sylvan. Munchkin's watching for it. Easy one tap. 30 seconds Now left. just 2 remaining for Team Secret, and I think the jig is up. T1 pretty aware. DH clearly very aware. He's got all the info that he needs. Can't quite find that kill, but ถ้าต่อยร้อนได้วินนี้นะ best possible chance. กูโดให้นิวเลย10 บาท There's only so many places that he could go. Siren's got a dart of his มี own. แค่นี้แหละตังค์แดกข้าวหมดแล้ว All he's got to work with here, apart from แนบมันเดิน sharpshooting, มึนๆไหมพี่ it's too much to ask for. So ไม่นะ T1 get to 12. จังหวะเล่นมันแปลกๆเฉย Seemed like a bit of an inevitability T1 นี่ดีกับ in เรา that ปะ round. They just had way too much control from the outset. Team Secret have folded here against one of the best teams in ดีกับเรา Pacific. ดีกับเรา Can't necessarily blame them, but I know that we had Damn, hoped T1 for more.นี่นะ They were such an impressive looking force in หวาย that จริงด้วย first ที่เล่นไม่ week. ดูให้ But perhaps some work still to do. That said, I'm not going to judge them off of this first map just เจ yet. อปาดสีทุด I แห้ want to งๆ see เลย what they bring to the table on their own map pick. You heard the desk sort of saying making maps 2 cow andไม่ได้ 3 were a little bit moreแบบ favourable, มีแรง obviously, for Team Secret. Map 1 was the wild card. It was the question mark. I don't think we can write them off in this series off the back of what potentially here will be a bit of a thumping defeat on Ascent. สักแต้มมันไม่ทันเราแล้วแต่ว่า Wait until we get to see what Haven looks like มัน first. หวังอะไรไม่ได้อะเนี่ยอุ้ย Looking for Tiles Crunch, Meteor will end up onto the wayside. Holy Because console, he's Jad. TP'd in behind. Oh my Lit up god like a Christmas tree. โอ้ยยี่ That แผ่น will be เฟี้ very ยว much งอก it. กระดอกกอก T1 แกะ here. 4 on 1. They're not going to be letting this Wow. one slip. DH from behind will get Styron. ปรบ Map มือ 1 ครับผม goes มีคอน the แบ way บ of สองเบ้า T1 เลย with อะ a แบบ nice แตก set สอง play ที out of B. They had that in the back pocket for a good while, and it has worked out to perfection to finish off at least this first ขาด map. 6-9 มึงขาด There's เลย really ขาด not a หมด whole เลย lot ไม่ได้เคลียร์เลย positive ขาด to เรีย take กว่า away เป็น for จำนวน Team Secret. They were, again, I'll say the same thing as I said for GE. I think their own worst enemies. Definitely some moments where Team Secret ought to have gotten a little bit more done, วันนี้ดูจากส่ง but they didn't. T1 กระดาษเฮเว่น showing ตีวันเรื่องมาด้วย we're a little bit more experienced and obviously a little bit sharper in the server as well. Izu, I think, just mentally breaking them as well with that Hunter's Fury down the line round. So T1 in a great spot for this series, but it is not over just yet. They'll go back into their room, have a chat with Spin, hopefully recalibrate for this second map and give us the series that we were hoping for. As brutal as it is, the way that this map went for Team Secret. Always brings a smile on my face to see a classic Vision Strikers Tiles Crunch to close out the map. It's catching them completely off guard. So excellently done here overall by T1. Just a couple rounds surrendered over. That bonus conversion in the second half, certainly something that they wanted to avoid. But just have to look forward to this Haven now. See Team Secret are going to be able to turn their misfortune around. This back into a positive position for them. But man, what a map from Izu. I mean, buzz of the half, well out in front, but this second half was just gorgeous from Izu. Yeah, 100%. Again, someone that you can always rely on, and I think that's very much the case for a lot of the players, obviously, on T1. Maybe not earlier on in this week, but back to their usual strength. And it was good to see, but the question obviously still remains, what can Team Secret do on map 2? We'll find out. For now, send things back over to the analysts to break down Ascent. What indeed can they do, especially with T1 looking as dominant as they do here on Ascent? It just didn't seem like Team Secret could shoot back, actually. Yeah. It was just really painful to watch, especially with how high our expectations were for this team, given the results last time. I mean, you got yourself a 2-0 to, sorry, a 1-1 at least to start off Pacific. Very much could have been a 2-0 in the groups, but this is where I think T1 is basically telling Team Secret like you're playing with the big boys here. It's a very, very high level game of Ascent. Buzz, I think that's the best game we've seen from him on the controller. Like, insane, and Izu is always Izu. You saw some crazy stuff from him this game. That round from Tiles where he's so vaulting. That Tiles crunch was perfection, man. Yeah, and you clearly see why T1 picked this map. They understood the macro, and then they had
several really well drilled set plays. I think they understand this map really nicely. Very old school comp. So I think this was a very strong showing. You see Izu up the top of the score. I felt like every moment where the round broke down, T1 came out on top. I think that's their experience. That's the composure of this old school team, and they know how to win trophies. So when it gets messy, T1 come out on top. Yeah, and unfortunately, ใจมาร์คเสียงแม่งเหมือนคนอารมณ์ไม่ดีตลอดเวลาไม่รู้สัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีนะมาร์คแก่แต่ก็ยังสวยนะนี่ตบหัวปุ๊บรูปหลังเลยตบหัวก่อนรูปหลังหน่อยเว้ย That's exactly it. We see them with a pistol. ไอ้นิวมึงเห็นตัวจริงคนทีมมี่ยังมึงเห็นลูกคนทีมมี่ยังสวยนะมึงทำเป็นเล่นไปเขามีแฟนแล้วนะถ้าตอนไม่มีแฟนเราโอ้โหนี่เลยใครมาจีบดูดิตายเลยเตยหายไปไหนนี่มันจะไปไหนได้แพ้วต้องถามอีกเหรอ Yeah, I mean, you got these superstar players on the side of T1. It's the reason why a lot of people have referred to them as a super team. มาร์คมันเล่นกับสาวรังสิตเว้ยลุงใครอะแพ้วเหรอ kind of agents in the entire comp. The veterans really are clutching up big rounds or making Team Secret a little bit rattled in this particular game. And I think the big individual plays that you got from these veteran superstar players, as well as just how well Munchkin called that attacking side, was phenomenal to watch. The way he used the KO to read the map and always kind of put T1 in a good position really made things difficult for Team Secret, unfortunately. Yeah, absolutely. T1 just played that perfectly, and on the side ไม่เอาจริงแพ้วมีแฟนเหรอครับ so much more. เราทำเจ้าชู้ไปกันนะแต่เขามีแฟนแล้วอย่าไปนี่นะ Who's been putting up numbers for the ไปจีบเขาก็เลี้ยงข้าวเขาด้วยไงป่ะ Unfortunately, come into this match with T1, it just is not looking good. I mean, look, we were hyping this guy up. He was ท้องผมส่วนใหญ่มีแฟนหมดละคุณแพลวคุณทีมมี่กะเพรามีนกไอ้นกไม่รู้แม่งหมกป่ะมัน That first half especially, he was incredibly slow. He missed a couple of very easy shots. So I hope he doesn't get too in his head. It's okay to คุณแพลวชอบผู้ชายเด็กกว่าเหรอ but you can't หรือว่า let ไง it turn into bad หรือว่าจริงแล้วไม่มีสเปค matches. I wanna see him มีอยู่แล้ว rebound แพลวอ่ะ because he's been such วันนั้นกูเข้าดูสตรีมมัน a force for Team Secret. And if they're gonna โอ้ย reverse เสียงยังขาวเลยอะ Yeah, totally แบบ agree. I think ถ้ามันตีหน่อยนะขาวหน่อยนะพอแล้วแพลวพอแล้วขอสูงก็แพลวพอสีขาวแพลวดูดิดูแพลวพูดดิจริงเป็นความรักก็คงมีแฟนโว้ยนี่เฮียตอบแบบสตรีมเมอร์แบบดาราสตรีมเมอร์อะสถานะแบบขอไปเรื่องในอนาคตแล้วกันนะครับตอนนี้ผมขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนี่ไอ้สัตว์ของจริงจัดเฮียเขาจำมือถือดิเฮียคนดังเว้ยนี่ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะช่วงนี้แบบความสัมพันธ์เป็นเรื่องของอนาคตขาวอนาคตคืออะไรวะอนาคตคือหล่อขาวตีสูงใส่แว่นเนิร์ดซิกแพคอนาคตถ้าไม่เจอนะอนาคตจะยืดเอาไว้ก่อนพูดอนาคตคือยืดไปไกลเลยจนแบบพอถึงเจอปุ๊บนี่แหละใช่แล้วโอเคแต่พร้อมแล้วจ้ะอนาคตคือพรุ่งนี้อะไรวันนี้ไอจัดไป10 โต๊ะไปแบบว่าไปเป็นสตรีมเมอร์ป่ะหรือว่าไปเป็นแบบหลังบ้านเป็นอะไรเป็นทานสเลตเด็กเยอะจัดจริงเขาบอกข่าวตี110 180มีซิกแพคโอ้ยเฮียมันจะเหลือมาถึงมั้ยเนี่ยมันจะเหลือมาถึงมั้ยวะคุณคัดยังเมินอ่ะคิดว่าไงจริงไอ้คัดหล่อบ้านรวยไม่มองอ่ะมันต้องหล่อแบบหล่อจัดเลยอ่ะคือคุณแพลวถึงจะแบบว่าon the side of T1 again they just keep on doing this they just keep on building all of this momentum and it should be smooth sailing หล่อสูงขาวตีมิแพ็คไม่หรอก 80% ไอ้เหี้ยผู้หญิงในประเทศเราในประเทศไทยอ่ะ 80% ครับตะคุย85ด้วยแม่งชอบทรงนี้หมดอ่ะไอ้หล่อสูงขาวตีมิแพ็คแม่งคุยแม่งเปียหมดแล้วมั้งใช้ชีวิตลำบากแล้วเฮียเหนื่อยอยากนอนอยากพักว่ะมาก็3 พักอีกแล้วโอ้เยอะเหลือเกินทรงนี้เขาสวยเลือกได้ดีแล้ว
understand how to play แพ้เขา against ส the วย meta นะ very จ well. ริง They're scrimming all of the best teams. They're practicing หา against รู้ไหมไอ้ตีนั่น styles. They're playing international ตี events against the ตี teams ออก that are the best at kind of pioneering the meta. So as a result, they learn how to play against that. They understand the tendencies of how these comps want to play stylistically. And I think particularly that Ascent attack side was a great example of T1 just really understanding how to break down a Phoenix Neon. And I think that's a really big point because Team Secret have picked this map twice now. T1 will have known that this is coming. There is no doubt. So, number one, what is the prep like for T1? How are you trying to counter? And then for Team Secret, how are you changing up what you've already shown? Because you can't play a third game in a row showing exactly the same things. You have to have some mixes. You have to know that T1 are a step ahead here. Yeah, that's my worry with Team Secret too. And given that Munchkin is on the side of T1, he loves this map. He is incredibly smart. Everybody keeps talking about how goated he is as an IGL. So ทำไมข่าวตีไม่มีคนมาจีบวะเศร้านะ managed to throw him off. ไม่มันต้องคนหล่อไอสัตว์บางคนมันขาวตีแต่หน้าตามันไม่ได้ผ่านเกณฑ์กันโดนปรับตกมันกูอย่างกูอ่ะพี่กับน้องไอ้นิวพี่ต้องแบบว่าช่วงสาวใหญ่สัก27 28ประมาณนั้น28 29หรือแม้30ขึ้นไปถึงจะแบบชอบคนวัยประมาณพี่แต่ถ้าช่วงอายุ14ขึ้นไปจนถึงประมาณสัก25ประมาณสักช่วงเลทประมาณสัก10 ปีช่วงประมาณเนี้ยรอเท่านั้นจริงๆอาจจะเกินได้นิดหน่อยประมาณ28 29ก็แบบยังเน้นรออยู่แต่หลังจากนั้นไปจะเริ่มแบบว่าเริ่มลดสเปคละซอกับนิวคุยให้จบที่ทีมนี้นะแค่ไปขึ้นทีมให้ไปนัวต่อแล้วนะ I want to see Team Secret bring out their very best. They've been working so hard towards something like this. ขอพื้นที่ให้คนเมาส์หน่อยเมาส์มอยดิ There's no shocks here. เอาจริงไอ้นิวมึงไปจีบคุณบ๊อบคุณบอกเขาโตแล้วคุณบอกเขา32แล้วเว้ยแต่เขาเป็นแบบว่าอะไรนะสาวหมวยใส่แว่นคุณบ๊อบอะสาวหมวยใส่แว่นแต่เขาโตแล้วไปดูบาสเปล่าพี่ไม่ได้ดูบาสเบาตีใช่ไหมไม่ดูครับวันไหนที่วาโลไม่มีแข่งเดี๋ยวไปดูเอาจริงนะขอให้เจอคนที่ดีครับน้องแพลวน้องทีมนี้ด้วยขอให้เจอคนที่ตรงสเปคจะได้มีความสุขแต่ต้องเป็นคนดีนะ Oh, that should be a treat for sure. We've been seeing Meteor really step up lately compared to how he's been in stage 1. So it's been so exciting. We're gonna step into Haven right now with Elvishka and somebody who cannot wait for the Secret comeback, Achilles. I mean, yes. เรามันคิดอย่างนั้นซะแล้ว Ironically, yes, that would be great to see. ไม่เกี่ยวเลยเราต้องกล้าจีบก่อนถ้าพูดมากมายความหมายที่เกียดทีมจริงไอ้คัตตานแพลวบอกจะสตรีมเปิดกล้องเว้ยรอดูเลยครับเขาบอกเขาจะสตรีมเปิดกล้องด้วยถ้าจะทำเสียงเล็กเสียงน้อยด้วยคิดดูดิอย่าเอาเรื่องจัดI agree on all fronts. I really want to see Team Secret at their best here on Haven. I think when they play well, they are one of the more exciting teams to watch in the Pacific, and they've definitely displayed that over the first week or two. It's just not come together there on Ascent, maybe unfamiliar territory, not too comfortable there. I think we give them the benefit of the doubt here and see what they can bring to the table on Haven. ไม่รู้เหมือนกันจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ยนิวมันยังไม่กล้าลุงเดี๋ยวถึงคราวเงี้ยมันก็กล้าไงไม่ไหวเลยมันก็กล้าไงเดี๋ยวมันเหงาจะจัดเหมือนไอโอมอะกล้าหมดอะโอ้ไอ้เหี้ยยิงแถบเฉยเลยยิงเคสแม่งเลยโอ้โหดีมโอ้1-1ล่วงหมดเลยครับวัด1-1สู้ไม่ได้เลยครับเปิดช้าไปหน่อยครับเมื่อกี้แนทหล่อนไม่รู้ว่าจริงๆผมว่าต้องยิงตัวแรกก่อนเว้ยยิงตัวที่เข้ามาตัวแรกก่อนค่อยเปิดจังหวะ2ครับการตัวเติมถ้าเปิดเลยเราไม่มีทางเดาถูกมันจะสไลด์มาตอนไหนเข้าใจปะตายแบบเมื่อกี้เลยจำไว้นะครับยิงตัวแรกก่อนครับวางเป้าขนาดนั้นยิงตัวแรกไปก่อนเลยซัดปุ้งไปก่อนเลยแล้วค่อยเปิดเคสจังหวะ2ไม่ไงอยู่ไกลด้วยโอ้ยไกลเฉยเลยระยะทางเฉยเลยอย่างมั่วเลยโอ้โหเขาโตแล้วเขาไม่สิเฮียละ
คิดว่ามึงอ้างข้ออ้างมึงเยอะช่างมึงข้ออ้างเยอะจัดมีกงมีไก่ด้วยเฮียโอ้ถ้าเขารักกันจะอยู่ใต้สุดเหนือสุดเขาก็เขาจีบคุณต้องเจอสักวันด้วยเฮียมึงโลเซอร์เลยตั้งแต่ยังไม่จีบเลยสู้ๆไว้น้องไอ้เฮียเองจีบได้2-0ครับคู่นี้2-0ครับทีวันน่าจะจบ2-0ผมว่าน่าจะไม่เกินทุ่มครึ่งไม่เกินทุ่มครึ่ง Look, I imagine Izu after that last map was feeling pretty good. So happy to probably be on that neon. เอาไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวเองอยากมีเมียเดี๋ยวเองก็จีบเองอ่ะความกล้ามันมาตอนนั้นแหละใครคนอื่นมาบอกว่ากล้ามันทำไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยว้ายไม่ทักรักไม่เกิดไม่ท้องแน่นอนเฮ้ยทุ่มหนึ่งก็พอมั้งไม่มันไวไปอันนั้นไวไปประมาณทุ่ม20ทุ่มครึ่งเกมนี้น่าตึงอยู่ครับทีมที่เกตเลือกเองด้วยน่าจะได้วินจากแผนตัวเองนี่แหละไปเมาส์ต่อนี่เมาส์ต่ออันนี้ส่งรูปนิ้วให้พี่ดูดิแต่พี่บอกเลยว่าเป็นไงหล่อจัดอ่ะช่องกูแม่งมีแต่คนหล่อๆไอ้เหี้ยคุยคัตตานดับ 1ในตอนเนี้ยเอ้ยมันมีไอ้นี่ไอ้เก่งก็หล่อเฮียหล่อเก่งสูง180กว่าสัสหล่อจัดเล่นกีฬาด้วยเฮียสูง180กว่าขับบิ๊กไบค์อีกเอสเคหลายบางคนไม่จักเก่งควยครับชื่อมันนี่ไปหน่อยชื่อเก่งควยผมทายจีได้ครับผมเห็นนี่แล้วพี่เห็นแฟนน้องมินจองแล้วเฮียลงสตอคือเวอร์เลยมีแฟนแล้วเขามีความสุขจัดอ่ะเฮียยิ้มใหญ่จัดเลยสัสเดี๋ยวรอมินจองมาก่อนขอ3 ทุ่มได้ปะแพ้เราอยากขี้เกียจเลยลูกไม่ผมไม่ได้ส่ง IG ใครให้ใครนะไม่ได้ส่งครับดูเฉยไม่ต้องมาขอผมไม่ส่งเปิดวงบทวาร์ปเพียงนั้นไม่เปิดครับไปหาเอาเองเหมือนช่องกูช่องหาคู่ไอ้สัส3 ทุ่มเปิดกล้องจริงเหรอโอ้แพ้เอาดิเอาเว้ย3 ทุ่มเปิดกล้องเลยเฮ้ยจริงเหรอไอ้นิวเฮียมึงหล่อสัตว์น้องโอ้โหแต่เดี๋ยวนะไอจีมึงแบบเหมือนแบบมึงเอาไปทำควยแล้วไอจีอะเอาไปทำควยแล้ววะฮะนิวบอกพี่ดิไอควายเล่นเหมือนแบบเหมือนมึงปลอมอ่ะมึงปลอมเปลือกอะไอสัตว์ไม่มีเฮียเลยแต่ลูกโปชัดอยู่เฮ้ยนิวรอทุกคนนิวรอครับเป็นไอ้เหี้ยมึงถูกเลยมึงกับหนุ่มตีแว่นเลยสูงด้วยใช่ไหมมันน่าจะสูงนะดูจากรูปกลัว175อัพอะไอ้ควายแล้วมึงไม่มั่นใจตัวเองเฉยเลยไอ้เหี้ยเห็นปะกูเดาถูก175ไอ้เหี้ย354โอ้ย11 นิ้วโอ้โหเหี้ยตอร์ปิโดบอกว่าเฮ้ยหล่อจริงเองมั่นใจตัวเองได้เลยน้องเองเอาจริงปะอย่างเองอะท้ายผู้หญิงไทยเลยเว้ยเองจีบใครก็ได้ที่เหลืออยู่ที่ความกล้าแล้วนิวจริงๆแต่ว่าเองต้องนิสัยมันเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะเฟิร์สอิมเพรสชั่นอะมึงผ่านเลยแต่ถ้ามึงนิสัยเฮียสุดท้ายผู้หญิงเขาจะปัดมึงทิ้งทันทีเลยยังมีปืนแล้วโหดเลยวะกูแอบมั่นใจอยู่แล้วเนี่ยแต่มันโบนัสลาวเลยส่องด้วยดิไม่ได้มันถ้าตัวเขาอยากแจกเขาแจกเองแหละแจกในช่องพี่ได้แต่พี่จะไม่ส่งไอจีของคนอื่นให้ใครครับอุ้ยแต่ทีมี่อันนี้ผมพูดจริงนะน้องหล่อจริงครับไอควายนิวแม่งนั่งยิ้มรอยยิ้มใหญ่กูชมหน่อยแม่งแอบไปนั่งยิ้มไอ้ตาชัวร์ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูใช่เหรอเฮียกูก็พอตัวด้วยเหรอเฮียพี่แสงแม่งใส่พูดจริงนี่สัตว์ไอควายนี่ลอยเฉยเลยเคยหล่อนี่นับไปพี่นับหมดเองกลับไปหล่อได้เว้ยพี่เชื่อกลับไปร่างทองได้พี่ก็พยายามอยู่ให้พี่อยากกลับไปร่างทองครับ
แต่ขอหาตังค์ก่อนช่วงนี้โชกเก่งจังวะลุงเฮียมึงหล่อน้องรูปที่มึงลงอ่ะกูบอกเลยถูกสเปคเลยถูกจริตผู้หญิงแน่นอนครับเห็นหน้าชัดเห็นหุ่นเห็นอะไรครบไอทีมี่มึงแลบลิ้นแหละวะไอที่แลบลิ้นเป็นสาริกาเลยสัตว์ไอเฮียเล่นลิ้นเฮ้ยไอมี่เล่นลิ้นจัดไอสัตว์แฟนก็มีแล้วมึงคิดดูคนเราอุ้ยโอเทคได้นะตัดได้ไหมถ้าเทคได้ผมว่าน่าจะได้วินี้แล้วดีคอนปะโอ้ช้าไปแล้วน้องดาร์ทช้าไปแล้วอุ้ยเรียบร้อยครับแดกนิ่มเอ้ยต้องเช็คนะเดี๋ยวนี้ต้องเช็คนะอุ้ยไฟหลอกเอามันเอาครับนี่ไงเฮียอุ้ยซูแวนว้าวไอ้ยี่ใจอีซูต้องเล่นก่อนหรอผมว่าแม่งต้องเล่นก่อนเลยมันกะเบสสุดเลยเมื่อวานมันมีคู่หนึ่งใช้ไปแล้วเหลี่ยมเนี้ยไอ้แม่งเก็บ2เก็บ3อ่ะมันจำแล้วดิฟังนะแพลวเห็นลุงบุ๋มบอกหล่อสวยทุกคนในช่องกูไม่จะพูดไงกันวะก็ถูกของมันอ่ะคือขอโทษนะคืออันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะคือคนที่ไม่ได้หล่อไม่สวยอะผมก็อาจจะไม่ได้พูดถึงผมขอโทษผมอาจจะไม่ได้พูดถึงจริงเพราะแบบเราไม่อยากไปกดเซลล์เขาให้ต่ำลงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่พูดถึงแต่ถ้าใครหน้าตาดีหรือใครสวยใครหล่อเงี้ยผมก็จะชื่นชมมันเป็นแบบนี้มันเลยฟังดูเหมือนผมพูดแต่แบบคนหล่อคนสวยเว้ยเข้าใจปะแต่ถ้าหล่อหรือสวยจริงผมก็พูดตามจริงแต่บางบริบทมันก็แบบมันก็สื่อไปในทางแบบสวยที่จิตใจแสดงว่าหน้าตาเฮียสวยที่จิตใจแสดงว่าหน้าตาเฮียครับไอ้แผ่วแม่งอุ้ยคิดดูจะคิดทำไมกระโดดยิงหัวเมื่อกี้นะดีพี่เซ่กอดสวยทั้งหมดแต่แผ่วสวยร้อยหนุ่มจีบเต็มจริงถูกสเต็ปดูหัวล้านเลยหาทางโชคได้ทุกทางเฮ้ยแต่นิวมึงหล่อจริงไอ้คาตาก็หล่อครับไอ้เหี้ยมึง2คนแบบท้ายผู้หญิงเลยเว้ยแต่หน้าพวกมึงแบบมันออกจีนอะจีนตีอะแต่สำหรับมึงกับกูไม่เหมือนกันเว้ยแบบอย่างคาตากับนิวเงี้ยมันทรงคล้ายๆกันแบบหล่อตีอะไรเงี้ยแต่กูไม่ใช่เลยกูไทยจ๋าเลยออกไปทางอินเดียด้วยกูไอสัตว์ไม่รู้ว่าโคนเงากูไปนิ่งกันนิ่งด้วยก็ไม่รู้อุ้ยสู้เกินโอ้แล้วจ่ายทำไมI mean, a cheeky attempt here, but unfortunately, just completely falls to the wayside. Team Secret. สู้มาเรียบร้อยครับ break something open on this A side of the map, but instead we'll. ถ้าตีได้เลยได้เปรียบเนี่ยไปเถอะทีวันก็บอกแล้วผมเจ๊กแต่หน้ามึงเจ๊กจริงมึงเจ๊กเลยแต่รอยังหาทางไปได้อยู่นี่เลยยิ้มนี่ไอ้เหี้ยตลอดถ้ามึงใช้ไม่เป็นมันก็เท่านั้นน่ะไอ้เหี้ยมึงไม่จีบอ่ะเกลียดความติ่งกันนิ่งกันดิอุ้ยเห็นเรียบร้อยครับไม่ต้องสืบเดินที่มันช้าไปหน่อย I have to suspect Munchkin making the call saying, okay, there's a gap here, meteor scaled, we didn't clear sewers, watch for this. And they're able to find it brilliantly. ขอบัญชีด้วยเลยเหรอ Now, Matt's nothing really more to do but to try to just hold on to this weapon, but Z1, cash isn't super great, but I think เอาเลยเอาบัญชีกูเลย I think you would love to send Buzz away from having that run it back online again, but เอาบัญชีกูไป just going to be stagnating on A. ผมไทยอินเดียได้ไหมพี่แป๊บนึงไทยอินเดียเหรอวะอินเดียเฮียอะไรวะมึงออกอินโดมากกว่าไอ้กั๊บใครวะเนี่ยมึงใครวะเฮ้ยเฮียแต่มึงหล่อไอ้เฮียมันก็ไอ้เฮียมีคนหล่อวะไอ้สัตว์ช่องกูฮัลโหลอะไรวะ I mean that was kind of a bad for DH but a win เฮียเจ้าของช่องหน้ายั้งควายแล้วมึงใครเนี่ยผมโอ๊ตไงพี่โอ๊ตเด็กวัดอยู่ๆพวกมึงจะส่งมาเนาะเฮ้ยแต่มึงใส่แว่นแล้วขึ้นว่ะไอ้กั๊ดน้อง
you know, they're coming back into it, looking a bit competitive, and then เหี้ยโคตรหล่อโคตรหล่อเลยแต่ละคน In the end, Meteor is gonna hold on to that. อ๋อนี่ไงกัดจังเฮ้ยมึงรอไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้ควายมึงเอาคนหน้าตาไม่หล่อส่งมาตรงนี้มันหน้าตาเหี้ยมีปะเหี้ยเลยกูจะได้แบบมึงไม่อะไรน้องเราพัฒนาด้านนี้เอาอะไรเงี้ยได้ปะไม่บอกหน้าเหี้ยแต่แบบไปพัฒนาเอาอะไรเงี้ยได้ไหมมีใครหน้าเหี้ยส่งมาบ้างวะอุ้ยโอ้โหเหี้ยซิลแวร์มันแบกอยู่บนบ่าวอ่ะเหี้ยมันแรงแค้นจัดเลยเปล่าวะเนี่ยโอเมนเมื่อกี้ยิงเหม็นจัดis where that round starts to fall apart for T1. It's obviously not over just yet. Meteor has scaled his way up into the B side. นิวมันยิ้มด้วยคุณแพลวรออะไรอะไอ้นิวส่งให้กูรีวิวกันมีตรับพี่อะไรวะมีตรับพี่เฮ้ยมีเปล่าเจ้ากี่หมูมีตรับLook for a 1v1. ปีเตอร์มาบ่อยดีแล้วฝากดูด้วยอุ้ยเย็ดเกขอบคุณครับของคุณน้องนิวครับผมไอ้เฮียหล่อใจดีอีกเอาดิทักมาไอ้นิวมาถึงทักบอกพี่ครับผมนิวเองก่อนอื่นขอเลขบัญชีก่อนเลยไอ้เฮียมึงคิดดูดิหล่อตีขาวใจดีใส่แว่นเอาไอ้เฮียเอาขอบคุณครับสำหรับโดเนทครับน้องนิวมึงเอาตังค์เนี้ยที่มึงโดเนทให้กูอะไปกดซับกูซะไอ้ตัดมึงจะได้ไปเจอปีเตอร์ไม่เนมอิสปีเตอร์วาร์เกอร์นั่นไงมีตัวเห็บตัวไรเนี่ยดูดินิวเลขบัญชีพี่ว่างอ๋อเลขบัญชีกูทำงานมั้งเลขบัญชีกูไปเที่ยวไอ้ตัดเลขบัญชีมึงเลยว่าง spamming through the smoke and then the peak comes out as he's kind of like at the point where you would ordinarily reset the spray so he just decides ไอ้กัดมึงลูกครึ่งป่ะวะไอ้กัดอยู่ป่ะวะมึงลูกครึ่งอะไรวะ not going to go your way doesn't go there for T1 but a bit of a half reinvestment obviously Meteor going to take a little bit of a cheaper approach with that tour de force somehow not losing that ult and Buzz justไอ้หนุ่มเจ้าสำอางกัดไทยอีสานครับเฮ้ยเยี่ยมหน้าตาดีจัดให้คนอีสานหน้าตาดีนะเว้ยแต่ว่าพี่ถามก่อนถามได้ไหมไม่รู้เอ็งชอบผู้หญิงผู้ชายเอ็งหน้าหวานมากเยี่ยมึงไม่ตีเลยมึงหนุ่มหน้าหวานเลยไอ้สัตว์อุ้ยสวนของต้องเคลียร์นะเรียบร้อยครับไปหนึ่งตัวไม่แตกแล้ววินนี่เรียบร้อยเอาแล้วไงตีได้เรื่อยด้วยทีวันชอบผู้หญิงใช่ป่ะโอเคคือหน้ามึงหวานจัดเปิดกล้องโอ้โหโดเนทกันยับยุยี่ขอบคุณด้วยขอบคุณสำหรับค่าข้าวครับน้องนิวข้าวหนอนนี่ข้าวหนอนไอ้สัตว์สั่งข้าวมากูได้หนอนมาด้วยสัตว์กูจะรู้อะหนอนตัวเดียวไม่ทำให้ท้องเสียหรอกมั้งท้องกูเพราะเหล็กหลักหมื่นเท่านั้นเหี้ยแค่เปิดกล้องแม่งเอาเป็นหมื่นเลยเขาบอกชอบลุงทำไงวะอ้าวชิบหายแล้วกูถามน้องชอบผู้หญิงผู้ชายครับผมชอบพี่ครับเฮ้ยเฮียสุดเสียเชิงครับประสบการณ์ตัวที่สองได้ไหมตัวที่สองป่ะไอ้แนปนี่ไงไอ้ควายเรียบร้อยเลยดึงครับดึงให้เพื่อนเดินเอดึงแต่เพื่อนไม่โยกนะแต่โดนลุม2-0 ไปแม่งอยู่ที่4นะครับเล่นไปพูดเองนะฮะเอาดิไอ้คัทมันรวยนะเว้ยคัตตามันรวยนะเว้ยแต่ไม่มีใครเอานะไม่มึงอายุเท่าไหร่เองหน้ามึงยังดูเด็กอยู่เลยกัทจะถึงช่วงเวลาของมึงเดี๋ยวก็มีมึงเทสดีเว้ยเฮียแบบผมสวยหุ่นดีผิวดีไอ้ควายมึงดูกูเริ่มมากูหัวล้านแล้ว
มึงดีกว่ากูมึงเชื่อกูเหอะ anyone really capable of filling that role on Team Secret. 25แล้วพี่เสียใจวะโอ้โห25ไอ้สัตว์กูยังก็48มึงจะรีบไปไหนวะเก็บเงินดิน้องคุยไหมช่องกูมีแต่คนผมเยอะมีใครผมร้านเหมือนหัวร้านเหมือนกูบ้างวะมีไหมมีแบบพี่ครับเนี่ยผมเองครับหัวผมร้านครับมีไหมมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิไอ้ควายมีแต่หล่อๆไอ้ที่แต่ละคนผมอย่างเท่เลยใส่แว่นอย่างหล่ออวยกูหัวร้านใส่แว่นไปแม่งเฮียนึกว่ากอยดักไม่ได้เลยถ้าผู้หญิงเงินเดือนน้อยกว่า500,000ลุงจะเสียเวลาคุยไหมไอ้เฮียเอาแค่มันมีค่าข้าวแดกก็พอแล้วกูfar too brutal compared to what we have come to expect. I mean, ในคลิปมืออะไรลุงผมหนานะกับมันกับโอ้ยกูไม่ร้านเกิดออกมาท้องแม่แล้วผมกูไม่ขึ้นแต่ตอนนั้นก็ไม่ใช่ไหมล่ะเด็กๆก็ต้องมีผมมีเผ้าหน่อยก็เติบโตเนาะพอความเครียดเล่นงานความแก่เล่นงานก็มันก็ต้องโรยลายบ้างเหรอวะคือแพลวใช่กูผมแบบเดิมตลอดไปผู้ชายทุก80%นะเว้ยแม่งหัวล้านนะเว้ยตอนโตตอนแก่แต่กูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าคือกูล้านไวกว่าคนอื่นเขาแค่25อย่างเงี้ยคนก็บางคนก็30กว่าพี่ทีมแปะก่อนดีเดี๋ยวผมหนัก100 โลมาก่อนดิไม่เกี่ยวเลยปัจจุบันมึงหุ่นดีจัดน้องแต่มึงต้องเมนเทนตัวเองดีนะพี่กันเนี่ยพี่ก็อ้วนเหมือนกันนะมึงทำไงวะมึงกินซัพพลายเมนต์อะไรบ้างวะมาร์กไม่20จริงเปล่าพี่เสียงโคตรแก่เฮ้ยมึงอย่าเมนให้มันได้เห็นนะไอ้สัตว์มันงอนนะมึงแต่จริงไอ้เหี้ยแม่งแบบเล่นเกมกูอะพี่ผมมาเด็กผมมาเองพี่เฮ้ยเหี้ยลุงที่ไหนเนี่ยสัตว์พี่หลังมาตัวหนึ่งพี่โอ้โห20ไอ้สัตว์เสียงแม่งแบบว่าดูแม่งดูหลังดีจังOh, he finds Kelly. Yes, Buzz gets น่าจบ8จริงผมว่า Started off so well with a belter of a shot from Styron. It's quickly crumbled to pieces. You have to give credit to สำเนียงอย่างบังจริง There's a lot in it, but T1 are just so switched on. โกดหัวจบไปโกนหัวกูอยากมีผมไว้ดมแชมพูบ้างมึงจะให้กูโกนเดียวเลยที่กูเอาอะไรรูปอะดมยังไงนี่ถูกขี้ใครหัวเหรอคุณหนีพี่ชอบแก่จริงไอ้มาร์กไม่พูดเลยเล่นกับแพลวรอเฮียเลยฮะมันเสียความมั่นใจไอ้ทีมมี่ก็เข้ามันแรงเกินมีแนะนำนะลุงเพื่อเผื่อสนแต่พาราเอาเรื่องอยู่แนะนำเฮียเหรอวะซัพพลายเมนต์เหรอของกินเหรออกหักก็คือลดเลยไอ้เฮียเด็ดลอยมึงอกหักไอ้เฮียแล้วกูจะอะไรแดกวะเนี่ยไอ้เฮียไอ้นิวก็แบบหน้าตาดีแต่ก็ไม่จีบสาวบอกตัวเองไม่หล่อบ้างอะไรบ้างกับเฮียไอ้กัดก็หน้าตาดีอกหักอีกโอ้โหแล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ยเมื่อไหร่อ่ะกูไม่หาแล้วชีวิตเนี่ยเฮียอุ้ยวีต้องได้แล้วโอ้ยโอ้ชิบหายแล้วครับเสียหายเลยอย่าโดนตัดHe's 1 HP. Oh, he's just a hair off of it. Meanwhile, Sylvan on the scale 4. Oh, being stuck. And Sylvan will protect. And after Buzz got away with murder there. เคยเอาวิปครีมตาผมไหมครับทำตำคุยเลยอะก็ทำเฮียอะไรอะแชมพูไม่ใช้อะไรสัตว์เอาวิปครีมทำเฮียอะไรเนี่ยแล้วดูมันพูดมันไม่พูดดีๆเลยติดกวนตีนสมควรที่โดนแซวไม่รู้ว่าแม่งอารมณ์ไม่ดีหรือเฮียแล้วเสียงก็บอกว่าไม่ได้ก็มันสงสัยอะเสียงน้องมันไม่ใช่อายุจริงอะแต่สัก40อะไรเงี้ย38แต่จริงเสียงไม่เกี่ยวทุกคนมันแบบอาจจะเป็นที่สรีระด้วยเรื่อง
ตีละร่างกายเสียงเล็กเสียงใหญ่อะไรเงี้ยแต่โอ้โหทีมี่ไปแซวซะแบบมาร์คเสียงแก่จังอะโอ้โหเราพูดในทีมกูครั้งแรกแม่งทีมี่แม่งซัดเลยอะมาร์คเสียงแก่จังอะโอ้โหเป็นกูเป็นมาร์คนะเฮียน้ำตาตกไหนอะเข้มเฮียเลยมันก็เข้มเกินไอ้เฮียนี่คนสวยละเขินน้องทำผิดวิธีอะดิกินมื้อเดียววิ่งทุกวันอ้าวแล้วลดปะลดอีกไอสัตว์เอาแมงแดกน้อยเสือกวิ่งอีก8 เดือนน้ำหนักผมแต่เลข 5ได้งงเหมือนกันโอ้โหแต่ใช้เวลาพอสมควรนะไม่ต้องงงไอ้เหี้ยแต่วิธีมึงผิดจริง แต่มึงอกหักบวกด้วยไงฮะอกหักบวกเข้าไปอีกหมดความมั่นใจเลยจำได้ในพับจีป่ะแล้วน้องทีมมี่ก็บอกมาเสียงแกนั่นแหละนั้นเลยเฮียมากูน้ำตาตกในเลยเฮ้ยมึงหยุดส่งรูปมาได้ไล่สัตว์อันนี้ใครเนี่ยใครวะเอาส่งรูปตลกมาเฮียไม่เห็นมีคนหน้าตาไม่ดีเหมือนกูบ้างวะไอ้ควายมีแต่คนหน้าตาดีๆIGL has him outdone. Munchkin there at garage locks up a 7-5 half for T1. Yeah, I'm surprised that he's looking down low there because that would have been a very long เห็นแฟนน้องมินจองละ if he had gone all the way to the big side down to long. ตรงเป๊กเลย I said Munchkin is old IGL. They weren't on that same team. Doesn't matter. Don't worry น้อง about มินจองทักมาผมเองเลย I'm supposed to know these things. Listen, if I've learned anything ตอนแรกวิ่งเอาหายเศร้าสักพักหยุดวิ่งไม่ได้เข้ารอบยากกับวงการนี้I don't know what you say sometimes, but it does sound good, and that's what matters. Clearly, I don't know what I'm saying either. วิ่งเสร็จแล้วไปไหนต่อนี่วงการนักวิ่ง Wow, that sounded great. ผมว่าสูสีด่านนี้ซีเคทเรื่องเองด้วยแต่ด่านนี้ทีวันก็เก่งครับแต่กลับกันผมว่าทีวันแม่งน่าจะกันเหนียวปักเลยครับโอ้โหนี่บัตเลยเนี่ยเขินตัวเองแอบมองSame story in the first map of this series as well, and it's just I don't know, it's not coming together. จริงหมดเยอะด้วยสัก3 ขวดว้ายเยี่ยมึงผอมได้ไงก่อนนี่ Hasn't been able to get a damn thing. I don't love harping on about it, but it's impossible to not. นี่ไงชอบแล้วฮะที่ก็ทอแล้วแล้วทุกคนว่ะแล้วทุกคนครับมันเป็นกีฬาที่แต่ไม่เปลืองตังค์นะที่รองเท้าแม่งแพงคู่เดียวไม่มีทางไม่จริงนี่งอกแน่นอนส่วนกูก็ตีแบตเฮียตีแบตแม่งเหนื่อยสับหมาเฮียเหนื่อยกว่าวิ่งอีกแต่อยากลดความอ้วนไปเดินนะครับ So from an 0-10 scoreline, let's see what he can do. It was a good attempt. I kind of botched it. Apologies. The voice is not in a great spot. Yeah. ผมมีคู่เดียวเหลือไม่งอกเพราะมีตังค์ลูกคุกกี้ร้านไม่นับจ้ะแม่งกล้าเล่นจังวะเฮียโซวาดันหน้าเอสูงคนเดียวไอสัตว์ออกแบบนี้แม่งกะถ้ามันตัดไม่ได้นี่คือนรกเลยนะนี่ไม่เด้อรู้เหรอวะน่ารู้ครับอู้โดนนะ 4 more bullets to work with here for Meteor. Meanwhile, I mean, Siren is just drawing attention, buying time. Yes, indeed. It's buying a lot of time as well. โอ้ดึงสุดเลยว่ะ Dancing with them. ต้องไปแล้วครับ Meanwhile, Nats camera situated to watch for this push down. It's just going to be tucked away in sewer. Finds any value. And okay, Secret going to be very well poised for this. How have they managed to swindle past these two? I mean, it's still going to be a problem. There's the pace forward to Meteor. Took all the rest เรียบ of ร้อย the bullets. He finds some kills. เคลลี่ต้องเอาเยอะเลย2ยังต่ำช้าไอ้สัตว์ Fall into the fuse is being stuck in Styron. I mean, did so well to try to buy the time, but the rest of the team just couldn't hold the line. That is crazy that T1 get those two players up long and essentially have a 4-on-3. แต่น้อยช่องกูมีแต่คนหล่อๆจริงนะเว้ย Yes, there was a peak at the back end สาวๆก็เยอะช่องผมอะ from one of the Team Secret players, but I think you've got to be a little bit แต่ส่วนใหญ่มีแฟนหมดละ more keen to take a fight. บางคนมีลูกแต่ไม่พูด Try and slow them down because in the end, บางคนมีลูกแล้ว the point of having that player around the backside, it is to either stop or delay. ลืมแทงกับพี่คุยเพลินลืมแทงอีกจบแล้วเฮียทีวันจบแล้ว 2-0 ทันนี้
So T1 get away. น้องคิดว่าถ้าวิ่งไม่ไปวิ่งชั้นก็ไม่ผอมอะไรวะน้องคิดแค่ว่าถ้าไม่ไปวิ่งฉันก็ไม่ผอมหวานแล้วกูก็จริงครับก็จริงอุ้ยแฟร์สวยเชี่ยเทสวยบ่อยไม่แต่หุ่นมึงอ่ะมึงสูงเว้ยไอ้กัดกูรู้เลยมึงสูงเกิน175แน่เลยเท่าไหร่มึงสูงเท่าไหร่กัดอะน้ำหนักลงมันเลยสมส่วนไว้มึงเลยดูแบบดูนี่เลย183ไอ้ควายช่องกูไอ้เฮียมีแต่ปกเป็ดเฮียมันจะสูงเฮียอะไรขนาดนั้นนะพี่แบงค์ว่าถ้าฟูเซนเจอกับหนองชินตอนนี้จะไหวไหมครับไหวครับ4 ลูก 3 สามีโหเฮียใช้ชีวิตไงวะเนี่ยโอ้ยมึงสูงจัดเลยไอ้กัดเฮียสาวๆชอบนะเว้ยมึงไม่จีบเองไงเฮียติดแอคกับมึงอะถ้ามึงจีบนะสบายหน้าตาอย่างงี้เฮียไม่เอาแบบว่าสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรครับผมอยากทำความรู้จักไม่เอางี้นะกันนะทรงมึงแอบได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเฮียต้องบอกช่องนี้มีแต่คนขี้เมายกเว้นกูไม่ดื่มครับพวกมึงกันแดกทำแต่งานชีวิตดีแล้วมีเงินก่อนเว้ยน้องกัดมีเงินก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวผู้หญิงค่อยว่ากันเดี๋ยวผู้หญิงก็ตามมาสร้างเงินก่อนเฮีย10โอ้โหไอ้ซูดมึงดูไอ้ซูดศูนย์เท่าไหร่ดูสกอร์ซูดดิซูยังไม่เล่นเลยสัตว์0-13ไอ้เหี้ยเอาเมาส์ไปทิ้งพี่ผมบอกไม่มุ่งเท่าไหร่แต่จีชื่ออะไรจริงผมไม่เคยนะไม่เคยขอจีผู้หญิงเลยในช่องนะแต่ผมรู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนผมมีสายอยู่แค่บอกอ๋อคนนี้เหรอโอเคแค่นั้นเลยแต่ผมไม่ได้ส่งให้ใครแค่ย้ายผมพูดก็พอย้ายผมพูดก็พอครับผมพูดแล้วเดี๋ยวจะหนาวใครคนไหนอยากได้เฮ้ยแจกเลยผู้ชายคนไหนแบบอยากแจกไอจีแจกเลยในช่องพี่น้องชิวเดี๋ยวคนก็ไปตามดูตามฟอยเฮ้ยแต่มึงหล่อทั้งคู่พวกมึงได้ทั้งคู่เลยทั้งไอ้อะไรนะไอ้กัดทั้งไอ้นิวเลยหล่อทั้งคู่ครับแต่ใครไม่หล่อเป็นไรนะเรามีเงินเราทำตัวดีมันก็หาได้แฟนอะผู้ชายมันก็ได้แฟนสวยๆนะบอกไว้ก่อนนะผู้ชายไม่หล่อตลกมักได้นะน้องสายชื่อขึ้นต้นในตัวเอ็นน้องพอพี่ไปได้ครับได้สิพอได้ไม่จะไม่ได้วะกูเปิดสาธารณะมึงฟอร์มเหอะถ้าวันไหนมึงมีแฟนแล้วมึงตาก็บอกกูด้วยนะโอเคปะพี่แฟนผมสวยไหมครับโอเคไหมหรือไม่ก็พี่แฟนผมหล่อไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้พี่กัดแม่งเหมือนชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหน้ามึงหวานจัดอะนิ้วแปะสินั่นไอ้ทีมี่แม่งดูดิแอบแยบจัดอะไอ้สัสแยบจัดอะอยากรู้จัดเลยไอ้เหี้ยมือไม้สั่นแล้วอะนิ้วแปะดิคัดแปะดินี่ตายซะนี่เนี่ยโหทีมชิวเลยถ้ามีบอกเลยจะไม่มีวันบอกลุงเดี๋ยวกูก็สืบได้อยู่ดีอ่ะคือพี่มีสายในสายทีประมาณนั้นดีกว่าวับได้เวลาแปะเลยให้มันได้เหรอที่แม่ง0-14ไอ้สัตว์นั่งผ่านนี่ไงพูดได้ปุ๊บไปปั๊บเลย
ต้องได้เพิ่มมาหน่อยต้องเพิ่มไปหน่อยวะโอ้ดูมันเล่นแบบดิสเลสเปกแล้วอุ้ย50 กว่าคม I mean, he's got to run it back online now. I mean, guns lost. Don't think he had that before. Ulti built, potentially. Maybe something there, but... ใหญ่น้องพี่แพลวไม่รอหรอกนี่ In a commanding position. This is, again, almost hubris from Meteor to be sticking around after that first shot. Goes for the second as well and then decides... นี่ตัวแรกมาแล้วไอ้สุดไอ้เหี้ยมิมเล็กๆ1.15 หรือ1.14ไม่รู้อะ1.15 ป่ะเฮียสแตทมันแบบว่าสแตทมันแอบโวกนะ1.14วันนี้สูตรไม่มาเลยอ่ะโอ้โหดูดิ1 ตัวปูนสวัสดิ์แซวเสียให้บอกใครเลยนี่มันจะเป็นไปได้ไงวะนกมันจะเป็นไปได้ไงต้องมีบ้างแหละขอบคุณครับเธอนี่วันนี้กดวาโลกับแฟนมีความสุขจังเลยครับนี่ไอ้นกชัวพี่ผมบอกด้วยระบาดได้พอเลยน้องผมครับบ๊อบรูปโปรไฟล์อย่างอ่อยอ่ะผมอยู่เงียบๆสุดไม่มาเลยไปเป็นโค้ดดีกว่านะโอ้ยมีแล้วอยู่แล้วอย่ามาทับที่กันเลยทับที่เลยเย้ไอ้บ๊อบอย่างหล่อครับไอ้เนี่ยแอคอาร์สมาร์ทด็อกจ่าน่ะไอ้ฟาร์มโคตรหล่อจริงๆห้องมีไฟนะบอกไว้ก่อนนะแต่ผมอยากได้มืดๆครับพี่เย็นลื่นsee it again today. I'm not really getting the sense, but then I guess I would have said the same thing yesterday in that DFM Paper X game as well. ผมเป็น1 เดียวความมืดนี่ไอ้เหี้ยคนเดียวเลยไอ้สัตว์ไม่มืดไม่เท่อะเหี้ยไม่มืดเดี๋ยวเห็นไอ้เหี้ยวันหลังกูเป็นสิวต้องมืดๆหน่อยเว้ยโอ้โหเหี้ยแม่งแผนดันโอ้ยแม่งดันเอาเอเมเลยครับเอาวองี้ไปไงเอาเคลียร์แล้วไงเอาซูตัวที่2มาซูตัวที่3ไม่ได้ครับ1-3เรียบร้อยทุกคนสีตายไปดิโอ้โหจบไวว่ะถึงทุ่มเท่าไหร่เนี่ยทุ่ม10ขำอร่อยกันหมดไอ้เย็ดแร่เข้าไปดูได้น้องมันแจกจีแล้วเข้าไปดูได้ไอ้เฮียคือมือมันแบบมันเอาลงไม่ได้นะมันต้องแบบนี่ไอ้เฮียเทสมันแบบมันต้องเทสมันต้องดีหน่อยอ่ะเทสต้องได้หน่อยอ่ะคือเหมือนดมมือเหม็นมาวะแบบเท่ๆอ่ะไอ้ถัดโคตรหล่อเฟี้ยวอ่ะอยู่ในจีบอกผมชื่อบูมครับอยู่บ้านไม่เลยเท่งไอ้เท่งกินข้าวลูกเท่งมาละเท่งมาละแม่เรียกผมอย่างนี้ดิเพื่อนมาบ้านไม่เรียกผมบูมนะใครบอกเย็ดแล่เฮียจำเลยนะโคตรเท่เลยเต่าเนี่ยเทมึงใช้ได้วะยังมาไม่จบเลยเกมจบแล้วเขาบอกแล้วให้ลุงได้ชกเฮ้ยแต่จริงนะพวกมึงเท่พวกมึงหล่อเท่ทุกคนครับไอ้นิวเองแจกไอจีได้ไม่ต้องอายเลยทั้งจะแจกนะไอ้กัดก็เหมือนกันหล่อทุกคนครับกูจะหลุดโทษทีเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเช็คกินหน่อยคนชื่อนี้เยอะจังจริงไหนแค่แปลจีลุงแซวเสียวนะไม่มันมีคนส่งรูปมาแต่ในจีมีเฮียเลยลุงจริงเปล่าไม่รู้นี่นิ้ว8ดินิ้ว8ดินิ้วมันเฮียนิ้วมันเจาะหูด้วยนะเว้ยหนุ่มอย่างงี้หนุ่มตีใส่แว่นเทสดีผมหล่อเจาะหู
ของจริงไอ้เหี้ยก็บอกของจริง And it's T1 taking their swift ให้นึกภาพแล้วหนุ่มตีๆอ่ะแต่หนวดจิ๋มเหมือนไอ้อาร์มแบบนั้นเลยแบบนั้นเลย 감사합니다. Well, congrats on your very swift game today. ส่วนในกัดนะ You กัดเหรอ definitely said that you guys had a lot of adjustments, a lot of changes to from your last โอ้ game. กัดแม่ง Do you think คือ that แค่ your ในรูปอะ adjustments ก็รู้แล้วแม่งสูงไอ้สัตว์ today, how's the win feel? แม่งสูง183อะ 저번에 아쉽게 좀 경기를 แต่หน้ามันหวานจัดเลยว่ะ 점이 많다라고 이야기를 했지만 그걸 완벽하게 보완해드렸고กัดไม่ใช่หนุ่มตีครับ 오늘 경기 정말 빨리 กัดเป็นหนุ่มแบบ 마무리하셨어요. 오늘 승리 소감부터 ไททันวิปริต หมายถึง 일단 ไอ้นี่นะหมายถึงแบบภายนอกดูแบบดูโตอะ 예쁘고요. 사실 ตัว 저번 ใหญ่ๆหน่อย 경기에 중요했었는데 저희가 그래도 플레이오프 가기 전에 저희가 รอ 패배를 함으로써 얻는 것도 많다 생각해가지고 덕분에 이번 경기도 쉽게 นี่หี 성공하고 เฮ้ย 일단 너무 พิมพ์อะไรอ่ะ First off, it's definitely เฮียช่องกูคือเดี๋ยวนี้คือนี่หีกันแล้วเหรอเนี่ย anytime. อะไรครับเนี่ย I would say that before heading into the โอ้โห playoffs, ช่องกูมีแต่เจ๊หวังไอ้เหี้ย taking a loss before and learning ใน our หัวมีแต่อะไรวะ lesson เนี่ย before the actual important matches start would be a better moment for us, and I'm glad that it paid off, right? And we got to see a little bit ไอ้การ of มึ a งเทสดีหมดเลยเว้ย different side to you this เหลือแค่มึงเริ่มจีบ stage สาวเว้ย 2. We saw you จริงๆแค่นั้นเลย on แค่นั้นเลย Harbor. You played โอกาสที่มึงจะจีบติดคือกูให้ that 70 เลย duelist. I mean, ส่วนไอ้ how are นิว you เนี่ยกู adjusting 80 เลย to the change? How are you feeling? Are you ชม almost as comfortable on the role as your original duelist role? เสียงมันเหิน Stage 2에서 새로운 모습을 저희가 많이 보고 있잖아요. โอเคเดี๋ยวไปดูช่องคุณแพรเปิดกล้องแล้วทุกคนวันนี้ 플레이를 하시는 เดี๋ยว 모습을 ไปเมาส์มอยช่องคุณแพรต่อ 본인은 좀 역할 변화에 대해서 어떻게 체감하고 계신지 타격대만큼의 좀 편안함을 느끼고 계신가요? 일단 배워야 될 점이 굉장히 โอเคผมทุกคนครับขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมช่องซูเปอร์แบ็คครับ 있어서 굉장히 기쁜 것 ขอบ 같고 คุณนะครับที่มานั่งคุยเพื่อนครับแล้วก็นั่งดูว่าปฏิด้วยกันเกมนี่คือ 뭔가 20% 밸류를 ที่เหลือ80คือเมาส์คน ช่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย 생각을 또 하니까 ไอ้สัตว์เลย 좋은 것 같고요. ไอ้แคร์ก็แบบว่ารับจบจริง 많이 배워야 될 것 같습니다. ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องซูเปอร์แบ็คครับผมขออนุญาตไปพักผ่อนที่ผมแสบคอว่ะกินหนอนเข้าไปวะเฮียมีแบบอึมๆแล้วนะหรือกูหัวเราะเยอะไปวะ บ๊ายบายครับผม เอ้ยไหนถ้าทีมอยู่ใครทีมอยู่มั้ยเลยเลทเลย All right. Well, I Late. mean, next, it seems like well. อ้าวไม่มีใครทีมเลย And it's only day โอ้ย week 2 here at บ๊ายบายครับ Pacific Stage 2. So we've had a lot ไอ้ of ควย